Sou, schéine gudden Owend alleguerten fir eis éischt Sitzung elo no der Vakanz. Ech mengen, fir d'lescht hu mer eis gesinn den 13. Juli. Da giff ech nach eng Kéier kuerz de Résumé maache vun deem, wat an der Tëschenzäit dann alles esou lass war. Ech mengen, de 15. Juli hate mer e ganz flott Schoulfest hei. Trotz e puer Startschwieregkeete war dat wierklech awer e ganz grousse Succès an do wëll ech hei wierklech och eng Kéier dem Léierpersonal, och de besonnesch den Elteren, der Elternvereinigung an och eise Gemengeservicer Merci soen, dass mer dat awer nach esou flott hikritt haten. Dann war de 17 Juli, haten d'Kleng Déieren hir Porte ouverte. Et war och flott, dass d'Leit dunn eng Kéier konnten do mol passéieren, fir déi Anlag ze gesinn, déi och jo oft hei diskutéiert ginn ass. An ech mengen, trotz zimlech staarker Hëtzt waren awer nach relativ, waren hir ganz Porte ouverte awer relativ gutt besicht. Dann war de 26 Juli eng éischt Reunioun vum Comité de collaboration régionale fir de Quelleschutz am Osten. Dëse Comité, deen huet do och en éischten Numm kritt, dat ass de CCR-SIVA, dat heescht Si ass Waasser ass de SIVA. An de Kolleeg Claude Marson, hien ass och do zum President vun deem Comité dann designéiert ginn. An déi éischt Kéier um Ordre du jour war haaptsächlech e bëssen eng Anleedung an d'Thematik vun deem ganze Quelleschutz an dann och d'Virstellunge vun den éischte Mesuren, déi am Lafe sinn an déi och virgesi sinn. Dann hate mer de 27 Juli eng Reunioun vum Aarbechtsgrupp Neien Duerfkär. Do ass et haaptsächlech ëm den Accès vum an deen zukünftegen ënnerierdesche Parking op der Kiercheplaz gaang, wou verschidden Iddien diskutéiert gi sinn an déi sinn iwwer d'Vakanz dunn nach eng Kéier iwwerschafft gi vum Büro. Dann hat de Schäfferot de 27 Juli eng Reunioun mat den Awunner an der Uecht. Do hate mer jo e Projet hei vun enger Spillplaz gestëmmt an mir hate virdrun d'Leit och do op eng Informatiounsversammlung geruff. Do war praktesch keen do. Wéi se dunn awer de Projet du gestëmmt war, dunn hat mer dunn e Bréif vu wéi vill Riverain kritt, wou se dann awer nach wollte verschidde Saache wëssen a verschidden Ängschten, déi se eis do matgedeelt hunn. Mir hunn haten si gesinn. Et war eng ganz flott Reunioun an wat si haaptsächlech och net wollten, dat war, mir haten uewen esou eng Plaz, wou ee sech konnt begéinen. Dat war am Fong esou, wou se gefrot hunn, dat géif gär eng Grillplaz ginn. Dat hu mer alles e bëssen ofgeännert, soudass dee Projet elo liicht ugepasst deemnächst wäert an Ugrëff goen. Da war den 30. an 31. Juli waren, war eng Delegatioun vum Gemengerot an eiser Partnergemeng zu Siegelsbach fir dat traditionellt Duerffest. Ech mengen, dat wor och ganz flott. Déi Siegelsbacher war ganz frou, dass mer do waren. A mir haten do awer och d'Geleeënheet, an deem Kader hu se eis awer eng Kéier d'Gemeng gewisen, fir déi, déi fir d'éischt do waren, an och flott nei Projeten, déi si realiséiert hunn, ënner anerem hir Sportshal, déi wierklech ganz flott ass, an och en Neigebaugebitt, wat si hunn. Also et war wierklech e flotten, eng flott Visitt. Den drëtten aachten hat de Schäfferot dunn eng Entrevue mat de Responsabele vum Flex-System vun der CFL. Mir hu si gefrot, wat do lass wier. Et sting keen Auto méi do. A si hunn eis bestätegt, dass déi Flex-Statioun do ewech kënn, also ewechgeholl ginn ass, well se praktesch net genotzt ginn ass. A mir hunn, haten dunn, hu mat hinne geschwat, ob et net vläicht sënnvoll wier, emol eng Kéier ze kucken, ob een eng an d'Zone d'activité kinnt maachen. Mee du hu se eis gesot, dat wier, giff warscheinlech besser funktionéieren. Mee am Moment hu si souwisou immens Schwieregkeeten, Autoen erbäizekréien, soudass an nächster Zäit och keng zousätzlech Statiounen wäerten a Betrib geholl ginn. Mir wäerten awer eng Kéier d'Situatioun analyséieren, ob an der Zone d'activité dat gebraucht gëtt oder net. Mee do misste mer eng kleng Ëmfro och oder am Kader vun der Entente dat nächst Kéier thematiséieren. Voilà, dann hat de Schäfferot och den zéngte Juli, Nee, den 10 August war dat, eng Entrevue mat der Ponts et Chaussées, wou se eis en éischten Entworf virgestallt hu vum Tracé vun der Vëlospist iwwert deen Ofwaasserkollektor, wou mer elo scho laang hannert hinne sinn, dass se eis dat endlech bréngen. Se hunn eis do e bësse gewisen, wéi den Tracé wier, och wat d'Niveaue wieren. Et ass awer elo esou, dass do Steigunge vun 20 Prozent dra sinn, wat an enger normaler Vëlospist absolut net zoulässeg ass. Mir hu gemengt, jo mat engem Elektrovëlo wier dat vläicht machbar. An dann ass och nach d'Problematik, well déi Vëlospist immens no laascht, also de Kollekter immens no laascht d'Autobunn leeft. An dat haten se intern och nach net ofgekläert mat deene vun der Autobunn, ob se iwwerhaapt däerfen an där Zone non aedificandi do eng Vëlospist maachen. Dat heescht, d'Ponts et Chaussées soll elo en, dat intern eng Kéier déi verschidde Punkten ofklären. Mir hunn och elo eng Reunioun beim Minister gefrot, wou mer dann awer elo wëllen och vun hinne wëssen, ob, wéi dat ausgesäit mat enger Vëlospist mat esou enger Pente. A selbstverständlech och muss mer iwwert de Finanzement diskutéieren, well ech mengen, et kann net sinn, datt d'Schëtter Gemeng do eng Vëlospist do muss eleng finanzéieren. Dat, wéi gesot, dat leeft. Mir hunn e Rendez-vous och schrëftlech ugefrot beim Minister an ech huelen un, datt mer deen och elo eng Kéier no der Vakanz elo kréien. Da war den dräizéngten aachten war Schëtter Moart. Dee war trotz de grousser Vakanz awer nach einermoossen gutt besicht. Souwäit ech matkritt hu waren awer déi Commerçanten déi do sinn trotzdem zefridden. Mee et huet een awer wierklech gemierkt, datt vill Leit an der Vakanz waren. De véierzéngten August war déi traditionell Randonnée Jeng Magirus vum Vëlosclub. Déi war och endlech emol erëm eng Kéier no e puer Joer an ech mengen dat war och erëm e ganz flotte Succès. fir de Veräin an ëmmer flott wann an der Gemeng mol erëm eppes lass ass. Voilà, de Rescht vum August war dunn e bësse méi roueg, bis dunn am September erëm lass gaangen ass. De siwente September war de Comité vum Chrëschtmaart zesummen an do ass et esou, dass elo dës Kéier nach méi Veräiner interesséiert sinn do matzemaachen, wat wierklech ganz flott ass. De Serge dee këmmert sech e bëssen ëm dee ganze Chrëschtmaart. soudass mer do dann nach zousätzlech Buden dëst Joer wäerten hunn. Et ass och esou, dass mer eis mat eisen Nopeschgemengen ofgeschwat hunn. Dat heescht, déi Chrëschtdagshaisercher, déi mir hei hunn, déi ginn och op Nidderaanwen an op Betzder. An dann ass et och esou, dass een da praktesch de ganzen Advent ëmmer an enger vun den Nopeschgemengen dann och Chrëschtmoart huet. Bon, zu Sandweiler ass jo och nach een, mä ech mengen, et ass ganz flott och déi Zesummenaarbecht. Bon, den zéngte September war dann erëm Moart, wou d'Leit lues a lues erëmkomm sinn, mee awer och nach net ze déck besicht. Den dräizéngte Juli ass dunn de Skoda Tour de Lëtzebuerg duerch d'Gemeng gefuer. Ech mengen, dat war alles tiptop organiséiert, ass och problemlos gelaf, also dat war ganz flott. De siechzéngte Juli hunn d'Membere vun der Ver. September, du hues Recht. Ech mengen ëmmer d'Vakanz kimm eréischt. Ech sinn ëmmer an der Hoffnung. Voilà, den, ja. Voilà, den 19. September hunn d'Membere vun der Verkéierskommissioun dann zesumme mat och Vertrieder vun der Gemeng dunn moies Croissanten un d'Notzer vum ëffentlechen Transport ausgedeelt. Do géif ech op dëser Plaz och nach eng Kéier der Kommissioun Merci soen. An och deenen aneren alleguer, déi gehollef hunn, e grouse Merci, dass mer dat gemat hunn. Ech mengen, dat wor och eng flott Aktioun. De 17. September hu mer och eng nei Versioun vum PADT, dat heescht de Programme directeur d'aménagement du territoire 2023, geschéckt kritt. Dee wäert den Alain an den nächsten Deeg un Iech an un verschidde Kommissiounen weiderschécken. Dat ass e riseg déckt Dokument. Do ass och den 13 Oktober eng online Informatiounsversammlung. Wéi gesot, den Alain schéckt Iech dat elo. Mir hunn als Gemengerot do 4 Méint Zäit, fir do en Avis driwwer ze formuléieren. Mir wäerten dat da bis Mëtt Januar maachen, nodeem mer dann d'Avisen och vun deene verschiddene Kommissiounen dann hunn. Da war den 18 September am Kader vun der Mobilitéitswoch e Vëlosoccasiounsmoart an och e Vëlostour zu Nidderaanwen, deen am Fong zesumme mat äis organiséiert war. Leider waren net vill Schëtter Leit do. Mir haten och e bësse Koordinatiounsproblemer dëst Joer am Kader vun der Mobilitéitswoch, well do war intern an der Verkéierskommissioun och e bëssen, si Saache schif gelaf gewiescht. Mee wéi gesot, mir hunn dat alles nach relativ gutt hikritt, dass dat geklappt huet. Den 20 September war dunn och nach eng Reunioun vum Aarbechtsgrupp Schoulausbau. Do ass et dann haaptsächlech drëm gaangen, wéi elo dat éischt Gebai soll ausgesinn, wat da während der Bauzäit, déi awer relativ laang ass, da verschidde Klasse soll ophuelen. Ech mengen, do huet d'Léierpersonal, d'Maison Relais haten eis hir Besoinen do ginn an do si mer amgaangen, also ass de Grupp amgaangen ze kucken, wéi dat Gebai, wou et soll higesat ginn, wou, wéi et soll ausgesinn. An ech mengen, wou de ganze Grupp sech awer och eens ass, dat ass, dat Gebai wäert laang do stoen, wäert duerno eventuell och nach fir aner Notzunge kënne gebraucht ginn an dass et wichteg ass, dass et en héichwäerteg, qualitativ héichwäertegt Gebai gëtt an och, dass et soll funktionell ass, dass dat awer och klappt. Mee ech mengen, dat geet awer gutt virun do an deem Grupp. Dat war eng ganz interessant Reunioun och. Dann hat den 22 September hat de Schäfferot och eng ganz konstruktiv Reunioun mat der Finanzkommissioun iwwert eise PPF. Dir kënnt Iech erënneren, mir haten d'lescht Kéier hei virgestallt. Mir wollten jo dës Sëtzung och nach hei op den Ordre du jour bréngen. Ech mengen, d'Kollege vun der DP hunn gefrot, fir en op der nächster Sëtzung dann ze diskutéieren. Da wäerte mer dann och den Avis vun der Finanzkommissioun iwwert dee PPF hunn. An dat sinn natierlech schwéier Zäiten am Moment, wou et schwierig ass, genau ze soen, wat an den nächste Wochen, Méint a Jore geschitt. Mee ech muss soen, et war awer e ganz flotten Echange, dee mer do mat hinnen haten. Dann war den 23 Juli zu Conter dann den offiziellen Abschied vum Rollengesch Edmond, dee President. Ach, September, ech hunn iwwerall hei Juli geschriwwen, dat ass mat deem blöde Copy-Paste, dat soll een. Du hues Recht, den 22. September war dat. Voilà, do. Nee, dat war net 22, et war den 23 September war ass den Rollengen Jeutmont dunn offiziell verabschit ginn an hie gëtt dann duerch d'Madame Philo Günther-Marx ersat, déi dann d'Nofolleg iwwerhëlt am Office social. Dann hu mer den 19 September war dunn d'Aweiung tëscht dem Vëloswee tëscht Minsbech an Nidderaanwen. An duerno war dann d'Virstellung vun der Mobilitéitskaart zu Schëtter, déi Der och op eisen, vu Schëtter, déi Der op eisen Internetsäiten dann och fannt. Dann hat de 25. September hat d'Sportskommissioun e ganz flotte Vëlostour fir d'Familljen organiséiert. Dat war eng éischt Editioun, déi war anscheinend relativ gutt besicht. Ech mengen eng 20 Leit sinn do matgefuer a si wëllen deen Tour d'nächst Joer nach eng Kéier organiséieren a se wäerten sech och do dann e bësse perfektionéieren nach. Mee hinnen e Merci, och Merci, dass se dat organiséiert hunn. Dann war den 26 September dann eng Reunioun vum Aarbechtsgrupp Neien Duerfkär, wou d'Fro vun den Accèsen dunn nach eng Kéier am Fong diskutéiert ginn ass. Ech hat éinescht scho gesot, de kruziale Punkt ass, wéi komme mer ënner den, an en ënnerierdesche Parking ënnert de Kiercheplaz, ouni ze vill wäit musse ronderëm ze rennen, wou et awer och iwwersiichtlech ass an ouni ze vill en negativen Impakt op op déi ganz Fonctionnement vun der Plaz ze hunn. An do ass dat Ganzt eng Kéier am Fong diskutéiert ginn an do schéint sech och elo eng Léisung erauszeschielen, déi mer dann deemnächst och wäerten eng Kéier hei presentéieren. Da war de 27. September, elo war eng Reunioun am Kader vum Quelleschutzgebitt Scheedhaff. Do ass et och haaptsächlech ëm d'Ëmsetzung vun de Quelleschutzmoossnamen am Scheedhaff-Gebitt gaangen, och wat déi ganz landwirtschaftlech Mesurë betrëfft. Do ass jo elo gekappt ginn, do ass eng extra Maschinn kaaft gi fir ze kappen, e bësse kucke wéi geet dat elo budgetär fäerdeg, viru, pardon. An et ass jo esou, datt mer do de Budget fir 2023 dann och, deen ass do festgehale ginn an de SIAS, dee wäert deen dann an eiser Participatioun, also an de Participatioune vun all deene Gemengen, déi dann vun deem Quelleschutzgebitt betraff sinn, wäert de SIAS dann och dat am Budget virgesi fir déi betreffend Gemengen. Jo, gëschter Owend war dann och nach déi traditionell Sportleréierung. Ech muss soen, déi hat eis Sportskommissioun tiptop organiséiert. Dat war ganz flott gemat an e ganz grousse Merci duerfir eng Kéier u si. An och nach eng kleng Felicitatioun un all déi Sportler, déi wierklech dann awer sou grouss Succèsen haten während der leschter Saison. Dann fir d'Zukunft, den éischten Oktober ass elo e Samschdeg ass dat, sinn dann d'Feierlechkeete fir den zwanzegste Gebuertsdag vum Jugendhaus. Ech mengen, dir hutt alleguerten eng Invitatioun kritt, do wäerte mer dann och mat hinnen dann e ganzen Dag feieren. Nächste Sonndeg dann ass grousse Rendez-vous um Fussballsterrain. Do empfänkt den FC Minsbech dann am Kader an der Coupe den F 91 an dat gëtt bestëmmt och en interessante Match. Dann ass de fënneften Oktober eng Informatiounsversammlung am Kader vum Télévie. Deen, déi ass am Centre, do gëtt dann den Télévie virgestallt fir d'Kommissiounen, och fir alleguer déi, déi sech wëllen do bedeelegen. An do wäert dann och den Dokter Birchem do sinn, deen och e bëssen erkläert, wat mat deem Geld geschitt, wat do erakënnt, wéi dat alles ofleeft. Ech mengen, dat ass jo och wichteg ëmmer ze wëssen, wou geet dat Geld hi, wat dann gesammelt gëtt. De sechsten Oktober dann ass dann och endlech déi Reunioun, wou mer mat eise Veräiner zesummen dann d'Nohaltegkeetscharte sollen ënnerschreiwen. Dann ass den aachten Oktober erëm moies ass do Schëtter Moart, owes ass dann Commemoratiounsdag an dee selwechten Dag feiert och nach de Club des Jeunes seng 40 Joer, mee ech mengen do sidd Dir als Gemengerot jo och ageluede gi vun hinnen. Den zéngten Oktober ass dann eng Konferenz, déi ass organiséiert vun eiser Familljekommissioun an der Galerie do ënnen am Centre an dat ass am Kader vun der Semaine de la Santé mentale an D'Konferenz huet eben den Thema Depressiounen an Angschtstéierungen, komm mir schwätzen driwwer. Dann ass den 13 Oktober, do misst der och eng Aluedung scho kritt hunn, e Patt mam Léierpersonal a mam Personal vun der Maison Relais. Deen, dat ass deen traditionelle Rendez-vous, dee mer dann ëmmer mat hinnen hunn am Ufank vum Schouljoer, fir dass mer eben alleguerte mol déi nei Gesiichter kenneléieren, well et ass jo awer ëmmer e Va-et-vient an dass mer dann déi nei Leit kenneléieren, déi bei eis da schaffen. Dann de 15 Oktober ass den Hierschtconcert vun der Musek. Den 19 Oktober hu mer emol viraussiichtlech eng Aarbechtssëtzung iwwert de Pacte Logement hei mam Gemengerot. Dat wäerte mir Iech nach confirméieren. Muss dat eng Kéier mam Logementsberoder ofklären, mee prinzipiell ass, kënnt Der dat fir den 19 zéngte mol virgesinn. An dann den 22 zéngten, do ass de ganzen Dag Zirkus an owes Theater, sou heescht dat Stéck, wat owes opgefouert gëtt. Dat ass organiséiert vun der Kulturkommissioun. Dat ass dann am, do ënnen am Centre. An de 26. Oktober ass dann eisen nächste Gemengerot. Voilà, dann hutt Der, mengen ech, och alleguerten, déi regelméisseg mam Auto Richtung Éiter fueren, gemierkt, dass op der Bréck zu Schraasseg dann och elo mol de Joint do e bësse méi zolidd fixéiert ginn ass mat anstännege Schrauwen. An ech hoffen, dass elo d'Noperen, mir hu elo keng Reklamatiounen méi héieren, dass dat dann och an der Rei ass. Dann wollt ech Iech och nach soen, datt de Schäfferot, mir hunn e Bréif un den Transportminister geschriwwen, nach eng Kéier wéinst der Startprozedur vun de kommerzielle Fligere wa se hei Richtung Oste fléieren, fléien. Mir hu gefrot, ob een dat net elo kann ofänneren an datt een do draschreift, datt se eréischt däerfen no 3 Meilen dréien. Am Moment steet dran, datt se ab enger gewëssener Héicht däerfen dréien, mee déi si sou séier héich, datt se da permanent hei iwwert d'Gemeng fléien. An do hu mer gefrot, ob een do net ka soen, hei dann, wann ech géif, dann schreift dran, fréistens no 3 Meilen. Mir hu lo eng Entrevue gefrot, hie muss dat elo mat senge Servicer klären, ob esou eppes machbar ass. A mir hunn eng Entrevue da gefrot, fir dann dat mat him eng Kéier ze kucken. Enn Oktober ass dann och eng Reunioun vum Aarbechtsgrupp vun der Charta, déi am Fong am Kader vum Flughafen ënnerschriwwe ginn ass, wou am Fong d'Sportsfligerei a sou sech och an der Zäit engagéiert hunn, d'Gemeng e bëssen Laascht ze meiden, esou wäit wéi et geet, och Fligeren ze benotzen, déi net ze vill Kaméidi maachen. An do ass en Aarbechtsgrupp ageschaaft, also agesat gi fir déi Charta do ze iwwerschaffen. An do wäerte mir dann och vertruede sinn a kucke wéi mer dat da maache fir dann déi bewunnten Zonen dann esou vill wéi méiglech dann, dass d'Sportsfligerei déi evitéieren. A wou mer elo scho bei der Fligerei da sinn, wollt ech Iech och soen, dass elo ab Ufank Oktober och e Fliger vun der Cargolux wäert mam Numm vu City of Schittrange fléien. All d'Gemenge ronderëm de Flughafen haten, hunn e Fliger, en Numm op hire Fliger. An mir hunn dunn emol gefrot, firwat ass, ass, deeft der kee Fliger op Schëtter? An du hu se eis gesot, majo déi Schëtter, dir waart dach ëmmer do dergéint. Du sot ech, also ech weess net, déi si jo scho laang hei, ech weess net, datt mir sollen do dergéint gewiescht sinn. An, wéi gesot, ech mengen, et ass ganz flott. Mir wäerten, dee Fliger wäert elo ab Ufank Oktober, deen ass am Moment an Asien fir e groussen Check an do gëtt en dann och gesprëtzt, soudatt deen Ufank Oktober da wäert dann hei zu Lëtzebuerg déi éischt Kéier lande mat eben City of Schittrange drop. Ech mengen, ech fannen dat awer wierklech flott, och dass eisen Numm, meng ech, op engem Fliger steet, deen duerch d'ganz Welt flitt an besonnesch och wou awer, meng ech, vill Leit aus eiser Gemeng bei de Cargolux schaffen, och vill hei gehollef, déi hei wunnen, och gehollef hunn, déi Cargolux opzebauen. An ech mengen, kann ee vun de Fligere soen, hale wat ee wëll. Ech mengen, mir waren déi lescht Jore frou, dass mer se haten. An, wéi gesot, et ass flott, fir dass dann awer och elo Schëtter heescht. A mir wäerten hinnen dann och soen, och wann e Schëtter heescht, mussen net all Kéier iwwer d'Duerf fléien, wa se hei starten. Dat misst da klappen. Voilà, dann nach eng Kéier kuerz de Résumé vun de Chantieren. Do ass et an der Rue du Village, déi ass ofgeschloss, do ass praktesch alles fäerdeg. Do sinn nach e puer kleng Nobesserungen ze maachen an dann de Raclage och nach duerch d'Waasserfeld. Dee soll elo Mëtt Oktober gemat ginn an dann misst dat alles propper an der Rei sinn. An der Rue de Senningen, fir all déi, déi do passéiert sinn, ech mengen, do gesäit een ëmmer nëmmen e Chantier, do sinn eben einfach déi ganz Kanal a Réseausaarbechten am gaangen. Et ass awer esou, déi Firma schéint awer ganz anstänneg ze schaffen, d'Nopere beluewe sech awer, datt dat awer gutt do uewe klappt. Dann an der Rue de Luxembourg, do sinn d'Infrastrukturen, wann ee vu Schraasseg Richtung Bielergronn fiert, op der lénker Säit, do sinn d'Infrastrukturen, déi si souwäit fäerdeg. Do feelt elo just nach den EP. Ech mengen, dat ass alles ganz propper a flott gelaf. Déi Schikan, déi ass praktesch gebaut an do gëtt elo nach e bëssen un Talue geschafft, eng Cunette gemat an dann am Fréijoer wäert awer eréischt dee Belag gemat ginn, de Raclage, well normalerweis soll een dat ëmmer e bësse leie loossen, ier een do en definitive Belag mécht, net datt direkt asackt. Et ass och esou, datt ënnen de Chantier vun der Entrée Schlassgewan, deen ass och verginn. D'Firma Kuhn huet do de Marché kritt an dat misst och elo an der nächster Zäit ugoen. Souwäit ech informéiert sinn, hate se elo eng kleng Reunioun um Chantier a fir de Chantier ze plangen. Dat misst awer deemnächst och. Och ugoen. An do wäert dann och dat Éischt, wat gemat gëtt, wäert dann eben och d'Verlängerung si vum Trëttoir, dass dee PAP dann och ugebonne gëtt, well do ass jo nach e Stéck Trëttoir, wat nach feelt an der Rue de Luxembourg, wann een eropfiert lénks bis uewen hin, soudass déi Leit dann, dass den dann do och sécher kann trëppelen herno. Voilà, an dann ass déi Verlängerung do vum, also net déi Verlängerung, dee Foussgängerwee hannen vum Haus 162 an der Rue Principale hei zu Minsbech op de Quai vun der CFL, dat ass och esouwäit ofgeschloss. Den Éclairage public, do muss mer provisoreschen ophänken, dee kënnt méi spéit. Am Moment ass et mat den Liwwerzäiten ass e bësse méi schwiereg, mee dee Chantier ass awer elo an der Rei, soudass mer do och kënnen deemnächst dee Foussgängerwee a Betrib huelen. Bon, wat d'Quellen ugeet, déi Sanéierung vun der aler Quell, déi ass a Betrib, d'Quell, d'Fassad, déi ass fäerdeg. Et ass elo just den Électromécanique, och do huet Retard, an, mee et funktionéiert awer och ouni déi Apparaten am Moment, sodass mer dann do waarden, soubal mer déi. Voilà, an dann, jo, dann Rue de Senningen, dat hat ech. Dick, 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 ech hei nach fëmmel. Dann de Chantier jo fir de Kanal tëscht dem Findel an der Kläranlag. Ech mengen, do si mer jo, do ass jo dee Fonçage do gemat ginn, dat sollt elo erëm d'Strooss opgoen. Et ass awer esou, datt do och do Problemer waren. Déi hunn déi Réier net kritt, déi se ënnert der Bunn do erduerch hu missen drécken. Mee déi solle elo kommen an ech mengen, mir hu jo herno e Reglement hei um Ordre du jour, esoudatt fir de Mëtt Oktober misst dat awer fäerdeg sinn an dass dat da klappt. An dann de Projet vun der Zone 30, deen ass och esouwäit fäerdeg. Dee wäert, normalerweis kënnt deen d'nächst Woch, d'nächst Woch, nächste Mount hei op den Ordre du jour vum Gemengerot. Da wat den Héichbau ugeet, do si praktesch och elo all d'Saachen do fir d'Wärmepompelen an alles, déi si elo mol do an der Rue de la Montagne, déi zwee Haiser. Do kommen elo den nächste Freideg sollen do d'Kiche kommen an d'Gäertneraarbechte ginn dann nach gemat, soudass dat déi Haiser dann och elo definitiv misste fäerdeg sinn fir den nächste Mount. Dann de Späicher hei um Service technique, do kënne mer och eng Kéier erop kucke kommen, wou mer herno vläicht nach Zäit hunn. Do si mer och gutt virukomm. D'Daachgauben, déi si elo fäerdeg. Do ass virun eis eng Klapp agebaut gi fir en Désenfumage vum Trapenhaus. Dat gesäit ee bal net, dat ass mat Schifer gedeckt. Dat huet nach misse gemat ginn. An am Moment si se amgaang, d'Technik do anzebauen an och d'Verkleedunge vum Daach. Um Schënnbierg, do d'Haus, wou déi Jugendlech sollen drakommen, dat ass och praktesch fäerdeg. Do si se amgaang unzesträichen, Buedembeleeg an déi Saachen ze maachen, soudass mer do och geschwë kënnen dat och a Betrib huelen. Dann, wat de Masterplan ugeet, hunn ech scho gesot, do vun der Schoul, do si mer amgaangen, ebe wéi gesot déi Pufferen do ze plangen. Den Multifunktionell do ënnen, de Projet vum Recycling Center, Do ass et esou, do si mer ëmmer nach amgaange mat deem Syndikat ze verhandele fir dee Wee ze kréien. Do ass de Projet awer esouwäit finaliséiert a mir kucken, datt mer deen am nächste Gemengerot Iech deen awer emol eng Kéier weisen, well ech menge elo misst en awer stoen. De Wee spillt elo keng grouss Roll méi dodranner, mee deen ass e puermol ofgeännert ginn. Mir hu jo heiansdo virgeworf kritt, mir hätten Iech nach näischt gewisen, mee et ass elo emol endlech, elo wësse mer genau, wie wat fir Surfacë kritt an ech mengen, elo kënne mer dee Projet och weisen an Da kucke mer, wéi gesot, dass mer dann och do ukommen. An dann, bon, hei uewen, mengen ech, hat ech och gesot, do si regelméisseg déi Reuniounen. Dann 107, rue Principale hei op der Haaptstrooss, do wollte mer jo nach en, en, den Daach ausbauen. Do hate mer jo en Devis hei gestëmmt, fir do nach eng Unitéit uewen an de Späicher ze maachen. Do ass et awer esou, do krute mer praktesch keng Offere vun Entreprisë fir do eppes ze maachen. Am Moment ass et wierklech schwiereg och Offeren ze kréien. Do ass den Architekt elo amgaange fir do nach eng Kéier eng Offer unzefroen a fir dat Ganzt vläicht och clé en main ze maachen. Dat heescht, datt een eis alles fäerdeg mécht, quitte datt dat e bësse méi deier gëtt, mee muss kucke fir op dee Wee do ze goen. An dann soss, mä ech hat mer déi Klengegkeeten nach, d'Spullmaschinn hat mer jo gesot, déi mer gestëmmt hei hate fir an der Maison relais, déi ass installéiert ginn, déi ass zënter Juli a Betrib. Ech mengen, dat klappt och gutt. Mir haten och eng Kéier gesot, mir missten d'Holzhackschnitzelanlag vum Campus, déi huet och eng Kéier missen, déi ganz Schamottauskleedung an alles huet missen nei gemat ginn. Dat ass alles fäerdeg. Also wéi de Paul mer gesot huet, géif dat alles tiptop lafen an nach e puer Klengegkeeten ze maachen, mee dat leeft och gutt. Wat d'Energiespueren ugeet, do wäert de Serge herno nach drop. drop agoen, mee do sinn och d'Veräiner elo mol kontaktéiert gi fir datt mer vun hinnen och emol d'Notzungszäite vun all de Säll dorëmmer gewuer ginn, fir datt eis Servicer dann och kënnen d'Temperaturen upassen, well heiansdo da si Raim gehëtzt, wou wou dann awer kee kënnt. Et ass zwar elo och virkomm, well mer d'Heizung net ugemat hunn, datt datt Leit do waren an d'Raim waren net gehëtzt, mee fir an Zukunft dat e bësse besser ze koordinéieren, do si si amgaang dann och drun ze schaffen. An dann hu mer jo eng PV-Anlag fir den FC Minsbech hu mer jo och bestallt, déi hate mer jo och hei ofgeseent. Do gi lo d'Module Mëtt Oktober geliwwert an da sollen déi direkt montéiert ginn. An d'Wiesselrichter, do hu mer nach kee genauen Datum, mee dat leeft och, fir déi ze montéieren. Firwat huet dat esou laang gedauert? Dat war ganz einfach eng Fro vum. vum Uschloss, ob mer déi kéint, fir déi unzeschléissen. An do war Creos am Ufank, haten déi bësse schwiereg Virgaben do, soudass sech am Fong net rentéiert hätt. Dat hätt e Verméige kascht, fir se unzeschléissen. An dunn hu mer awer mat hinnen elo eng Léisung fonnt, déi vill méi einfach ass. An dunn hu mer d'Anlag ass doruecht bestallt ginn. Voilà, d'Chorale, mengen ech, ass fäerdeg. An dann hu mer nach Sonneschutz um Groussbuer. Mir hunn déi Seegele jo gemat, dat Petanque ass tiptop, déi sinn zefridden domadder bei der Maison Relais, déi sinn och do. An um Groussbuer haten se d'Dénger net richteg gesat, d'Poteau net richteg, d'Seegele waren net straff genuch. Do déi éischt Kéier wéi et gestiermt huet, sinn d'Seegele schonn egal wéi dorëmmer geflunn. A si wäerten do elo ganz nei, si haten do falscht Duch geholl, si wäerten do ganz nei Seegele bréngen. Dat ersetzt d'Firma op hir Käschten. Dat war net loftduerchlässeg genuch. Dat heescht duerfir, si wäerten déi ersetzen an d'Potomäsch ginn och nei gesat, dass dat stramm ass an dann misst dat och klappen. Voilà, dat war alles wat ech esouwäit ze soen hunn. Dat eenzegt wat ech, ah jo, wat ech lech nach wollt soen, mir wäerte elo den, mir hunn zwei, zwee nei Mataarbechter agestallt an dat ass dann de Cédric Neri, dee mer hei gestëmmt hunn, dee wäert elo de 15 Oktober op der Gemeng ufänken An dann de Florian Altmann, dee wäert de 15 November am Service financier ufänken. Den Déngen, de Cédric, deen ass am Service de l'urbanisme. Gutt, dat ass alles, wat ech hei nach ze soen hunn. Wat ech virdru vergiess hat, de Vote public, dee geet haut mam Serge Thein un. Ma du däerfs och nach eppes zum SIGI soen, Serge, da ginn ech dir direkt elo d'Wuert. Merci. Jean-Paul. Ech wollt am Fong just drop opmierksam maachen, mir haten an der Woch vum 19. bis den 23. September der Pausenpower, wou mer d'Schoulkanner, jo, et war eng ganz flott Aktivitéit. Mir haten do all Dag en aneren Cycle, déi moies an hirer Paus d'Pausenpower bei eis konnten ofhuelen. Et war immens flott gemaach, d'Kanner ware begeeschtert an et ass drëm gaangen, och fir d'Santé am Fong geholl, dat d'Kanner léieren, dat et gutt Saache ginn, déi awer och ganz gesond ginn an dat et net ëmmer Nutella schmiere muss sinn. Ech fonnt et awer eng super Aktioun an d'Kanner ware begeeschtert an an 10 Minutte waren d'Plateauen eidel. Dofir, ech wollt dat awer just soen. Merci. Jo, merci Aurélie an och merci un d'Familljekommissioun, datt Dir dat ëmmer erëm maacht. D'lescht Joer war et jo och schonn. Also ech mengen, et ass wéi s de sees, fir d'Kanner ass et richteg flott. Gutt Serge, dann däerfs du och nach iwwer de Sigi. Ok, gudden Owend alleguerten. Ma Dir kënnt Iech vläicht erënneren, an der leschter Sitzung virun der Vakanz hat ech jo e bëssen Iech vun der, vun deem Aarbechtsgrupp geschwat, deen an d'Liewe geruff ginn ass, fir déi verschidde Problematiken am SIGI ze behandelen an dorops hin jo och Auditen ze maachen. Bon, iwwert déi, déi ganz Summerméint hate mer elo 7 Versammlunge vum Aarbechtsgrupp, dat heescht, déi Vakanz, déi war flöte. An et ass wierklech och super do geschafft ginn. Esou, mer sinn elo esou wäit virukomm, datt den éischten Audit, dat heescht an sech deen iwwert den, déi Harcèlementsrumeuren a Virwërf an dann iwwert de Service général, d'Gefiller am SIGI vum Personal, d'Wuelbefanne vum Personal, dass deen elo wäert uganks Oktober ugoen. Do hate mer eeben, dat war en Appel d'offres restreint, do hate verschiddener sech gemellt. Et ware verschiddener, déi eeben duerch Feeler an hiren Dossieren an de Bordereauen net konnten zeréckbehal ginn. An do ass dann elo eeben eng Selektioun bliwwen. An elo am Moment lafen dann déi x Deeg, wou kënne Reklamatiounen nach gemaach ginn. Soudass dann wierklech dee wichtegsten Audit uganks September, also uganks Oktober uleeft, den zéngte besser gesot. Do waren natierlech déi aner zwee Auditen, un deene Bordereauen ass och geschafft ginn. Ech wëll awer nach dobäi soen, mer haten, deen Aarbechtsgrupp besteet jo aus Membere vum Comité, vum SIGI an och mat eis Membere vum Büro. Et ass wierklech eng, eng formidabel Zesummenaarbecht tëscht deenen, déi puer Leit, déi elo do mat, matspillen. An well mer dann déi ganz Bordereauen net eleng konnte stemme, ganz kloer, hate mer dann och e Consultant mat an d'Boot geholl an hien huet eis wierklech do eng, eng excellent Aarbecht gemaach an déi Bordereaue super preparéiert a presentéiert, soudass mer virukommen, soudass mer och elo scho beim zweeten Audit sinn, deen och elo wäert am Prinzip, géif ech soen, am Dezember vläicht kann ulafe schonn oder scho vläicht Mëtt November, dat ass nach ze kucken. Dat ass dann deen Audit iwwert d'Finanzen. An da bleift nach deen drëtte Package, dat ass déi am Fong geholl eng Zefriddenheetsenquête, déi a sech gemaach gëtt, en Zefriddenheetsaudit, dee bei de Gemenge gemaach gëtt. An, bon, mir haten dat jo och an 3 verschiddene Bordereauen esou gestaffelt, eben och mat deenen eenzele Prioritéiten, well mer elo der Meenung waren, well innerhalb vum Personal vum SIGI immens vill Rumeure sinn a Gespréicher sinn, Onzefriddenheet, datt mer wierklech do sollen déi Saach kënne lancéieren. Mir hunn iwwregens och an deem ganze Kontext den, och de Kontakt mat der Personaldelegatioun an et leeft wierklech alles korrekt of. Bon, ech kommen dann elo nach kuerz op déi, déi lescht Comitéssitzung vum SIGI, dat war déi 206. Déi war dann elo den 20. September. An do waren a sech am Huis clos waren dräi Punkte betreffend d'Personal, wou ech net weider aginn. An der Séance publique waren d'Punkten och eng Adaptatioun vun engem Posten an dann nächste Punkt vum Ordre du jour ass, huet eng Mataarbechterin vum SIGI, deen huet de Volet vun de Finanzen am SIGINOVA presentéiert. Dat war och relativ dynamesch presentéiert ginn. Gutt, nächste Punkt war d'Zoustëmmung vum Avenant vun der Conventioun, deen de SIGI mat dem Ministère de la Famille huet betreffend d'Offices sociauxen. Dann, bon, dann ass den Yves Wengler eng Kéier op déi Auditen zeréckkomm, respektiv den Aarbechtsgrupp, deen ass dann op déi Auditen zeréckkomm, well den Yves Wengler jo selwer net am Groupe de travail derbäi ass. Duerno huet eben, dass mer konnen déi Auditen elo wierklech duerchzéien, huet nach missen e klenge Budget nogestëmmt ginn. Deen ass och unanime gestëmmt ginn, ebe fir déi Analyse de gestion financière kënnen ze maachen. A mer schwätzen do awer vun 150.000 Euro. Bon, duerno ass nach eng Kéier iwwert dat Ganzt geschwat gi vun den Auditen innerhalb vum Comité. Et waren e ganz Koup Froen opkomm vun de Memberen. Déi nächst Reunioun ass festgeluet ginn op de 25 Oktober an da waren nach verschidde Froe vun den Delegéierten betreffend alt erëm eng Kéier Rapporten, déi zwar virleien, wann d'Leit se ënnerschreiwe sollen, allerdéngs awer net am Virfeld un d'Comitésmembere geschéckt ginn. Do ass nach ëmmer e klengen Défaut, mä dee se och wäerten hoffentlech geschwënn eng Kéier riitgebéit kréien. Gutt, bon, ech mengen, dat war et a sech elo vum SIGI. Et ass nach vläicht eng, ee Commentaire, deen ech ka maachen zu deem Ganzen, dat ass, nächsten, déi nächst Versammlung wäert dann och iwwert de Budget goe vum SIGI. An et war jo a sech ëmmer geplangt, dass de Budget ëm x Prozent géif klammen, duerch eben déi Geschichte wat sollt agefouert gi mat deeër Fondatioun a mat dem SIGINOVA a verschiddenen Punkten derbäizesëtzen. An et ass awer elo esou, datt mer inoffiziell esou tëscht den Zeilen konnten erausliesen, datt de Budget awer identesch par rapport zu dësem Joer bleift, soudatt mer do keng, datt d'Gemenge keng Hausse mussen erwaarden. Bon, dat war et a sech vum Punkt SIGI. Merci. Voilà, merci Serge. Da kimme mer dann zum éischte Punkt vun eisem Ordre du jour an do geet et dann ëm d'Presentatioun an d'Approbatioun och vum Leitbild 2030. Développement durable am Kader vum Klimapakt. Do ass den Dan Flies, eisen Ëmweltresponsabelen, dann hei an de Jeannot, eise Klimapaktberoder. Si zwee hunn dat zesummen ausgeschafft a si presentéieren äis dat da mol hei an da kënne mer dat duerno diskutéieren an da kënnt Der all Froe stellen. Dann, Dan, géif ech dir d'Wuert ginn. Jo, merci Jean-Paul. Bah, wéi gesot, ech wäert Iech dann eng Kéier kuerz d'Leitbild virstellen. De Jeannot, deen hëlt den zweeten Deel, dat ass e bësse méi laang, mee ech hoffe mir langweilen Iech awer net an dofir fänken ech och direkt un. Also eis Presentatioun, déi huet am Fong zwee grouss Deeler. Den éischten Deel, dee maan ech, dat ass eng Kéier kuerz eng Kéier d'Rumm an de Prozess erklären, wéi mer dat alles erstallt hunn, an da geet de Jeannot éischter op de Contenu an vun deem Leitbild mat sengen Ënnerthemen, déi dann hei stinn, also Gesondheet, Mobilitéit, Energie, Waasser, Bauen, Akaf, Klimaupassung, Klimawandelupassung an och nach eng Kéier de Prozess. Dat si Saachen, déi hutt Der schonn eng Kéier vun Themen hier all presentéiert kritt an enger anerer Gemengerotssëtzung. Voilà, déi national Rumm. Hei stinn eng ganz, e ganze Koup Pläng, Strategien, Projete vu Programmer a sou weider, déi mer natierlech all consideréiert hunn, well dat ass déi national Rumm, déi, déi eis gi gëtt. An dat ass un éischter Plaz den, den nationalen Energie a Klimaplang, dann dono den, de Klimaupassungsstrategie, déi et och national gëtt, de Plang, den nationale Plang vun, vum Offall mat senger Strategie Null Offall Lëtzebuerg, da gëtt et eng Strategie Économie circulaire, et gëtt en nationale Programm géint d'Pollution atmosphérique an dann den drëtte Plang vun der Nohaltegkeet Lëtzebuerg 2030. Dat ass alles consideréiert ginn a mir sinn do och en ligne mat deene Pläng. Bon, dat Ganz ass, wéi gesot, uewe gesitt Der d'Logo, och am Kader vum Klimapakt geschitt, wou mer jo da geschwënn, also nächste Mount, den Audit 65 Prozent wäerten hunn. Bon, den Zweck vun deem Ganzen ass, fir eng laangfristeg Ausriichtung am Beräich vun der nohalteger Entwécklung ze hunn, déi da, wéi gesot, bis 2030 dat hei elo emol virgesäit, awer vläicht och deelweis doriwwer hinaus. A Festleeë vu qualitativen a quantitativen Ziler. Iwwert déi Ziler hate mer och schonn eng Kéier geschwat an enger Gemengerotssëtzung, mat där ganzer Problematik vun den Ziler, wéi se virdru waren a wéi se elo sinn. An dat ass jo alles hei an d'Leitbild mat agefloss an do wäert de Jeannot herno op den Detail goen, agoen. Zum Prozess, Dat heiten ass e Slide, deen hutt Der scho gesinn, en ass e bësse liicht ofgeännert, well well mer eben am Laf vun vun der Zäit e bësse gesinn hunn, datt do e puer Adaptatiounen an och d'Deadline e bësse geännert hunn. Duerfir wollt ech deen awer nach eng Kéier presentéieren. Also mir waren am Dezember 2021, do haten do haten den de Jeannot an ech eis Gedanken iwwer Klimaziler an Leitbild gemaach. Do sinn déi éischt Ideeën an och d'Ziler am Gemengerot am Januar presentéiert ginn an och am Klimateam natierlech diskutéiert ginn. Dunn hate mer als nächst Etapp eng ganz Rei u Workshoppe gemaach, fir wierklech d'Leit aus dem Duerf oder aus der Gemeng villméi all mat mat anzebannen. Dat war och mat de Mataarbechter hei, Schoul, Maison Relais, mat de Veräiner an och de Kommissiounen. Do hate mer ganz flott Diskussiounen an dunn, déi Saache sinn all, déi meescht oder vill, net alles konnt zrëckbehale ginn, mee déi meescht sinn awer do agefloss. An och nach eng Kéier Merci un all déi, déi do matgemaach hunn, well dat war awer ganz flott an do konnte mer wierklech konstruktiv zesummeschaffen, fir dat Leitbild ze erstellen. Lo si mer September 2022, bah, bei der Virstellung vum Leitbild a bei der Diskussioun am Gemengerot. Dono wäert et da weidergoe mat engem Klimapakt-Aktiounsplang, dee mer dann op Basis vum Leitbild wäerten erstellen. Also wat ass den Ënnerscheed Klimapakt-Aktiounsplang zum Leitbild. Bon, am Leitbild stinn déi grouss Linnen dran an am Aktiounsplang geet et eben ëm konkret Aktiounen. Do gëtt dann dat wierklech. Par rapport zum Leitbild méi detailléiert nach ausgeschafft, wou wat a wéi wéini Saache kënnen ëmgesat ginn. Bon, dat kann een elo, géing ech eis elo net festneelen op déi genau Datumer, mee Enn des Joers, géing ech soen, kéint een dat dann och wahrscheinlech am Gemengerot eng Kéier virstellen an diskutéieren. An da kann ee se, kann een undenken, dat och ëffentlech ze presentéieren. Voilà, an dann ab 2023 géing et da wierklech konkret ugoen, och mat der Ëmsetzung vum Leitbild an och vum Klimapakt-Aktiounsplang. An dann dat Ganzt, do soll dann och d'Klimateam an d'Naturteam eng méi wichteg Roll kréien, déi, déi sollen dann och Dat maache se zwar och haut schonn, mee vläicht e bësse méi geziilt déi Klimaziler an och déi Aktioune monitoren an da kucken, ob mer dat dann alles als Gemeng esou ëmsetze wéi et gewollt ass, also wéi et virgesi war. Voilà, elo ginn ech dem Jeannot d'Wuert. Hien wäert da wierklech op de Contenu mat deene wichtege Punkte vum Leitbild agoen. Jo, dann och Moie vu menger Säit. Merci fir déi aleedend Wierder an d'Presentatioun vum Kontext, an deem mer dat Ganzt ausgeschafft hunn. Erlaabt mer vläicht just am Ufank, ier ech elo an d'Detailer eraginn, awer nach eng Kéier drop zréckzekommen, dat mer, dat mer wierklech awer an enger Urgence ënnerwee sinn. Ech hunn heiansdo e bëssen dat Gefill, mir schwätzen dat esou an da gëtt dat esou, jo, da maache mer dat alt an dann eng vun deene ville Saachen, déi mer musse maachen. Mee ech weess net, ob Der dat matkritt hutt, mee an där Woch, wou d'Queen gestuerwen ass, wat jo manifestement Milliarde vu Leit interesséiert huet, ass och e Rapport erauskomm, ech fäerte just ganz, dat huet net Milliarde vu Leit interesséiert. Dat ass e Rapport, dee relativ inquiétant ass, well en, Zesummefaassend enker weist, dat mer am Fong geholl nach 0,4 Grad ze gutt hunn, bis dat mer déi éischt 7 Tipping Points, wéi een dat op Englesch seet, erreecht, wou Saache geschéien, déi dann net méi reversibel sinn, wat d'Klima ugeet. Dozou gehéiert zum Beispill, dat d'Korallenriffer an Australien dann definitiv, De Blanchiment hate mer jo siwe Mol, mee dat se sech dann net méi erhuelen. Dozou gehéiert, dat d'Beringsee net méi zoufréiert. Dozou gehéiert, dat mer de Permafrost a Russland net méi hunn. Dozou gehéiert, dat d'Gletscheren, esou wéi mer se kennen, an den Alpe verschwannen. Dat sënn Realitéiten, déi sënn an 0,4 Grad virun eis. Dat ass net méi vill, 0,4 Grad. Ech mengen, mir hunn dëse Summer gesi wat et heescht, wann et waarm gëtt. A mir léieren och, datt dat net nëmme just heescht, datt d'Grillsaison 14 Deeg éischter ugeet an d'Grillsaison 14 Deeg méi spéit ophält. Wat ech fäerten, wat ganz vill Leit awer mengen an et ganz flott fannen, datt wierklech gutt Wieder ass an datt mer net méi an d'Provence mussen an d'Vakanz fuere fir brong ze ginn. Mir hunn dëst Joer gesi wann ee raus gekuckt huet, dat mer Bilder maachen, ech hu Fotoe gemat, wann der dat kuckt, da mengt een et wier een an der Provence, sou giel war et, sou futti war et. Ech war am Éislek, ech hu Fotoe gemat vun der Our. Our notze mer d'SEO als Pompelwierk fir Waasser, Dir wësst dat villäicht. Do ass et gutt, dat do e klengt Staubecken ass, well sou wéineg Waasser an der Our hunn ech nach net gesinn. Déi war quasi dréchen. Dat heescht, wann do kee Waasser méi kënnt, Da kënne mer op eemol esou e ganz wichteg Infrastrukturelement wéi d'SEO, wat e Pompelstatioun ass, wat eis elektrescht Netz stabiliséiert, dat esou eppes net méi funktionéiert. Da kréie mer nach ganz aner Diskussiounen wéi déi Diskussiounen iwwer Energiepräisser. Dat kann ech Iech garantéieren, well da fält eise System zesummen. Dat heescht, mir sënn wierklech an enger Urgence fir deem, wat hei geschitt de Moment. A mir mussen einfach realiséieren, datt entweder mir änneren eis, well mer gesinn, datt eppes kënnt, oder mir waarde bis dat et geännert huet a mir änneren eis dann. Mee datt et esou weidergeet wéi bis ewell, dat kann ech Iech garantéieren op eng Salztut, dat geschitt ganz sécher net. An dat geschitt bis dohinner. Dat geschitt net 2050. Mir sënn wierklech an enger Urgence a mir musse vill méi dramatesch a vill méi konsequent dat Thema ugoen. Ech weess, dat dat un eis Gewunnechte geet, ech weess, dat dat un eis Croyancë geet, ech weess, dat dat net einfach ass, mee mir mussen et, mir mussen de Sujet ugoen. Wa net, da kënnt de Sujet vu selwen op eis zou. Erlaabt mer dat just nach eng Kéier ze soen. Mee et huet mech, jo, awer relativ gestéiert, wann esou e Rapport erauskënnt, dee menger Ansicht no wierklech e puer Milliarde Leit soll interesséieren, absolut net mediatiséiert gëtt. Par conter iwwer zwou Milliarden oder wéi och ëmmer da kucken, wann eng al Damm begruewe gëtt. Dat ass manifestement wichteg. D'Grondprinzipie vun deem, wat mer als Leitbild ausgeschafft hunn, ass eben awer e bësschen ze kucken, wéi een dat kann ëmsetzen. Dat ass, mir probéieren et esou wäit ze maachen, datt mer esou mann wéi méiglech op Verzicht, also Konsistenz, dat heescht am Anklang mat der Natur ze sënn, ouni op de Versicht ze setzen, Verzicht mussen ze setzen. Dat ass wéi zum Beispill d'Économie de partage, datt ee seet, ech muss vläicht net alles besëtzen, ech ka Saachen awer notzen an an deem Sënn vill méi ressourcëschounend domat ëmgoen, als eent Beispill. Effizienz, dat ass einfach och de Grondprinzip fir ze soen, maja wéi kann ech dat selwecht Resultat kréien, andeem ech awer vläicht manner Opwand a manner Energie asetzen. An dat Lescht, dat ass dann awer och den Thema Suffizienz, fir ze froen, Musse mer wierklech alles maachen oder sinn do net verschidde Saachen, déi e groussen Impakt hunn, déi eis elo awer net onbedéngt dozou féieren, datt mer direkt d'ganzt Liewe mussen op d'Kopp geheien, fir dat ze maachen? Dat sinn a sech d'Grondprinzipie vum Leitbild, och esou wéi et an de Workshoppe vun de Leit opbruecht ginn ass, wou dat dann och diskutéiert ginn ass. Ech gi elo duerch déi verschidden Themen. Ech hunn dat elo probéiert e bëssen esou, oder mir hunn dat probéiert esou opzebauen, dat mer eng Kéier e bëssen strukturéiert hunn fir déi verschidden Themen. Wat sinn Initiativen? Wat sinn elo d'Aktiounen, déi d'Gemeng selwer mat hire Leit ka maachen oder mat hire Gebaier, mat hirer Infrastruktur? An dann dat Thema Sensibiliséierung. Dat Thema Sensibiliséierung kënnt elo bei all Thema. Ech wäert dat elo net all Kéiers, dat steet zwar elo do, mee ech wäert dat elo net all Kéiers am Detail nach eng Kéier erwänen, well soss Sëtzen ech um 7 Auer an fäerten ech nach hei iech ze weisen wat d'Leit alles gesot hunn wat ee misst man. Wéi der wësst, de Klimapakt betrëfft eben bal all Sujet vun deem wat d'Gemeng haut esou mécht. Dozou gehéiert an Zukunft och den Thema Gesondheet. Bei den Initiativen ass, datt ee seet, wat kann een da man fir mol déi gëfteg Substanze wierklech fort ze kréien, souwuel fir de Mënsch wéi fir d'Ëmwelt. Dat een och den Thema Kaméidi ugeet, wat kann een do maachen, fir de Kaméidi ze reduzéieren? Ech gi emol dovun aus, dat deen neie Fliger, dee mer kréien, dat dat een ass, deen net vill Kaméidi mécht. Cliff? Ah, dat ass ee vun deenen alen. Nee, mee dann, dat, dat mer deen Thema, dat ass och vun de Leit gesot ginn, en Thema mat de Flughäfen, mam Flughafe gekuckt gëtt nach eng Kéier och. Do ass jo och scho vill gemat ginn, mengen ech. Dat een dann awer och an neie Projeten déi Thema mat ageschränkter Mobilitéit vill méi konsequent ëmsetzt an och kuckt, an dat ass net nëmme just mam Rollstull, mee dat ass och Visioun, Leit, déi net gutt gesinn. Also dat geet och haut méi wäit wéi nëmme just kucken, dat s de mam Rollstull erakënns. Dann d'Lichtverschmotzung an ee vun den Themen, dat een dat och reduzéiert, souwuel beim öffentleche wéi am private Beräich, an dann eben och Frischluftschneisen, dat ass jo zum Beispill hei an den Industriezone scho fréi ëmgesat ginn, mee dat een dat och an neie Widlungskonzepter, wann een dat hëlt, dat een dat och do mat eranhëlt. Wat d'Gemeng selwer ka man, dat ass eben och e bëssen eng Fro. Dir seet, Maja, déi öffentlech Raim, déi do sinn, dat och där villäicht ginn an Zukunft, wou ee sech dat dann och wohlfühlen an entspanne ka man, wou och d'Inklusioun méiglech ass, wéi zum Beispill dat Thema Gemeinschaftsgäert, wou dann och verschidden, jo, Leit oder Gruppe vu Leit sech begéine kënnen, déi vläicht soss net matenee a Kontakt kommen. Dann eben och d'Gemengebéin mat enger héijer Liewensqualitéit ëmsetzen a firwat sech net och dofir asetzen, dat e medezinescht Zentrum, esou wéi dat jo haut och vläicht modern ugeduecht ass, wou ee seet, huet ee méi Doktere beienee an och vläicht eng Apdikt derbäi, sou dat ee vläicht och esou kuckt, fir esou eppes hei op den Territoire vun der Gemeng ze kréien. Jo, wéi gesot, d'Sensibiliséierung, do ginn ech net weider drop an. Bei der Mobilitéit, do och ëmmer sech weider asetzen, fir d'Geschwindegkeet ze begrenzen fir motoriséierte Verkéier, och ausserhalb vun den Nationalstroossen. Dat ass einfach en Thema 30, mee ech mengen och an Zukunft en Thema, deemno wéi an neie Quartieren, firwat net och iwwer 15 Stonnekilometer oder 20 Stonnekilometer nodenken. Och déi Fro iwwert Wéi vill Parkplazen hu mer pro Awunner, souwuel ëffentlech, mee och wéi privat? Mengen ech, datt dat en Thema ass, deen ee muss thematiséieren an Zukunft. Mir hätten alleguerte gären, datt d'Leit op aktiv Mobilitéit ëmstellen an op ëffentleche Transport ëmstellen. Gläichzäiteg maache mer awer ëmmer nach ganz grouss Uforderunge vu privat Parkplätz, déi mer gären hätte fir Autoen. Mussen sech dat eben och iwwerleeën an Zukunft. Wat d'Gemeng selwer ka maachen, dat ass eben och den Thema, deen och schonn, du hues et jo och schonn ugeschwat, de Radwee ass jo schonn ausgebaut ginn, mee dat een dat weider konsequent ëmsetzt. fir d'Radweeër, d'Vëlosweeër an d'Foussweeër auszebauen, dat een do och iwwerdaacht a sécher Abstellmöglichkeete mécht fir Vëloen. Dat ass wichteg. Et geet, mengen ech, bei deene méi deiere Vëloen och net méi just duer, fir, mengen ech, e Vëlos sou Rondel an de Buedem ze setzen an ze soen, stréck däi viischte Pneu do un. Wann een haut déi Elektrovëloe kuckt, dat sënn och schonn deier Budgeten, dann ass et och vläicht dowäert ze iwwerleeën, wéi een déi sécher kann ofstellen a geschützt kann ofstellen. Ladestatiounen weider ausbaue fir d'Elektromobilitéit, mee och fir d'Elektrovëloen an Zukunft. A firwat och net einfach d'Densifikatioun esou bedreiwe ronderëm do, wou et scho Mobilitéitsléisunge ginn, wéi zum Beispill ronderëm d'Gare oder d'Bushaltestellen, dann einfach och do méi eng héich Densitéit kritt, wou d'Leit da kënnen einfach an op kuerzem Wee vun deenen Offere kënne profitéieren. An dann ebe kucken, och ëmmer den öffentlichen Transport, wéi een deen op lokaler a regionaler Ebene ka weider ergänzen an ausbauen. An dann och do dat Thema Sensibiliséierung. Wa mer elo op d'Ressourcë kommen, bei de Ressourcë mengen ech, do ginn et zwou grouss Themen. Dat eent ass d'Energie. Dat ass wierklech jo e groussen Thema de Moment, well de Moment mierke mer, wéi deier d'Energie ka sënn oder kënnt sënn a wat dat fir Konsequenzen huet a wéi ofhängeg datt mer am Endeffekt vun de fossiller Energie sënn, dat léiere mer elo wierklech, dat een do och einfach seet, mir mir bleiwe weider an där konsequenter Approche, déi mer jo och an der Vergaangenheet schonn hate bei de Gemengegebaier en héije Standard ëmzesetzen a vläicht och méi héich ze goe wéi de legale Kader et zoulässeg lässt, dat een och weider konsequent am Rahme vun deem, wat souwisou geplangt ass, vun der Renovéierung, dat een do och wierklech awer konsequent opsetzt, fir eng besser Notzung ze maachen, eng besser Isolatioun hinzekréien, fir dat do och den Energieverbrauch erofgeet am Bestand. An dann eben d'Aktiounen och vun der Gemeng, dat ass eben, dat mer all 3 Joer probéieren, eng kommunal Energiebilanz ze maachen. Wann Der Iech vläicht erënnere kann, viru e puer Méint hu mer Iech déi eng Kéier hei virgestallt, wou mer erëm eng Kéier eng ganz Bilanz gemat hunn. Dat ass en Exercice wéinst den Indicateuren, deen net esou einfach ass. Dofir menge mer, dat dat géif guer doen, all 3 Joer eng Kéier ze kucken, wou d'Rees hingeet op deem Wee, fir de Fuerpark kontinuierlech vum Verbrennungsmotor op d'Elektromobilitéit ëmzestellen, mee och net nëmme bei de bei den Autoen, mee och bei den anere Geräter ufänken op Energiespueren ze goen, beziehungsweis och elektresch bedriwwen Arbeitsgeräter ze goen an do vun den thermesch Verbrennungsmotore fortzekommen. An da weider och ëmmer erëm bei all Projet kucken oder no Saache sichen, wou ee kann erneierbar Energië weider förderen an ausbauen. An dann déi passive Energiegewinnung, dat ass eben déi gutt Isoléierung vun de Gebaier, datt een dat och weider konsequent ëmsetzt an de Projeten a wierklech och all Kéiers fordert, wann een dat mécht. Dann bei de Ressourcen, Thema Waasser. Do dat ass dee ganze Thema Buedeversigelung. Ech menge Waasser ass en Thema, jo dat hu mer mengen ech och elo dëse Summer gesi wann et dann wierklech mol wochelaang net reent, wéi et ass an beziehungsweise wann et ganz vill reent, fir d'Iwwerschwemmungen ze verhënnern. Dat ass ëmmer e bëssen d'Thema beim Waasser, wéi gi mer mat dem natierleche Kreeslaf ëm, entweder laang Dréchent oder ëmgekéiert de Staarkreen. A wa mer elo beim techneschen Notze vum Waasser sënn, also Drénkwaasser, mengen ech, muss een an Zukunft och villäicht ëmmer méi iwwerleeën, ob een einfach seet, ech huelen Drénkwaasserqualitéit fir all Uwendung, déi ech hunn, oder muss mer net vill méi konsequent ëmsetzen a soen, wat fir eng Qualitéit Waasser brauch ech da fir wat fir eng Uwendung. An dat ass eben dat Thema Grauwasseropbereitung, wat kann een do maachen an de Gebaier, fir dat ze maachen. En typescht Beispill ass, fir ze soen, Kann een net aner Forme vu Waasser notzen, déi ufale fir Toiletten zum Beispill ze bedreiwen? Muss dat all Kéiers mat Drénkwaasser gemaach ginn? Do ginn et och technesch Léisungen haut. Mee ech mengen, datt dat en Thema ass, wat een an Zukunft nach méi wäit aktiv muss ëmgoen. Och par rapport zur Reenwaassernotzung, well d'Reenwaassernotzung, Klammer op, Klammer zou, dat ass gutt, mee Dir hutt gesi wann et 6 Woche laang net reent, da funktionéiert eng Reenwaassernotzung och net, well soss gëtt den Tank, deen Der baue musst, esou grouss, datt dat net méi ekonomesch duerstellbar ass. An da kommt Der grad an där Zäit, wou Der Drénkwaasser wëllt spueren, musst Der dann erëm op Drénkwaasser ëmschalten. Dofir mengen ech, an Zukunft ass, fir Grauwaassernotzung ze maachen, mengen ech, ass wierklech dee méi nohaltege Wee, laangfristeg gekuckt, wéi villäicht déi klassesch Approche, fir ze soen, ma da komm mer huelen Reenwaasser. Dat kann eng Alternativ si bis zu engem bestëmmte Punkt, mee dat kann net alles sinn. An och do vun der Gemeng, datt mer kucken, eng jährlech Wasserverbrauchsbilanz ze maachen, waassersparend Geräter abauen, wéi een dat ka maachen, an eben och eben d'Reenwaasser trotzdeem, wéi ech gesot hunn, do notzen, wou et sënnvoll ass, an bis do, wou et ekonomesch och Sënn mécht, fir dat ze maachen. Wa mer da bei d'Baue kommen, beim Bauen, ech mengen, dat ass och e ganz wichtege Punkt, Dir wësst dat, wat elo d'Ressourcen ugeet, dat ass ëmmer nach den Nummer eent, wat de Ressourcëverbrauch ugeet op der Welt. Wann Der ongeféier ausgitt, dat mer 100 Milliarden Tonne Ressourcen op dëser Welt verbrauchen, da gi vun deenen 100 Milliarden iwwer 40 Prozent vun deene Ressourcen an de Bau. Dat heescht, d'Bauen ass einfach e immens grousse Ressourcëverbrauch. An hei zu Lëtzebuerg ergänze mer dat dann nach duerch den Thema Landverbrauch, well esou vill, esou grouss ass eist Land net. Dat heescht, do hu mer dann och nach dee Problem vum Landverbrauch, dee sech dozou stellt. Dofir ass eben och déi Initiativ, fir ze soen, komm mer kucken d'Zersiidlung wierklech ze begrenzen, also net einfach ze soen, mir breeden eis an der Fläch aus, mee dann awer och déi Diskussioune féieren, wou mécht et Sënn, fir eng Densifikatioun ze man, beziehungsweis jo de Bestand ze erneieren. Well ech ebe gesot hunn, wat de Ressourcëverbrauch ugeet, kucken, ob een net ka mat vill méi Préfabriqué notzen, standardiséiert Elementer, déi eventuell och zur Demontage an enger zweeter Notzung kënne gebraucht ginn. Den Äerdaushub, dat wësst Der, dat ass zu Lëtzebuerg souwisou e Riesenthema, well mer keng Plaz méi hu fir dat hinzefueren. Dat heescht, wéi déif gi mer an de Buedem a wou geet dee Buedem hin? Wat maache mer mat deem? Dann och insgesamt kucken a Projeten och vermehrt forderen, dat ee recycelt oder recycelbar Materialien asetzt an eben de ganzen Thema Demontage, deen haut nach villäicht guer net esou traitéiert gëtt, mee awer vill méi an de Virdergrond setze fir einfach kënnen déi Ressourcen ze trennen a se erëm zeréckgewanne fir zeréck ze gebrauchen. Dann eben d'Förderung vu Bausystemer, déi de Wartungsaufwand erliichtern a verréngeren. Dat ass am Detail, wann een esou Projete mécht. Mee och do ginn et Projete, wou ee ka richteg Geld spueren, wann een dat esou mécht, dat wann ee Saachen huet, wou regelméisseg Maintenance gemaach muss ginn, dat s de einfach drukënns. An eben och vill méi sech Gedanke man, wa mer e Bau man, sech iwwert d'Gesamtbetriebskosten e Gedanke man an net just iwwert d'Baukosten e Gedanke man. Fir Iech do eng Gréisstenordnung ze ginn, Et ginn Etüden an Däitschland, déi weisen, an engem Bürosgebai op 40 Jor ass den initialen Invest just e Véierels vun de Käschten, wat et kascht, fir dat Gebai ze besëtzen op 40 Jor. Dat muss ee sech mol iwwerleeën. Dat ass just e Véierel. Wa mer dann esou Dépensë man, wat maache mer da mat deenen anere 75 Prozent vun de Käschten, déi ufalen? Erliewe mer déi einfach oder hätte mer net besser, dat emol vill méi an den Design mat eranzehuelen an eis emol Froen ze stellen, wat kascht eis dat doten dann och am Betrib, am Ëmbau, an der Transformatioun an herno am Ofrappen? An da mol eng Gesamtkäschtebetrachtung man an net nëmme just eng initial Investbetrachtung man. Dat féiert dann och dozou, dat een sech vläicht méi flexibel Konstruktioune muss iwwerleeën. Ech mengen, elo grad war et ugeschwat gi mam Schoulbau, fir sech do direkt Gedanken ze maachen, jo wat kann dann déi nächst Notzung sënn, ouni ze soen, mer mussen d'Gebai an de Kopp geheien an en neit bauen an dat elo direkt mat anzeplangen. An dann eeben och déi ganz Thematik, wéi vill Meter carré brauch een da fir ze wunnen. Och do just eng kleng Statistik, fannen dat dann och ëmmer interessant, mir diskutéieren iwwer Lëtzebuerg all Joer iwwer Logementskris an datt et net méi ze bezuelen ass, an da kuckt Der am Statec, wéi vill Meter carré pro Awunner dat mer hunn, da gesitt Der, dat deen Indicateur Meter carré pro Persoun déi lescht 40 Joer kontinuierlech an d'Lut geet. Also kann d'Wunne jo net esou deier ginn, well soss giff deen Indicateur jo net permanent an d'Lut ginn. Mir si mëttlerweil bei iwwer 44 Meter carré pro Persoun. Wat interessant ass, wann ech dann déi aner Diskussiounen ëmmer héieren, Wunnen ass ze deier. Also iergendwéi stëmmt do jo iergendeppes net, soss kënnt dat jo net matenee iwwerenee goen. Dann Ressourcen, den Akaf an den Handel. Do soe mer dann wierklech elo bei den, bei anere Ressourcen, déi een esou brauch. Ech mengen, dat ass en Thema, dee elo am Klimapakt och méi opkënnt. Dat ass am öffentlichen Akaf, wat esou Verbrauchsgegenstänn sinn, wéi Papeier, Computer, all déi Saachen och ufänke mol ze kucken, do Nachhaltigkeetskritäre maachen. Do gëtt et jo déi Plattform Be Circular vun der Klima-Agence, wou elo verschidde Saachen opgegraff gi sinn. Dann sech och mol iwwerleeën, ob ee vläicht Product as a Service kann ofschléissen, well dat féiert dozou, datt normalerweis déi intrinsesch Qualitéit vum Produkt besser gëtt an eben déi Gesamtkostenbetrachtung gemaach gëtt, déi een soss vläicht selwer schwierig huet fir dat ze maachen, well ganz oft hu mer keng Daten do driwwer. Also dat ass keen einfachen Exercice, déi Gesamtbetriebskostenexercicen do ze maachen. Trotzdeem ass et awer e wichtege Punkt, fir sech déi Gedanken ze maachen an ze kucken, déi een do ka maachen. An dann eben d'Aktiounen, de Ressourcekreeslaf bestmöglech steuern. Dat ass eben, datt d'Gemeng och konsequent ass mat sech selwer, fir vorbildlech Mülltrennung ze maachen an ze verhënneren, dat den Offall entsteet. Ënnen hunn ech d'Grafik nach eng Kéier ageblent, mengen ech, wou jo an deene 4 SIAS-Gemengen, wou ee jo elo haut gesäit, datt dat wierklech e gutt Beispill ass, wou ee ka Verhale steieren, doduerch datt een eng Ännerung mécht an engem Reglement, wou ee gesäit, datt jenseits vun aller Sensibiliséierung, déi mer schonn 30 Joer zu deem Thema gemaach hunn, soubal mer d'Reglement ugepasst hunn, hu mer iwwer iwwer 25 Prozent Restmüll agespuert. Dat weist einfach, datt vill Leit awer sensibel sënn, soubal et bëssen un de Portmonni geet. A mir schwätze elo bëssen un de Portmonni, hä? Schwätze mer nach net vu vill, op alle Fall net fir déi meescht Leit. Mee dat ass awer e ganz flotten Erfolleg menger Ansicht no, wat weist, wat méiglech ass, wann een de Courage huet, fir och emol esou en Thema unzegoen. D'Sensibiliséierung, dat ass eben och d'Do-it-yourself-Kultur, de Repair Café, all déi Aktiounen, déi kennt Der jo, d'Labelen, d'lokal Produktioun, och, du has dat och elo grad ernimmt gehat, d'Green Events an d'Charta vun der Nohaltegkeet mat de Veräiner, well dat eben och en Effet multiplicateur ass, mengen ech, ass dat och e ganz wichtegen Thema, fir Diskussiounen unzestoussen an och konkret erliefbar ze maache fir d'Leit bei deenen Evenementer. Dann ass en neit Thema, wat mer vläicht am leschte Leitbild esou nach net dran hunn, mee dat huet e bësse mat deenen Tipping Points ze dinn, déi ech Iech elo grad gesot hat, wéi mer ugefong hunn. Dat ass, datt een haut seet, jo, mer mussen an Zukunft eis awer mat dem Thema Klimawandel auserneesetzen, och wa mer probéieren ze begrenzen, mee wahrscheinlech wäerten awer Saache geschéien, déi net méi réckgängeg ze maache sinn. An wéi passe mer eis dann als Gemeng oder als Territoire un dee probabele Wandel un, wéi en eventuell ka kommen? Dat ass eeben, dat ee seet, maja, zum Beispill iwwerschwemmungsgefährt Gebitter, do maache mer keng Baulechkeete méi hin, dat loosse mer sinn. Dat mer och déi nei Gebaier, déi mer plangen, dat mer déi un déi nei Wetterbedingungen ugepasst bauen. Wat heescht dat? Majo, wat heescht Reenretentioun, wann et mol wierklech staark reent, beziehungsweis Sonneschutz, wéi gi mer mat der Hëtzt ëm, wann et wierklech waarm gëtt an de Gebaier? Dat sinn all déi Froen, déi sech do an Zukunft stellen, nach vläicht méi wéi haut. Aktiounen ass, dat een och mol seet, wat fir eng Kaarten hu mer dann. Ech mengen, do ass jo eng Etüd am Gaang, fir do e Konzept och vill méi am Detail ze presentéieren. Mee wou ass denn zum Beispill bei eis och d'Thema vun der Bodenerosion? Wou ass, wou stinn do Geforen? Wat kann ee maachen, fir einfach och d'Temperatur erofzesetzen an natierlech Waasserstellen ze fërderen? Dann eben awer och en Noutfallplang ze hunn, dat ee weess, jo wann eppes ass, ween, ween rifft ween wou un a wee muss wat man. Dat een dat och am Tirang leien huet, fir dat erauszehuelen, wann et eng Kéier misst de Fall sinn, wat mir jo all hoffen, dat et net kënnt. Mee et ass besser preparéiert ze sënn. Och d'Reenwaassernetz esou adaptéieren, ech mengen do lafen och scho Programmer souwisou schonn déi lescht Joren, mee wat d'Reenretentioun ugeet, mee dat een dat vläicht och nach eng Kéier genau kuckt an och vläicht mat anere Kritäre muss kucken, vläicht wéi bis ewell. An dann eben och d'Zesummenaarbecht fërderen, fir dat mer besser verstinn, wat de Klimawandel heescht an wat fir eng Konsequenzen dat huet. Well ech mengen, dëse Summer hu mer gesinn, dat et nach aner Konsequenzen huet, wéi dass nëmme just waarm an dréchen. Also mir léiere elo mol eréischt, wat de Klimawandel richteg fir Konsequenzen kann hunn. Dann, wat de Prozess ugeet, An ech mengen, dat war den heiten Exercice war schonn en Deel vun deem Prozess, fir ze soen, mir mussen dat elo net nëmmen alles just am stille Kämmerlein maachen, mir mussen einfach kucken, eng breet Basis ze fannen, fir d'Leit all ze engagéieren op deem Wee an dat dat net nëmme just en Exercice bleift fir zwee oder dräi Leit, well dat geet net duer an Zukunft. An esou dat et drëms geet, fir de Klimapakt an den Naturpakt deem seng Roll a sech nach méi ze stäerken an a sech bei all Projet, mengen ech, huet haut eng Dimensioun Klimapakt oder Naturpakt, wa mer et uginn. Dat mer weider déi regional Zesummenaarbecht, déi déi lescht Jore jo och gutt fonctionnéiert huet, weider notzen an ausbauen an déi gutt Erfahrungswäerter, déi an enger Gemeng sinn, vläicht dann och an déi aner mat erakréien. Datt d'Digitaliséierung weidergeet, wa mer vum Papeier fortkommen, an dann awer och intern an der Gemeng d'Digitaliséierung an d'Automatiséierung weiderdreiwen. An dann eben och, mengen ech, vill méi nach op d'Weiterbildung vun den Employéë vun der Gemeng ginn, fir dat eben net nëmme just seet, majo Klima, dat ass den Dan an da si mer, si mer duerch dermat, mee dat all Mënsch nach vill besser versteet, dat en Deel vun senger Aarbecht och en Impakt huet op de Klima, mengen ech, ass e ganz wichtegen Aufgabestellung och an den nächste Joren, dat nach méi bewosst no vir ze bréngen. Jo, an dann och do bei der Sensibilisierung, dat ass einfach, jo, déi Kommunikatiounsinstrumenter, déi et ginn, weider erhalen oder och iwwerdenken. An ëmmer erëm déi selwecht Fro, Wéi kënne mer dat maachen, fir, fir d'Leit fir de Sujet ze motivéieren a verständlech ze maachen, dat se sech sollen dofir asetzen? Huh, war elo vill, gell? D'Klimaziler. Dat sinn an sech elo déi grouss Leitlinen. Ech mengen, Dir hutt gesinn, dat sinn elo déi grouss Leitlinen. Dat, wat, wann Der haut domat d'accord sidd, ass deen nächste Schratt, dat eeben elo a konkret Moossnamen, déi souwisou jo schonn am Lafe sënn, mee dann och fir déi nächst zwee, dräi Joer sech e Plang ze ginn, okay, wéi kënne mer dat da elo konkret ëmsetze mat deene Projeten, déi ustinn. A wat d'Klimaziler ugeet, Ech mengen, ech weisen Iech déi elo einfach hei. Ech gi lo net méi am Detail elo doduerch. Ech mengen, dee wichtege Message hei ass par rapport zu, zu deem leschte Klimapakt, wou mer jo och scho vill Aarbecht gemat hunn, mä wou ee vun de Punkte war, jo, wéi kënne mer dat da moossen, all déi Fortschrëtter, déi gemaach gi sinn, ass dat dann net nëmme just waarm Loft am Raum ronderëm gewänzelt oder ass do wierklech eppes geschitt? An da do hu mer ganz vill Aarbecht, an den Dan huet do och ganz vill Aarbecht dran investéiert, fir wierklech anhand vun deenen Daten, déi haut schonn zur Verfügung sënn, fir wierklech sech Indicateuren ze ginn, déi een dann all Joer kann novollzéien, an en Tableau setzen an da kann dat och hei presentéieren, fir ze weisen, wéi ass d'Evolutioun zu all deenen Themen, well Dir gesitt, dat sënn der e ganze Koup, sou dat mer dat am Fong geholl hei kënnen erfaassen an dann och hei presentéieren. An dann hu mer eben eis och Ziler gesat bis 2030, déi ech mengen eng Kéier an der Halschent eng Kéier ka kucken, wou si mer do am Wee, sou mer oder all Joer eng Kéier soll kucken, mee sech och net genéieren, wann ee gesäit, dat ee méi séier virukënnt, fir sech nach vläicht méi ambitiös Ziler ze ginn, wéi mer se elo festgehalen hunn. Do ass dann och zum Beispill fir d'Gemengegebaier, wat een alles ka maachen, wou ee seet, voilà, mir mussen einfach massiv och d'CO2-Emissiounen erofsetze bis 2030, komme mer net derlaanscht. An dann eben och d'erneierbar Energien, d'Produktioun nach vill méi fërderen. Voilà. D'Mobilitéit och, also och do ganz kloer moossbar Indicateuren, net net elo artificiell, mee wou mer eis wierklech Méi gemaach hunn, fir ze soen, wéi kënne mer dat da moossen, datt een dat och novollzéie kann. Do gesitt Der, wat de Fuerpark ugeet an och bei de bei de Mataarbechter. Dat heescht, do hu mer eis probéiert, ganz kloer Ziler ze setzen, déi mer dann och eis d'Moyene gi fir déi all Joer ze moossen an ze verfolgen. Voilà, dat wär et elo am Schnellduerchgang, e puer, puer Deeg, e puer Stonnen Aarbecht zesummegefaasst, fir Iech en Iwwerbléck ze ginn, wat mer mengen, wat déi vill Leit, déi matgeschafft hunn, hätt gären hätten, wat am Leitbild stoe soll. Ech soen Iech Merci. Voilà, villmools Merci Jeannot. Bon, ech mengen, d'Queen ka jo elo net derfir, dass elo de Klimawandel esou ënnerwee ass. Ech mengen, wa jidderee seng Missioun esou exemplaresch géing maachen, wéi si dat gemaach huet, da wiere mer vläicht och schonn am Klimapakt e gutt Stéck méi wäit. Ech mengen, dat hei, do si mer laang amgaang drun ze schaffen, un deem Leitbild. Ech mengen, dat, dat Leitbild, dat ass jo elo näischt Neies. Mir schaffe jo ganz vill an deem Sënn. Masseg Saache si jo och ëmgesat ginn. Mee ech mengen, wat awer wichteg ass, dass mer dat erëm eng Kéier hei zesumme festhalen an dass mer och, ech soen ëmmer, et geet net duer, dass mer eis dat alles op de Fändel schreiwen, well elo, wa mer elo déi grouss Projete bauen, ëmmer erëm kënnt d'Fro, Jo, wéi ass et da mat Circle Economy? Wéi ass et dann, maache mer dat och? An esou eng Fro däerf am Fong net méi kommen an Zukunft. Ech mengen, wann d'Stater Gemeng Projete mécht, soll vu vir eran einfach gesot ginn, hei mir maachen de Maximum. Jo, et deet heiansdo wéi, wann een d'Budgete gesäit, mee et ass, wéi s de sees, e Gebai, wat een awer erëm kann auserneenhuelen, wéi elo och déi modular Bauweis, déi mer do ënnen hunn, wou ee flexibel ass, wou een awer kann herno eppes dropsëtzen oder esou. Ech mengen, wann een e bëssen am Ufank denkt, dann ass et heiansdo herno. Méi einfach a méi bëlleg. Mee wéi gesot, ech halen awer elo kee Virtrag méi. Ech mengen, elo ass dann hei d'Ronn op fir Froen un de Jeannot an un den Dan, well elo sëtze si zwéin nach hei. Jo, ech giff fir d'éischt emol dem Jeannot, dem Daniel an dann och de Mataarbechter vun der Gemeng, och dem Schäfferot an all deene Leit, déi an de Workshoppen do matgeschafft hunn, dat wor jo eng gewëssen Zuel, deene villmools Merci soen. Ech menge fir dat ambitiöst an ëmfangräicht Bild, Leitbild, wat Dir elo fir eng nohalteg Entwécklung um Horizont 2030 fir d'Gemeng Schëtter ausgeschafft hutt. Als DP, mengen ech, hu mer säit laangem d'Idee ënnerstëtzt a wäerten och weider déi Idee ënnerstëtzen, dass d'Gemeng soll eng Virbildfonktioun am Beräich vun der nohalteger Entwécklung erfëllen an d'Bevëlkerung natierlech, d'Matbierger an och d'Entreprisen an onser Gemeng Animéieren an och motivéieren, sech deem Virbeld do unzeschléissen. Dat ass nämlech dee grousse Levier. Wa mir als Gemeng eppes maachen, dat bedeit scho villes, mä wann déi Leit, d'Matbierger an d'Entreprisen dat imitéieren, dann huet dat e groussen Effet. Ech dierf vläicht drun erënneren, dass Schëtter schonn 2000, 2000, am Joer 2000, dat sinn elo 22 Joer hier, dem Klimabündnis bäigetruede wor an 2013 eng vun den éischte Gemenge woren, déi de Klimapakt zesumme mat der Regierung ënnerschriwwen haten. An eng kleng Ureegung, Et wier och vläicht net schlecht gewiescht, wann een an deem Dokument, dat mer elo haut presentéiert kruten, oder dat, wat mir als Membere vum Conseil um Dësch leien hunn, wann een do vläicht e bësse méi d'Klimabündnis ervirgehuewen hätt, vun deem d'Gemeng jo awer haut nach ëmmer Member ass. Als DP begréisse mir d'Oplëschtung vun deene ville qualitativen Ziler, wéi zum Beispill am Beräich vun der Mobilitéit, vum Schutz vun der Gesondheet an der Ëmwelt, vun der Benotzung vun erneierbaren Energien, vum Schutz vun der Biodiversitéit, vun de Bedreiwe vun enger Kreeslafwirtschaft an esou weider, wéi de Jeannot ons elo grad presentéiert huet. Mir begréissen och immens, dass zum Schluss vum Dokument en Tableau ugefouert ass mat de quantitativen Ziler, déi also moossbar sinn, chiffréiert Ziler, déi d'Gemeng sech setzt. Dat ass an onsen Aen enorm wichteg. Mir gefält perséinlech zum Beispill besonnesch, dass 10 Kilometer zousätzlech Vëlospisten um Horizont 2030 virgesi sinn, obwuel ech der Meenung bleiwen, an dat wësst Dir, dass en Deel vun deene Piste scho laang misst bestoen. Et wier villäicht och ubrieucht gewiescht, wann een nach puer zousätzlech quantitativ Ziler gesat hätt, an do meng Ureegung, wéi zum Beispill de Pedibus, wivill Kanner am Horizont 2030 oder souguer vläicht éischter zu Fouss oder mam Vëlo an d'Schoul giffe goen. Ënnert der Viraussetzung natierlech, dass déi noutwendeg, déi néideg Infrastrukture bestinn. Oder eng aner Ureegung, dass een eng Zuel vu Beem, déi d'Gemeng géif an deem Zäitraum planzen, uféieren, sech als Zil setzen. Als DP hate mir an onsem Wahlprogramm zum Beispill suggeréiert, dass d'Gemeng an deene leschte Jore sollt 1.000 Beem planzen. A mir hunn dëse Summer jo a schonn déi lescht Summere gesinn, wéi wichteg et ass, vill gréng Vegetatioun an de Siidlungsraim ze hunn, fir d'Temperatur ze reduzéieren. Oder Ziler, wat d'Belaaschtung vun onsem Drénkwaasser ubelaangt. Mir wëssen, dass do Nitraten dra sinn, dass mer zwar d'Kritäre respektéieren, mee mir hu jo elo, et ass jo villes geschitt an nach villes am Lafen, wat de Quelleschutz ubelaangt. An duerch dee Quelleschutz misst jo och nach eng Verbesserung vun dem Gehalt vun Nitrat oder anerer Saachen am Gewässer, am Waasser entstoen. Ech wëll awer och betounen, dass dat Leitbild, wat mer hei hunn, eigentlech näischt Neies ass. Et sinn nei Akzenter dran, et sinn nei Ideeën dran, et sinn nei Virstellungen dran, well de Gemengerot hat den 20. Mee 2015 schonn, ech soen en änlecht, ass vläicht e bëssen iwwerdriwwen, en, jo, loosse mer soen, en änlecht Leitbild virleie gehat an eng ganz Rëtsch vu Resolutioune getraff. Deemools hu mer carrément Resolutioune getraff, fir dat Leitbild ëmzesetzen. Ech mengen, dat ass jo elo hei an där Prozedur, am Prozess, dee mer virgestallt kruten, virgesinn. An deemools stoung do, dat huet mer gutt gefall, ech hunn dat emol nach eng Kéier nogelies, Duerch hire Bäitrëttsbeschluss zum Klimabündnis hat d'Gemeng Schëtter. sech konkrete Klimaziler verschriwwen a sech ënner anerem verflicht, an dat wollt ech nach eng Kéier hei zitéieren, Deemools, 2015, hu mer ons hei ëm den Dësch verflicht, mir giffen den CO2-Ausstouss all fënnef Joer ëm 10 Prozent reduzéieren. An dobei sollt dee wichtegste Meilenstein eng Halbéierung vun der Pro Kapp-Emissioun, verglach mam Basisjoer 1990, bis spéitestens 2030 erreecht ginn. A mir haten ons och deemools verflicht hei un den Dësch, laangfristeg ons Dreifhausgasemissiounen op engem nohaltegen Niveau vun 2,5 Tonnen CO2-Äquivalent, do ass de Methan an all déi aner Gaser mat dran, pro Awunner a Joer ze limitéieren, duerch natierlech Energiespueren, Energieeffizienz an duerch Notzung vun erneierbaren Energien. A mir haten, erlaabt mer, datt ech dat och vläicht hei emol eng Kéier uféieren, och schonn deemools quantitativ Ziler, 2015 bis zum Joer 2020, do hu mer nach e bësse méi kuerzfristeg ons Ziler gesat, wéi mer dat haut maachen, an do hu mer gesot, den Deckungsgrad mat erneierbaren Energien, Op dem Gemengebitt Gebitt bis 2020 soll 15 Prozent vum Stroumverbrauch, also 15 Prozent vum Stroumverbrauch soll duerch erneierbar Energien a 5 Prozent vum Wärmeverbrauch. Do woren nach eng Rei Detailer, déi ech elo iwwersprangen. A mir hunn och gesot, dass den Endenergieverbrauch op dem Gemengegebitt bis 2020 géigeniwwer vun 2013 ëm mindestens 2 Prozent vum gesamte Stroumverbrauch a mindestens 8 Prozent vum gesamte Wärmeverbrauch soll gesenkt ginn. Voilà, an, bon, do sinn nach vill Detailer, déi ech elo iwwersprangen, mee ech wollt emol einfach hei d'Fro opwerfen, Huet de Schäfferot kontrolléiert a kann een ons soen, inwiefern déi Ziler erreecht goufen? Well dat schéngt mir wichteg, well an deem ganze Leitbild deemools mat deene quantitative Virstellungen, do hate mer wierklech Courage, fir dat ze soen a fir dat ze schreiwen. Ech hunn dat deemools couragéiert fonnt an ech hu mer och schonn deemools gesot, dat wäert net esou einfach sinn, fir dat doten ze erreechen. An ech mengen, zum Zäitpunkt, wou mer elo haut en neit Leitbild virleeën, deem seng Erstellung bestëmmt, dat wësse mer, ganz vill Méi an och Sue kascht huet, stellt sech natierlech den interesséierte Bierger an all déi hei och ronderëm den Dësch sëtzen, d'Fro, Wat bréngt konkret zueleméisseg esou e Leitbild? Wivill CO2 gouf an de viregter Zäitperiod agespuert? Ëm wivill ass de Stroumverbrauch oder de Wärmeverbrauch an der Gemeng erofgaangen? Wat hunn all dem Schäfferot seng Aktioune bruet? Et ass vläicht méiglech, dass mer do eng Indikatioun driwwer kréien. Du has do zitéiert, virun 3 Méint wier esou eppes hei presentéiert ginn. Ech ka mech dat elo vläicht net méi erënneren, mä ech erënnere mech net alles. Da wier et vläicht gutt, dat nach eng Kéier hei unzeféieren, well ech mengen, fir de Bierger dobaussen, dee mer brauchen, an d'Entreprisen, déi mer brauchen, ass et vläicht wichtig, nach eng Kéier ze soen, Voilà, mat deem Leitbild vun 2015 hu mer dat erreecht an dat motivéiert ons an dat soll Iech och motivéieren, fir weider un deenen Aktiounen, un deenen Iddien do ze schaffen. Da si mer credibel, da si mer motivant an ech mengen, dat ass d'Zil jo vun deem Ganzen. Ech wëll awer betounen, dass mir als DP wëllen déi ganz Saach do ënnerstëtzen an dass mir et gutt fannen. Nach eng Kéier Merci alleguerten, déi dat doten ausgeschafft hunn. Jo, merci Nico. Bon, ech wëll als éischt vläicht äntweren, dat Leitbild hei, ech mengen, ech wëll awer kloer soen, dat hei ass d'Leitbild vun de Bierger aus dëser Gemeng. Well virdrun huet den Dan jo erkläert, wéi dat Leitbild entstan ass. Do konnt jo awer jidderee matmaachen, do waren Aarbechtsgruppen ausgeschriwwen. Hei ass net e Leitbild vum Schäfferot. An ech mengen och déi Punkten, déi s de e bëssen opgeworf hues, ech huele un, dass, du bass jo Member och am Klimateam, dass Dir dat och do diskutéiert hutt. Also ech mengen, et ass awer schonn, ech wëll dat hei betounen, hei ass net iergendeppes, wat de Schäfferot im stillen Kämmerlein ausgeschafft huet an elo hei virleet. Dat ass ganz kloer, dat ass vun de Bierger, ech mengen, méi transparent wéi déi Prozedur hei war a méi participativ kënne mer net virgoen, dat ass vun de Bierger vu Schëtter ausgeschafft ginn. An da proposéiers de nach verschidden. Aner Virgaben, déi mer eis solle ginn, wéi zum Beispill Pedibus, ech mengen, fir elo hei iergendwéi ze soen, wéi vill Kanner mat engem Pedibus eng Kéier an d'Schoul ginn, do muss mer fir d'éischt emol wëssen, wéini sinn déi verschidden, wéi s du scho selwer och gesot hues, déi verschidden Infrastrukture gebaut, d'Drëssierzon, déi Strooss, déi hannen dann dee PAP, dee elo nach soll kommen. Ech mengen, dat hänkt jo och dovunner of. An dann och wat d'Waasser ugeet, ech mengen, do ass et immens schwéier fir ze soen, bis do an dohinner muss d'Waasser déi Qualitéit esou an esou erreecht hunn. Do hu mir net esou en Afloss drop. A kee kann eis soen, wéini sinn déi Nitraten a wéini sinn déi Pestiziden alleguerten eraus a wien weess, wat vun neie Pestizide kënnt. Du hues gesot, dat ass immens komplex an do hu mer a leschter Zäit ëmmer erëm Reuniounen a mir ginn ëmmer erëm, gesinn ëmmer erëm méi, wéi komplex dat ass. An ech mengen, et soll ee sech och keng Ziler setzen, déi vläicht net esou einfach ze kontrolléiere sinn a wou een vu viran och weess, dass se praktesch net ze erreeche sinn. Wat déi aner Ziler ugeet, wou s de gesot hues, mir hunn eis do couragéiert Ziler gesat, jo, ech mengen, wann ee sech net couragéiert Ziler setzt, mir kënnen och soen, mir mir bauen nach 500 Meter Vëlospist oder am beschten 50 Meter dann de Foussgängerweeër vun, dann hu mer dee fäerdeg. Ech mengen, do hu mer eis och Ziler héich gesat an 2030 ass jo nach e bëssen, et leeft och villes. Du sees, dat kinnt schonn alles fäerdeg sinn. Wann et esou einfach wier, wier et jo och fäerdeg. Ech mengen, dat, déi Ziler, déi mer eis sëtzen, fannen ech, sinn awer realistesch. An ech, souwäit ech mech erënnere kann, hate mer och eng Kéier zréckgerudert, well am Ufank hate mer d'Ziler héich, nach méi héich deelweis, äis virginn. An ech mengen, de Jeannot kann äis do e bësse méi Erklärungen nach ginn. Mee et ass awer och esou, datt mir dat alles regelméisseg am A halen an datt och eng enorm Aarbecht gemat gëtt, wat déi ganz Energie do an alles ugeet an och déi Ziler, déi mer eis awer ginn hunn, fir déi awer och ze kucken, wou mer ëmmer dru sinn. Jeannot, ech ginn dir d'Wuert nach eng Kéier, well du hues dat am beschten am A. Jo, merci. Also effektiv, du hues Recht, wéi mer 2015, an ech sinn och ganz frou driwwer, datt mer dat deemools gemat hunn, ech mengen, dat war eng vun deenen éischten Aktiounen hei, fir dat deemools ze maachen an dat Leitbild opzestellen. Dir wësst, dat ass am Kader vum Klimapakt ass et einfach ëmmer wichteg, en Iwwerbau ze hunn, wou ee, wou ee sech kann drun unhänken, fir kënnen dat ëmmer erëm opzegräifen an da Saachen ëmzesetzen herno. Dofir ass dat e bëssen den Iwwerbau vum Ganzen, wat mer maachen. Deemools hu mer ugefongen an, an, muss ech no éierlech soen, mat enger gewësser Ahnungslosegkeet. Also wa mer haut vun Indicateure schwätzen, da wësse mer haut vill besser, wouvun dat mer schwätzen, wéi deemools. Well deemools, wa mer, ech mengen, dat wësst Der och, Dir, hu mer dat gemaach an dat Leitbild an déi Ziler, à défaut de mieux, sënn découléiert vun den nationalen Ziler. Dat heescht, dat war eng Ofwandlung, dat wat s du zitéiers, dat wat mer eis op nationalem Niveau virginn hunn. An à défaut de mieux, fir unzekommen, hu mer gesot, okay, mä wann all Gemeng dat ëmsetzt, wat mer national sollen erreechen, dann si mer gutt. Mä dat ass natierlech Am Endeffekt net ëmmer esou einfach. Ech huelen d'Beispill erneierbar Energien, Wann Dir an enger Gemeng sidd, wou 2015 keng Wandmille war an Dir konnt bis 2020 3 Wandmillen opriichten, dann ass dat Erreeche vun deenen nationalen Ziler ganz einfach geweecht. Wann Dir awer an enger Gemeng sidd wéi hei, wou dat net méiglech ass, dann dann ass dat schwéier, dat nationaalt Zil ze erreechen. Dat ass deen ee Punkt. Beziehungsweise och mat Energie aspueren, wann Dir eng grouss Industriezon hat, wou eng fossil Anlag bedriwwen ass, déi immens al war an déi immens sanéierungsbedürfteg war, an déi ass dann innerhalb vun den nächste 5 Joer gemaach ginn. Och do war et dann einfach op kommunalem Niveau dat nationaalt Zil bäi wäitem ze iwwerschreiden. Dat heescht, du hues Recht, dat ass deemools esou gemaach ginn als Zilsetzung, mä aus deem Wëssen eraus. An wann Der Iech erënnere kënnt, da war eng vun deenen éischten Aufgabe war, jo, wéi moosse mer dat dann iwwerhaapt? Wat ass dann iwwerhaapt den Energieverbrauch op Gemengemterritoire? Dat war déi éischt Etapp. An dat ass, haut si mer do scho méi wäit. Do kann ee soen, jo, mä dat ass awer schued, datt mir 2015 net wossten, wéi vill Energie dat mer verbrauchen op Gemengemterritoire. Mä am Endeffekt gouf et iwwerhaapt kee Moossystem, fir dat ze erfaassen. Dat mécht een iwwer eng extern Etüd an dat ass dat, wat mer Iech do gewisen hunn, wou mer soen, mir wëllen dat elo all 3 Joer maachen, fir eeben deenen Indicateuren do nozegoen. An dorops hin, wéi mer déi éischt Bilanz bis gemaach hunn, wou mer da festgestallt hunn, dat bei wäitem deen éischt, dee gréissten CO2-Impakt bei eis aus der Industriezon kënnt, dorops hi sënn du och an enger zweeter Versioun déi doten Ziler e bësschen ugepasst ginn, well gesot ginn ass, d'Gemeng huet nëmmen e limitéierten Impakt op dat, wat an der Industriezon geschitt, a well dat jo dann jidderee fir sech selwer decidéiere kann. Dofir sënn se do an enger zweeter Versioun ugepasst ginn. A mir haten Iech, mee ech fannen d'Presentatioun elo net erëm, mee mir kënnen Iech se awer nach schécken, eng Etüd gemat, wou ee gesäit, datt mer a sech pro Persoun net esou schlecht sinn, wat d'kommunal Aktivitéiten ugeet, dat heescht dat wat d'Gemeng selwer decidéiere kann. sinn déi Ziler, déi ugepasst ginn, grosso modo erreecht ginn, fir elo mol einfach ze man. Mä wann een awer op all déi aner Facteure kuckt, wou d'Gemeng ebe keen Afloss huet, an dat muss ech leider dobäi soen, doduerch datt d'Energie esou bëlleg war all déi Joren, dat wëllt zwar keen héieren haut, mee et ass awer einfach esou, war kee bereet an déi Energie ze investéieren. Déi, déi dat elo gemaach hunn, déi si elo frou driwwer, an all déi aner, déi, déi hätte elo gären e Gaspräisdeckel. Muss, muss een einfach éierlech soen, dat geet alles iwwer de Portmonni. Wann dat näischt kascht, da maache mer et och net. An dat mierke mer elo. Elo kascht et eppes, elo wëllen d'Leit all eppes man. An, an dat heescht, all déi Indicateuren, déi d'Gemeng net selwer direkt kontrolléiert haten, war et schwier, schwéier, esou Verbesserungen erreecht ginn, mee net d'Ziler sinn net erreecht ginn, esou wéi se gesat gi sinn. Dat ass e bëssen d'Zesummefaassung. Mee du hues vläicht den Detail, oh, ech weess net, ob mer den Detail musse weisen. Nee, muss de keen Detail weisen. Ech wollt awer just nach eng Kéier drop agoen. Am Prozess, an deem ganze Prozess, deen ech gewisen hat, sinn net méi op déi Jore virdrun agaangen, mee déi Diskussioun iwwert d'Klimaziler, déi war de 15. Juli 2020 am Gemengerot. Do hat mer driwwer geschwat, do hat mer och e puer Propose vu Gemengerotsmemberen opgeholl. Bon, ob ee lo nach eng Kéier esou eng Ronn wëll maachen, dat weess ech net, dat muss de Schäfferot kucken. An de 14. Juli 2021, dat Joer duerno, do hate mer genau déi Energiebilanz gemaach, och am Gemengerot presentéiert, also do war ee Joer dertëschent, do hate mer jo genau dat am Fong gesot, datt et schwiereg ass, déi global Ziler eis ze setzen a mir ginn op méi konkret kleng Ziler. Dat war eigentlech am Prozess, ech hat net nach eng Kéier presentéiert elo haut, mee dat war eigentlech alles presentéiert an diskutéiert ginn. Voilà, merci Iech zwee fir déi Explikatiounen. Ech mengen, et ka keen der Schëtter Gemeng virwerfen, mir wieren net ëmmer, mir hätten net ëmmer alles gemaach. wat mer nëmme konnten. Ech mengen, déi lescht puer Joer ass enorm vill hei geschitt, och fir emol alles ënner, ech mengen, et ass wéi de Jeannot gesot huet, mir hu mol missen ufänken ze wëssen, wat ass d'Ist-Situatioun. Ech soen et ëmmer erëm, wéi mer virun 10 Joer ugefaangen hunn, hate mer mol néierens Compteuren. Dat war wierklech, do si mer geschwommen. An hei hu mer elo wierklech emol den Iwwerbléck, awer vill méi, wéi mer e fréier haten. Ech mengen, mir sinn ëmmer nach amgaangen, äis ze perfektionéieren. An effektiv och dat anert, wat gesot ginn ass, ech mengen, elo op eemol mierkt een, jo, alles rennt dorëm a Photovoltaiken an alles gëtt gefrot. Wéi vill Joer priedege mir schonn, hu mer Informatiounsversammlunge gehalen, wou dann e puer Leit sutze just, déi souwisou iwwerzeegt ware fir esou eppes ze maachen. An et ass, wéi de Jeannot seet, ech mengen, soulaang et och finanziell net grouss Virdeeler bréngt, ass méi schwéier d'Leit ze iwwerzeegen wéi elo. An wéi gesot, als Gemeng hu mer, mengen ech, probéiert ëmmer eis Aufgab ze maachen an deem Ganzen an och ëmmer probéiert d'Bierger matzehuelen an och wierklech ëmmer ze informéieren. An ech mengen, si waren oft genuch hei, déi zwéin hei ëm den Dësch. An en anere Punkt, deen ech awer och ëmmer erëm wëll hei soen, dass et awer immens wichteg war, dass mer viru puer Joer den Dan agestallt hunn, Dat war, mengen ech, eng ganz wichteg Entscheedung vun dësem Gemengerot, well vun do un hu mer eng Linn an dat Ganzt kritt a si mer och konsequent hannert deem Ganze ginn. A virdrun, an ech menge Jeannot, do kanns du mech awer och, muss du mech, kanns du mech och bestätegen, war ëmmer de Jeannot e bëssen eleng hei op der Gemeng an en huet vu jidderengem Saache gebraucht an et huet och jidderee Jo gesot, mee et huet heiansdo laang gedauert an et war wierklech, dat war ëmmer esou e bëssen d'Stéifkand, jiddereen huet dat dann opgebrummt kritt, dee Klimapakt, fir et dann iewe laascht matzemaachen. A mee säit den Dan hei ass, bah, hie muss elo zwar bei jidderee goe fir d'Donnéeën ze kréien, hie kritt dann, huet déi schwiereg Part iwwerholl, mee ech menge mir hunn awer eng eng Linn dra kritt an dat Leitbild hei fannen ech och ganz flott a wichteg an ech mengen et ass jo och ëmmer wichteg, datt ee sech Dénger gëtt, Leitlinie gëtt an déi do gi jo och elo nach bis 2030, dat ass schonn eng Zäit an déi kënnen am Laf vun, kënnen ëmmer erëm ofgeännert ginn. Ech mengen et muss ee ëmmer erëm kucken, wéi entwéckelt sech d'Situatioun, dat ass jo elo näischt wat a Steen gemeesselt ass an. Voilà. Bon, ech mengen, wann nach eppes dozou ze soen ass, Jemp. Jo. Ech wëll just ervirhiewen, wéi schwéier dass et virun 20, 30, 40 Joer war, wéi mer d'Industriezon opgestallt hunn, wéi do Dachbegrünung virgeschriwwen war. Do si vill Betriber komm, hunn déi gesot, mir wëllen dat net. Dann hu se och näischt kritt. Dat ass schonn e Beispill gewiescht, wat deemools scho vun der Schëtter Gemeng ausgaangen ass, dass mer do Dachbegrünung iwwerall hu misse maache loossen. An da kënnt derbäi, et ass och an engem Slide ervirkomm, déi Frischluftschneis, déi do ass zwëscht dem Hotel, dee ganz Dénge wat ni verbaut däerf ginn, wou den Déngen opgewirbelt gëtt, Ass schonn deemools gemat ginn. Dat heescht, d'Gemeng Schëtter huet schonn, an déi Zäit war et net einfach, do sinn och net Betriber komm. Een nom anere fir an d'Industriezon ze kommen. Mä wéi gesot, mir hunn dat duerchgesat. Dat ass schonn e Stéck, haut schwätzt een driwwer, mä dat war net einfach. Ech wëll nach eng aner Saach undeiten, och mat deem, wann ee baut, mat Cadolto, wat mer do kaaft hunn deemools, dat stoung jo, wou elo den am Déngen ass, dat hu mer op iwwersi, also op déng, op déi aner Säit geholl. Dat waren och schonns, wéi mer dat deemools kaaft, kucke gaange sinn, dass mer gesot hunn, wann dat eng Kéier net méi gebraucht gëtt fir deen Zweck, kann et op eng aner Plaz kommen. Dat heescht, d'Gemeng Schëtter huet schonn virun 20, 30 Joer schonn esou éischt Schrëtt gesat, déi haut och nach schwierig wären esou ze maachen. Jo, du hues Recht, Jemp. Ech mengen, mir hunn nach ëmmer relativ nohalteg geduet. An ech mengen, mir waren och bereet, ëmmer Saachen opzehuelen. Mir haten deemools, du sees dat vun där Loftschneis, dat kënnt jo net vun ongeféier, mir haten e Planungsbüro vu Stuttgart an déi sëtzen do ënnen an hirem, hirer Delt do zu Stuttgart an déi sinn am Summer schonn, op Lëtzebuergesch gesot, futti gaang vun Hëtzt. An déi hunn och op eemol déi gréng Diecher gemat, well einfach dat sech alt ze vill opgehëtzt huet. A se hunn eben déi gréng Schneise gemat. An hei huet effektiv nach jidderee gelaacht, mee elo si mer och um Punkt, wou mer hei emol awer wierklech och esou Saache mierken, wéi sënnvoll dat ass. An dat gëtt elo iwwerall diskutéiert. Voilà, si soss nach Kommentaren? Gilles, du hues och nach eppes? Jo, ech wollt mech de Mercien uschléissen fir déi flott Presentatioun an all de Leit, déi un deem Leitbild do geschafft hunn, well ech mengen, et mierkt een, dass do immens vill Zäit an Aarbecht drastécht. Dat ass eng immens komplex Thematik, do fléisse jo ganz vill verschidden Aspekter mat eran. An ech sinn och frou, dass mer do de Jeannot an den Daniel un eiser rietser Hand hu fir fir eis esou Saachen auszeschaffen an ze presentéieren, Well fir sech selwer mat deenen Thematiken do all auserneenzesetzen, dat ass dann och net all ze evident, fannen ech. Ech sinn och der Meenung, dass et gutt ass, dass mer do moossbar Ziler dran hunn. Do kann ee sech vläicht drun uschléissen, dass, dass verschidden Ziler vläicht net héich genuch gestiech, gestach sinn an dass verschidden Ziler vläicht feelen. Mee do ass et wahrscheinlech wéi ëmmer, éier een esou eppes mécht, weess een ni richteg, wou geet et hin a wat brauch een alles. An wann et bis geschitt ass, wa bis e puer Joer erëm sinn, da kann ee soen, dat hätt ee villäicht kënnen anescht maachen. Voilà, da wollt ech nach zum Schluss betounen, dass, wa mer eis dat Leitbild do ginn, dass mir dann awer och als Gemeng eng immens grouss Verantwortung als Vorzeigebeispill hunn. Et si jo elo gréisser Projeten, Bauprojeten, déi ustinn. A wa mer hei dovu schwätzen, dass Baue mat dat déi Aktivitéit ass, déi am meeschten Ëmweltbelaaschtung mat sech bréngt, da muss een do och iwwerleeën, jo, wéi, wéi gi mer eis Bauprojeten hei an der Gemeng un, wéi, wéi baue mer nohalteg, wéi notze mer Strukturen, déi schonn do sinn, amplaz neier ze bauen. An do, mengen ech, kommen dann och nach immens grouss Erausfuerderungen op eis duer, wou ech dann hoffen, dass mer als Gemeng och eis un déi Leitlinien do halen, fir dann och de Public ze animéieren, dat selwecht ze maachen. Voilà, villmools Merci. Jo, merci Gilles. Jo, also ech, jiddefalls wa mir dat Leitbild hei haut ofstëmmen, mengen ech, ginn ech dervun aus, dass mer als Gemeng et och solle respektéieren, dass, wéi ech éinescht gesot hunn, et ass net fir äis alles op de Fändel ze schreiwen an am Endeffekt näischt ze maachen. Also dat do muss wierklech dann och, a mir maachen et och, ech mengen och de Jeannot an den Daniel, si klappen eis och op d'Fanger, si sinn all Dag hei a wa Projete gemat ginn, déi Froe kommen an ech mengen, mir mussen, Mir hunn och heiansdo Diskussiounen, dat ginn ech och zou, wa mer d'Präisser gesinn. Mee ech mengen als Gemeng, an dat soe si eis och ëmmer, dat mir hunn eben einfach dee Rôle an ech mengen, mir wäerten deen och anhalen an, an wéi s de sees, mam gudde Beispill virgoen an net de Leit Virschrëfte maachen a selwer anescht. Gutt, wa soss kee méi eppes heizou ze soen huet, da géife mer dat Leitbild dann ofstëmmen. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vit Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. De Jemp Kauffmann. Jo. De Claude Marson. Jo. A Liliane Ries. Jo. Voilà, villmools Merci, datt mer dat esou arrêtéiert. An dann, wa mer schonn elo hei beim Développement durable sinn, da giff den Dan äis och nach kuerz d'Bauhäremapp virstellen, déi mer och ausgeschafft hu fir zukünftege Bauhäre mat op de Wee ze ginn. Do stinn dann och verschidde Saachen dran, dat konnt mer net alles an eis Reglementer deemools an an eis Bebauungspläng mat apaken. Do hat mer gesot, mir giffe sou eng Bauhäremapp maachen mat verschiddenen Tuyauxen da fir zukünfteg Bauhären. Dan, da giff ech dir d'Wuert direkt nach eng Kéier ginn. Jo, merci och. Dofir, ech bleiwen hei ganz kuerz, dat ass just fir wierklech eng Kéier e bëssen ze weisen, well mir hunn elo am Leitbild och vill vu Sensibilisatioun geschwat an an dat heiten ass een Element, wou ee wierklech ka sensibiliséieren. Also eng Bauhäremapp ass am Fong elo geduecht fir cibléiert déi, déi eng Baugenehmegung stellen, bei engem Accusé de réception déi Broschür matzeschécken a se wierklech cibléiert an deem Moment ofzegräifen, wéini se, also an deem Moment, wou se mat deem Thema sech souwisou beschäftegen. Ech mengen, allgemeng Sensibilisatioun maache mer ëmmer, maache mer souwisou, mee ech mengen, et gëtt kee bessere Moment, fir iwwer nohalteg Bauen ze schwätzen, wann ee mam Thema selwer beschäftegt ass an eng Baugenehmegung ufreet. Voilà, wat sinn d'Themen? Bon, et sinn déi nämmlecht Themen wéi am Leitbild, hei awer op d'Bauen e bësse beschränkt. Also do ass Energie, mir schwätzen iwwer Ressourcen, iwwer Mobilitéit, Waasserverbrauch, iwwer Biodiversitéit an och d'Nuisancen. Dat doten ass elo zum Beispill déi, déi, dat ass elo déi éischt Säit, also d'Deckblat vun der Bauhäremapp. Dat gëtt en A5 Format an et wäert och an 3 Sproochen erauskommen. Hei ass elo déi franséisch hu mer fäerdeg, déi englesch an déi lëtzebuergesch sinn am Moment an der Traduktioun ënnerwee. Dat, dat kënnt dann an da wäerte mer déi de Leit, wéi gesot, matschécken. Bon, hei e klenge Screenshot iwwert d'Thema Energie, Elektresch. Do, se sinn ëmmer d'nämmlecht opgebaut, déi Säiten. Bon, d'Faarfduerstellung hei ass net super, déi ass awer hei um Ecran besser. Also et geet ëmmer drëm, fir en Incentive ze ginn. Hei ass den Incentive, jo, wéi kann ech da meng Stroumrechnung reduzéieren an och nach CO2 spueren an dann ass uewen riets ëmmer eng kleng Statistik zu deem Thema, wéi dann d'Stroumconsommatioun zu Lëtzebuerg aus wéi enge Sourcen hei fir dat hei Beispill zum Beispill ausgesäit. An da wat awer och wichteg ass, ass nach eng Kéier den den Tuyau hei op d'Klima-Agence ze ginn, déi wierklech, et ass och mat hinnen ofgeschwat, déi hei wierklech, eng Initialberodung maachen an mir wëllen d'Leit och nach eng Kéier dohinner guidéieren an dann si mat Pictoen déi verschidden Elementer duergestallt, wat een dann an deem Beräich ka maachen. Ech gi lo net op alles an, dat géing de Kader sprengen. Hei ass zum Bei dat nämmlecht dann bei den Espaces extérieurs, also fir d'Biodiversitéit, do hu mer dann och nach eng Kéier den Tuyau ginn, datt de SIAS am Fong déi Berodungen och mécht. Et geet ëm indigène Planzen, ëm Ëm wéi keng Pestiziden, wéi integréieren ech Nischwaren eventuell an nei Gebaier a sou weider a sou fort. Dat Ganzt, Mobilitéit, Waasser, dat si se elo net all, wéi gesot, dat ass just fir eng Kéier ze weisen, et ass wierklech duergestallt, vill mat Pictoen an ënnen och nach Hiweiser op verschidde Linken, wou wou ee ka weiderféierend Informatioune kréien. Voilà, dat war et schonn zu zu deem Punkt. Wann do Froe sinn, dann, jo, kënnt Der se gär stellen. Merci. Merci Dan. Dozou ee vläicht eng Fro, Serge, jo? Also ech mengen, et ass eng ganz flott Initiativ. Dat Eenzegt, wat mech elo e bëssen iwwerrascht huet, also ech mengen, et misst een dat éischter proaktiv promouvéieren am Alldag, well trotzdem, wann een d'Baugeneemegung ufreet, dann ass een um Enn vu senger Planungsphas ukomm. An ech mengen, alles, wat och an der Energie ze maachen ass, dat ass ëmmer dat, wat s du vum Architekt gefrot kriss ganz um Ufank, Wéi wëlls de deng Energie maachen, deng Heizungsanlagen a sou weider a sou fort, vue que datt dat jo ganz vill Afloss huet op déi ganz Schächt, déi s de brauchs, fir dat ganzt Câblage an alles wat ze maachen. Dofir mengen ech, ass et E wichtegen Exercice och fir dat do einfach ze promovéieren, datt Leit, déi sech fir d'Gemeng Schëtter interesséieren, schonn sech domadder beschäftegen, är se um Niveau si vun der Baugenehmegung. Ech mengen, do si mer scho wäit fort. Do geet, do wëll jiddweree just nach seng Baugenehmegung kréien, do wëll net nach enk ufänken nei ze plangen. Also du hues Recht, et ass just d'Fro, wéi kënnt een un deen, dee sech fir d'Gemeng Schëtter interesséiert. An et kann een natierlech och, wann een eng Kéier urifft a seet, ech wëll hei en Terrain kafen oder wat, kann natierlech déi Broschür deen och geschéckt kréien. Dat ass nach e bessere Moment. Mee déi, déi allgemeng Sensibilisatioun, déi ëmmer u jiddweree geet, dat ass d'Klima-Agence an och mir posten op Facebook an Internet an mir publizéieren dat hei natierlech och um Internet a maachen drop opmierksam. De Problem ass ëmmer, et ass ëmmer net cibléiert dann. An hei, et sinn, et ass wouer, datt effektiv verschidde Saache méi datt de Prozess bei der Baugenehmegung, wann déi bis ofginn huet, fir verschidde Saache schonn ze wäit fortgeschratt ass. Aner Saachen ass awer kee Problem. Also Baussenanlage schwätze mer zum Beispill, dat ass kee Problem ze maachen. Och nach Photovoltaik anzeplangen ass och kee Problem. Verschidde Saache hues de Recht, mee wéini, wéini weess een, datt een hei wëll bauen? Datt esou fréi wéi méiglech muss een deen erkennen, jo, mee. Ech mengen, d'Iddi war awer och, dat doten bei eist Bautereglement ze sëtzen a mir mussen am Bautereglement e klenge Verweis man. Dat heescht, een, deen hei baut, kuckt doudsécher d'Bautereglement. Do, soss ass en awer selwer un allem Schold, wat e fabrizéiert. An deen, dach, jo, et sinn der och, déi et net kucken, dat ass richteg. Déi kucken et eréischt, nodeem d'Bautekommissioun hinnen esou eng Lëscht opgestallt huet. Nee, ech mengen, et muss een do vernetzen a muss een och, meng ech, an der, wierklech, dat muss zum Bautereglement herno gehéieren an dat gëtt e kleng, eng kleng Annex oder esou. Dat muss mer an deem Sënn och maachen. An do huet de Serge scho Recht, well wann een heihinner kënnt an et huet ee seng Pläng fäerdeg an da kritt ee bemol gesot, hei maach dat an dat, dat mécht kee méi, dat ass richteg. Mee dat kréie mer schonn hin. Mee ech mengen, et ass e ganz flott Notiz, si ganz einfach Tuyauxen, wou wahrscheinlech den normale Mann, dee oder Fra, déi bauen, net drun denken. An ech fannen et awer flott. An ech sinn iwwerzeegt, dass och vill aner Gemengen dat doten och nach wäerten iwwerhuelen, esou wéi eise Guide du Chien. Voilà. Soss nach een dozou eng Remarque? Dat schéint net de Fall ze sinn. Dann giff ech iech zwéin e ganz grousse Merci soen fir déi ganz Aarbecht, déi der iwwert d'Joer leescht an och fir déi Presentatiounen. An ech menge mir giffen iech geschwënn jo dann nach eng Kéier hei erëmgesinn, wa mer elo feieren, dass mer 65 Prozent am Klimapakt hunn. De Jeannot laacht. Dat ass gutt. Merci. Voilà, da komme mer nach op e Punkt, wat d'Ëmwelt ugeet. Do ass et esou, do hutt Der gesinn, do ass elo eng Konventioun am Dossier mam SIAS, wou et am Fong drëm geet, dass si äis den Naturpaktberoder, dass mer deen iwwert de SIAS, also dass de SIAS äis dee stellt. Ech mengen, mir hunn den 23. Februar hate mer hei den Naturpakt hu mer hei geneemegt an den 29. Juni hate mer jo dunn och d'Klimateam hei dann d'Klimateam, d'Naturteam hei d'Membere genannt. An et war jo esou, datt wéi dunn dat deen Naturpakt do an d'Liewe geruff ginn ass, do huet et awer natierlech e bëssen un Naturpaktberoder gefeelt. An am Ufank ass du gesot ginn, wéi, wéi maache mer dat? D'Iddi war natierlech fir am Naturpakt, vue que dass d'biologesch Statioun, ech mengen do hu mer eisen Natura 2000 Animateur sëtzen, mir hunn d'Déngen, d'Waasserschutz Animatrice do sëtzen, déi ganz Station biologique vum SIAS, déi, dat, déi, déi, also déi betrëfft déi 4 Gemengen, déi 4 Nopeschgemengen an dunn hu mer gesot, gutt, An déi ass jo elo och an de ganzen Osten, pardon, de ganzen Osten eriwwergaangen. An dunn hu mer gesot, et wier awer ganz sënnvoll, Naturpakt spillt jo awer, dat, dat sinn am Fong d'Haaptacteuren am Naturpakt, dann komm mir kucken, datt mer och dann eisen Naturpaktberoder beim SIAS usidelen. An de SIAS huet jo dunn och gesot, mir, huet eis gefrot, wie wëll matmaachen, huet dunn och déi néideg Plaze geschafen an ausgeschriwwen. D'Doris Bauer huet eng Zäit eise Par, eisen Deel gemat. Ech mengen, hatt hat ugefaangen, gewëssen Aarbechten ze maachen am Kader vum Naturpakt fir eis Gemeng. An et ass elo esou, dass elo de Loïc Hellers, deen ass beim SIAS agestallt ginn, e Jong, deen och iwwregens och vum Neieissen hier ass, deen ass elo eisen Naturpaktberoder. Mee do muss mer dann eng Konventioun, hu mer da missen hei mam SIAS maachen, wou da e bësse geregelt ass, dass de SIAS eis deen zur Verfügung stellt. Dir hutt do gesinn, d'ganz Missioun, wat en alles ze maachen huet, wéi zum Beispill de Pakt presentéieren, eis hëllefen d'Klimaekipp ze maachen, dat ass jo elo gemat, äh, d'Naturpaktekipp, ech mat deene Pakten, an dann, dann ebe fir den État des lieux initial ze maachen, dann och mat der Equipe Pacte Nature de Programme de travail dann opzestellen op Basis ebe vun dem État des lieux, dee gemat ginn ass, an dann eben permanent d'Gemeng sollt ënnerstëtzen, de Suivi annuel maachen, wéi mer och elo hei am Klimapakt gekuckt hunn, dass mer permanent mussen Monitoring maachen, dann och bei den Audit externe an esou derbäi sinn. An dann ass do ass eng Zuel falsch an där Konventioun, den op der Säit 5 do dee Punkt 6, dat misst de Punkt 7 sinn. Mee do geet et dann och drëm, fir dann op regionalem Niveau dann eben och déi Equipe Pacte Nature, déi regional, déi sollen dann och op d'Been sëtzen an an déi dann och hëllefe geréieren. Voilà, ech mengen, d'Val, dat ass gültig, soulaang den Naturpakt gültig ass, déi Konventioun hei. Dat geet elo mol bis 39 Dezember 2030. Ech mengen, de SIAS huet esou eng Konventioun mat alle Gemenge gemat, déi den Naturpaktberoder dann iwwert de SIAS huelen. An da géif ech proposéieren, dass mir dann och déi Konventioun hei an deem Sënn dann hei stëmmen. Dozou een eng Remarque nach, oder Serge? Wéi vill Gemenge sinn da elo mat bedeelegt? Also den Loïc Heller ass da elo zoustänneg bei Natur, also Pakt Natur Beroder fir wéi vill Gemengen? Also sinn dat alleguerten d'Gemengen, déi am Naturschutz beim SIAS sinn, oder? Jo, dat do ass schonn eng méi eng speziell Fro an do géif ech eisem Vertrieder am SIAS d'Wuert ginn. Jo, also d'Situatioun presentéiert sech haut esou, Mir hu jo 22 Gemengen, Membersgemengen, dovunner ass eng, déi de Pakt Natur, et waren der am Ufank zwou, Jonglënster a Mondorf, wann ech dat nach richteg weess, an et ass just am Moment nach Jonglënster, déi net ënnerschriwwen hunn. Dat heescht, et sinn 21 Gemenge vun de SIAS-Gemengen, déi elo Member am Naturpakt sinn. An do ass eng, déi decidéiert huet, si géing awer léiwer mat engem externe Büro schaffen, dat ass Wuermer. All déi aner, also 20 Stéck, maachen heimat, hunn esou eng Conventioun kritt. An déi 20 Gemeng ginn dann duerch déi 3 Naturparkberoder, déi mer agestallt hunn, dee leschten, dee schafft nach net, mä en ass awer, d'Kandidatur ass awer zeréckbehale ginn, gedeelt. Dat heescht, do ass dann 6 respektiv 7 Gemenge pro Beroder. Ok, dat heescht, et ass méi wéi ee Beroder. Also deen doten ass elo de Beroder fir eis Gemeng, mee et gëtt ee fir vill méi Gemengen. Ok. An da just nach eng Fro zu der Finanzéierung. Do steet dann, de jiddweree géif sech engagéieren, seng Quote-part, déi en da kritt vum Staat am Kader vum Pacte Nature, ze iwwerweisen. Bon, da geet et awer weider, da gëtt iwwer de Budget geschwat. Mee en fin de compte ass et jo da esou, datt am einfach eis Part integral un de SIAS iwwerwise gëtt, oder wéi ass dat ze verstoen? Jo, de SIAS, dee wäert eis am Kader vum Budget, wäert deen eis wéi Eis de ganze Waas, Quelleschutz, Natura 2000, alles verrechent, wäerten eis dann herno och den de Klimaberoder, den Klimaberoder, den Naturpaktberoder wäerten eis dann och an deem Sënn verrechnen. Voilà, huet soss dozou nach iergendeen eng Remarque? Dat ass och net de Fall. Da géife mer déi Konventioun da mam SIAS hei genehmegen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. De Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries? Jo. Voilà, merci dann. An da kimme mer op den nächste Punkt. Do geet et dann ëm en Devis fir dann d'Energiespueren an eise Gemengegebaier. Do géif ech dem Serge dann d'Wuert ginn. Maja, merci fir d'Wuert. Mä wéi s de gesot hues, et geet ëm Energiespuermoossnomen. De fënneften August hat d'Regierung e Circulaire lancéiert, deen un d'Gemengen, un d'Gemengesyndikater respektiv ëffentlech Strukture geschéckt ginn ass, déi de Gemengen ënnerstinn. Sujet vun deem Dokument war Vigilance sur la consommation d'énergie respektiv économie d'énergie. Bon, alleguerten d'Acteuren aus dem Gemengen an aus dem Staatssecteur, déi ginn domadder opgefuerdert, fir Efforten ze maachen, fir hir Energieverbräich an den Infrastrukturen ze reduzéieren. An deem Kontext koum jo och eng schrëftlech Fro eran vun der DP-Fraktioun Schëtter, op déi mir da jo spéider bei de Questions écrites wäerten drop agoen. Iwwert déi lescht puer Jore krut Dir alleguerten hei ronderëm den Dësch schonn esou muench Presentatioun iwwert de Monitoring vun de Gemengeninfrastrukture presentéiert an ech denken, dass mir do relativ flott opgestallt sinn. Wat elo prezis d'Moossname betrëfft, fir weider Energie ze spueren an d'Anlagen ze optiméieren, hat Dir jo am Dossier den Devis estimatif leien, iwwert dee mir elo herno wäerten ofstëmmung. Bon, wat zu klengen Erklärungen zum Tableau, do schwätze mer jo Mat engem Montant vu 40.000 Euro schwätze mer beim éischte Punkt iwwert d'Kontroll an noutfalls d'Optiméierung vun de bestehenden Heizungsanlagen. Dat heescht, do sinn, do schwätze mer dann och vun 11 verschidden Infrastrukturen. Dat sinn déi Infrastrukturen, déi alleguerte praktesch onofhängeg an eiser Gemeng stinn, déi elo net direkt mam Campus eppes ze dinn hunn. A wat heescht dann déi Kontroll? Dat ass elo mol fir d'éischt ass dann e Bureau d'études mat am Spill, deen am Fong geholl d'Sondagë mécht, respektiv kuckt, wéi eis. Wéi eis Verdeelung an sech vun den, vun den Energie vun den, vun den Heizungen, wéi déi sinn, fir dat dann eben noutfalls eben an den, den Heizungen ze optiméieren duerch verschidde Mesuren, wou dann eventuell mussen d'Ventiller gewiesselt ginn oder eng aner Circulatiounspompel emol agesat ginn. Wann een elo kuckt op déi 11 Infrastrukturen, schwätze mer do da vun engem Käschtepunkt vun 3.600, plus minus 3.600 Euro pro Gebai, wat vläicht vill ass, mee wéi gesot, dat si Chifferen maximal, déi agesat gi sinn. D'Chancë si grouss, dass mer wäerten do ënnendrënner bleiwen, well, wéi ech gesot hunn, mer si flott opgestallt. Deen nächste Punkt ass dann d'Kontroll an d'Regelung vun de Raumtemperaturen. Do ginn dann netzfäeg Temperatur an Luftfeuchtefühler mat Anzeig, déi ginn agesat, fir dann ebe kënnen online Miessungen ze maachen, respektiv d'Heizungs. D'Heizungscircuiten dann ze steieren, zum Beispill wann e Gebai net besat ass, dat gesäit Dir jo iwwert de Reservatiounsprogramm vun eise Relations publiques, wéini dass Säll besat sinn oder net, wou dann dee Moment punktuell d'Gebaier gehëtzt ginn, gehëtzt kënne ginn, wou dann eben och d'Temperaturen da kënne mat geréiert ginn. Dat ass dann de Käschtpunkt vu 15.000 Euro. Dann hu mer de Campus, dat ass a sech, do schwätze mer dann och vun enger Optiméierung vun de, vun der, vun der bestehender Gebäudeleittechnik, wou dann dee Moment eben d'Temperaturen elo ugepasst ginn op déi, déi Wäerter, déi a sech virgi gi si vun de, vun der Regierung, respektiv dann eben och Zäitprogrammer asëtzen, fir dann eben och geziilt déi Gebaier besser ze hëtzen, respektiv wéi hei jo och steet, d'Iwwerpréifung vun den Hellegkeetsschwellen, dass do am Fong geholl déi Beweegungsmeldere mat deene richtege Wäerter agestallt sinn. Dann net ze vergiessen d'Aussebeleuchtung um Campus. Do ginn dann Zäitprogrammer, déi ginn da mat agesat, eebe fir déi Beleuchtung eeben zu gewëssenen Zäitpunkte wierklech ze pushen an eeben zu aneren Zäitpunkten ze reduzéieren, fir doduerch eng Aspuerung ze kréien an eebe verschidden Elementer, déi mussen nach eeben an eng Programméierung agebonne ginn. respektiv KNX-Steierunge mussen dobäi kommen. Dann ass fir den, zum Schluss ass, schwätze mer da vun der Schoul vum Gebai 10, wou dann de Cycle 2 bis 4 dran ass. Dat ass dann dee leschte Punkt, wou dann geschwat gëtt fir d'Foussbuedenheizungscircuiten, fir déi ze spullen. Also wann Der elo vläicht déi aner Gebailechkeeten um Campus vermësst, Dat ass am Fong geholl déi, d'Gebai 10 ass schonn e bësse méi e Gebai, wat, wéi soll ech dat elo soen, wou wou e bëssen d'Technike schonn nach méi al si wéi déi, déi mer op anere Plazen hunn. An do ass eben länger Zäitchen sinn déi an deem Gebai elo Foussbueden, Heizkreiser, déi sinn net gespullt ginn, fir emol deen Déngen ze huelen, an déi aner Gebaier, déi si jo am Fong geholl och Deel vun eisem Contrat de maintenance, wou déi Saachen dann am Contrat de maintenance gemaach ginn. Voilà, dat wier dann a sech den, géife mer dann op en Total estimatif komme vu 70.500 Euro. An fir nach just do derbäi ze soen, Contrat de maintenance, ech mengen do steet och am Kontrakt mat dran, dass si en och eben wirtschaftlech, am Rahme vun hirem wirtschaftleche Controlling eben och derfir suerge sollen, dass d'Installatiounen eben optimal lafen. Voilà, dat war et am Fong geholl elo zu klengen Erklärungen. Wann ech, wann Der elo nach keng Froe méi hätt, da kënnte mer vläicht stëmmen. Merci Serge fir déi Presentatioun. Ech mengen, mir hunn dat doten haut op den Ordre du jour geholl. Dat wollt ech vläicht just nach soen. Mir hätten dat souwisou an de Budget gesat. Ech mengen, mir kommen all Joer mat deene Saachen, mee eis Servicer hunn eis gesot, wann, da komm mir maachen elo direkt, well wa mer elo bis d'nächst Joer am Mäerz waarden, huet dat kee Wäert méi. Duerfir kënnt dat elo am Fong op den Ordre du jour, och en Zousazkredit. Normalerweis hätte mer dat d'nächst Joer am normale Budget geholl, mee mir wollten awer elo net nach éiweg waarde mat deene Moossnamen, vue wéi d'Situatioun elo ass. Voilà, wann do Froe sinn, jo. Jo, voilà, ech mengen, du has et elo scho e bëssen ugedeit. Mir schwätze schonn iwwert déi lescht Joren ëmmer erëm iwwer esou Projeten. Mir schwätzen oft iwwert de Facility Management. Mir kruten och eng ganz Rei Presentatiounen jo ëmmer. Mir haten och ëmmer erëm Budgetsposten iwwer Smart Shutter, wou eeben esou Saachen, ech mengen, ech hat elo hei en Tableau fonnt vun Abrëll 2000, 20, wou mer och 55.000 Euro ausginn hunn, an do war och dann Erweiterung vum Monitoring-System, och fir de Vestiaire vum FC Mënsbech oder och vun deene Gebaier, déi hei och erëm opgezielt ginn. An ech hat och elo net grad aus dengen Erklärungen eraushéieren, also well mer jo ëmmer schonn dovunner geschwat hunn, datt de Facility Management an déi dofir do sinn an datt déi jo scho sou vill optimiséiert hunn an datt mer sou vill à distance kënne geréieren, Wéi et elo ass, datt mer elo op eemol erëm 75.000 Euro musse virgesi fir nach weider Installatiounen. Also hätte mer dann net do missen an deenen anere Jore wou mer schonn ëmmer un deenen Anlage geschafft hunn, déi Saachen da maachen, wann, oder wat ass elo esou nei, wat deemools net konnt gemaach ginn? Et ass am Prinzip jo net direkt fir nei Installatiounen, et ass jo éischter fir de Controlling an d'Optimisatioun vun, oder d'Optiméiere vun deem Ganzen. Ech mengen, virun engem Strapp krute mer jo den Eisbär jo eng Kéier gewisen. Dat sinn eben och Punkten, déi deemools an deem Budgetsposte jo och waren. An den Eisbär erméiglecht jo, et ass jo eng Plattform, eng Visualisatiounsplattform, wou dann eben och d'Méiglechkeete bestinn, fir ze gesinn, ob déi Raimlechkeete bewunnt sinn, ob do een dran ass, a wou dann noutfalls hei, wann elo keng, iwwert de Beweegungsmelder keng Informatioun kënnt, dass een do ass, wou dann, an d'Lut ass zum Beispill un, respektiv den Thermostat ass nach bis hannen hin eropgedréit, dann hues de jo d'Méiglechkeet fir dann iwwert déi, iwwert deen Eisbär, iwwert déi Plattform hunn eis Servicer dann, haaptsächlech d'Conciergerie an de Paul Wagener, déi hunn dann d'Méiglechkeet fir dat awer noträglech dann eben ofzeschalten, respektiv eng besser Kontroll vun deem Ganzen ze hunn. An, bon, déi, déi, Déi heiten, de Groussdeel vun dëse Punkten, dat ass jo am Fong elo eebe komm, well dee Circulaire jo erauskomm ass, wou eeben esou vill Punkten dra sinn. A wa mer elo schwätze vun deem éischte Punkt, wat jo deen déckste Posten ass, dat sinn a sech alleguerten déi kleng Gebailechkeeten, déi mer do erëm stoen hunn, wou mer schonn eng Maintenance dran hunn, wou schonn eng Wartung gemaach gëtt, mä awer et d'Méiglechkeet net besteet, fir dat iwwer iwwer Distanz ze gesinn, respektive iwwer der Distanz ze steieren. An dat sinn eben a mengen Aen elo awer trotzdeem wichteg Saachen, déi, ech denken, fréier oder spéider och gemaach gi wieren, ganz kloer. Mä dat hei, dee Circulaire war eben den Usprong, fir dat Ganzt nach eng Kéier no vir ze drécken an eben och ze prioritiséieren, eben baséiert op alleguerten déi Déi Contrainten, déi elo kommen a puncto Energiespuermoossnamen. Ech mengen, deng Fro ass berechtegt. De Serge huet gesot, mir kri permanent vu Paul Wagener kri mir gesot, dat an dat an dat misst een nach maachen. Do si masseg Saachen, do kéinte mir nach eng Millioun investéieren. Mee mir hunn awer gesot, komm mir maache mol een nom aneren, mir kucke wat am wichtegsten ass. Ech mengen, de Paul, deen ass och de ganzen Zäit mat hinnen a Kontakt an hie kënnt oft mat Saachen an de Schäfferot, dat do an dat do an dat do, an da kucke mer, wou mer, wou mer elo dee gréisste Rendement, ech mengen och déi ganz Heizung frësch maachen an der Schoul, do hu mer och gesot, muss dat elo nach sinn, wou ech éinescht rieds hat, mir mussen ëmmer erëm Geld investéieren, déi Säit hat mer och elo d'Holzhackschnëtzel eng Kéier futti. An dat sinn da Saachen, wou mer soen, hei komm mir kucke elo mol, wat bréngt am meeschten. Wann natierlech da op eemol eng Circulaire kënnt, Dir musst spueren an Du hu mer gesot, da komm mir gi lo wierklech och nach Saache maachen, déi vläicht nach Zäit hätten. Ech mengen, bis elo mat engem hydrauleschen Ausgläich an enger Schoul, an ob et elo 20 Grad oder 23 Grad, dat hu mir ni gekuckt. Ech hunn d'éinescht gesot, heiansdo kënns de an d'Schoul, dann ass et kal wéi ech weess net wat, an dann déi Kéier drop kënns de, dann schweess de. An dat war an der Vergaangenheet esou. Mee d'Zil war ëmmer, an do muss ech soen, do ass besonnesch de Paul derhannert, fir awer wierklech alles mateneen ze vernetzen, iwwer Antennen, iwwer all méiglech Weeër. Also et leeft schonn enorm vill. Mee wéi gesot, mir hunn dat heiten, dat hätte mer soss an de Budget gesat. Mir hu jo reegelméisseg, ech mengen, et ass um Dësch jo och schonn oft hei gesot ginn, Paul Wagner, déi, dat sinn enorm Rechnungen. Mee Paul, dat do sinn och dann oft Saachen, déi ginn da vum Paul Wagner gemat. Mir bezuelen 20.000 Euro de Mount fir hire ganz, fir den Entretien, fir déi normal Facility Management. Mee dann sinn alleguer déi Saachen do a mir wëllen dee Budget jo och net sprengen. An ech mengen, hei ass awer elo, hu mer vum, souwuel vum Dan wéi och vum Paul gesot kritt, dat do wier awer elo nëtzlech. An et ass och esou, datt mer en Ingenieursbüro kucken och nach eng Kéier do driwwer. Mir, Paul Wagener ass eng Firma, déi fir d'Gemeng schafft. Ech mengen, mir soen och net zu allem Jo an Amen, ouni dat ze hannerfroen. An do ass och e Bureau d'études, deen dat och kuckt. Luxibea, déi iwwerall fir eis schaffen, an ech mengen duerfir, dat ass awer scho sënnvoll, dat elo ze maachen. Serge. Et ass a sech schued. Am Prinzip hu mer jo all Joers dat Hallefjoresgespréich mat Paul Wagener et Fils, wou mer eben de Bilan presentéiert kréien, wat eis Anlagen, wéi mer par rapport zum Virjoer sti mat eisen Anlagen, wat mer un eisen Anlagen elo wierklech nach sollten investéieren, wat mer mussen investéieren, fir dass se iwwerhaapt nach lafen. An dat Gespréich sollt a sech moar sinn, et ass awer duerch gesondheetlech Problemer vun engem Mataarbechter ass dat ausgefall, op ob a sech elo den zéngten oder eeleften Oktober dorëmmer. An ech denken, dass mer vläicht kinnten am nächste Gemengerot eng Kéier vläicht eng hallef Stonn eng Presentatioun weisen, eben wéi mer par rapport zu deenen, zum leschte Joer stung, pardon, wéi mer par rapport zum leschte Joer stinn a wéi mer am Fong geholl nach kënne virgoe mat hire Recommandatiounen, fir eben d'Saach nach ze verbesseren. Jo, mee ech, also denken ass einfach, mir musse e bëssen iwwer Synergien nodenken. Also wann ech elo kucken, de Gesangsbau, mir hate viru e puer Wochen oder e puer Méint, géif ech soen, hate mer en Devis gestëmmt, do waren och Saachen um Chauffage, déi gemaach gi sinn am Gesangsbau, déi hu missen a Mise en conformité gemaach sinn. Iergendwann muss een d'Saachen och e bësse beienee maachen. Mir kënnen jo net all, all, bei all klengem Gebai, wat mer eis gehéieren, all puer Méint erëm ufänken, nei Projeten ze maachen. Also dee Moment war jo d'Zäit gewiescht awer fir dann dat ze integréieren. Nämlech wéi ech dat Beispill gesot hunn, mir hu virun 2020 war e Budget do fir Bei de Vestiairen hunn ech elo fonnt, also hu mer lauter Travauxen ëmmer gehat an all eise Gebaier an da mengen, ginn ech dovun aus, datt mer dann alles op de Stand setzen, wéi mer mussen hunn an datt mer Energie musse spueren. Dat ass och net elo säit dem August, also elo well et deier ginn ass, esou wéi de wéi elo grad gesot ginn ass, mee et ass awer nach ëmmer en Zil gewiescht, datt mer missen Energie aspueren a vun dohier kann ech dat elo net novollzéien, datt et elo am August bemol méi urgent war, mee datt wa mer e Projet, en Neibau oder eng Renovatioun maachen, dann gehéiert dat fir mech zu einem normalen Aarbechtsprogramm. Mä do hues de, do hues de effektiv Recht. Ech mengen, wat de Gesangsbau elo zum Beispill betrëfft, deen ass jo rezent eréischt renovéiert ginn. An do hätt ee wierklech kënnen zumindest déi, déi Steiermoduler fir eng Ferndiagnos respektiv eng Fernsteierung hätt ee kënne virgesinn. Mä ech denken, datt Eis Mataarbechter maachen eng gutt Aarbecht, mä et kann een net un alles denken, ganz kloer. An et ass eben elo, wou eben den, op deeër Plaz nach en Nohuelberäich ass, och vun engem renovéierte Gebai, an ech tippen, ech hu virdru gesot, 3.600 Euro plus minus pro Gebai giff dat kaschten, mä ech denken, datt et bei engem, Et ass jo souwisou en Devis estimatif an ech denken, dass dat wäerten zum Beispill beim Gesangsbau wäerte mer do bei wäitem net op deen, op dee Montant kommen. Wéi gesot, et ass eng Moyenne, déi ech elo gesot hunn an et si jo och Gebaier, déi opgelëscht sinn, déi méi grouss si wéi déi aner, wou dann eben de Käschtepunkt méi héich ass. Eng, eng Bud vum Club des Jeunes, ech mengen do, Stellt sech vläicht, kënnt vläicht e manner héije Käschtepunkt wéi anerer. Duerfir, dat ass e bëssen d'Erklärung. Jo, bon, ech mengen, mir kënnen och net ëmmer, wa mir iergendwou schaffen, alles maachen. Ech mengen, mir wëssen dat, mir hunn heiansdo Chantieren, da maache mer hei nach, maache mer do nach a mir sinn a kengem Budget méi a mir hu begrenzte Moyenen. An heiansdo muss ee sech och soen, gutt, dat do ass prioritär. Ech mengen, elo steet hei Museksbau. D'Heizung am Museksbau, déi ass och net méi déi bescht. Do kënne mer soen, elo gitt Der do den hydrauleschen Ausgleich maachen, elo sëtzt Der keng nei Chaudière dohin. Mee och do muss een awer elo mol a Rou iwwerleeën, wat ass do dee beschte Wee. Ech mengen, dee kënnt och an der nächster Zäit eng Kéier. Dat ass eben einfach, ech verstinn, elo stinn all eis Gebaier drop, mee mir kënnen hei soen, wat mer wëllen, mir si permanent, sinn Entretienen ze maachen, do ass permanent Aarbecht in de Gebaier, dat wäert och ni ophalen. Do kënnt och ni de Punkt, elo hu mer es all an der Rei. An Dat ass schonn zënter Joren esou. Ech mengen, et gëtt ëmmer méi, well mer, well et gëtt ëmmer méi komplex. Et, och d'Ufuerderunge sinn ëmmer méi héich. Ech mengen och, wa mir elo gesäit, d'Virschrëften, déi mer virun 20 Joer haten oder déi mer haten, wéi déi hei Gebaier gebaut gi sinn, dat, déi waren näischt. A wann ee elo héiert, mir diskutéiere jo am Kader vum, zum Beispill vum. Ausbau dohinne vum der Schoul. Do ass natierlech d'Fro, dat bestehend Schoulgebai, dat ass jo op esou ville Punkte schonn net méi konform, wat jo nach net esou al ass. An dat sinn ebe Saachen, wat permanent ass. Gutt, dat kann ee soen, dat do hätt ee kinnten scho laang gemat hunn. Wa mer elo einfach hei 40.000 Euro, mir sinn, mir hunn och elo alles hei opgezielt, wou mer elo wëlle goen. Ech hu gesot, et wär den Ingenieursbüro dann eng Kéier kucken, a wéi de Serge gesot huet, ob dat elo iwwerall gemat gëtt oder net, wat, wat dat genau kascht, wësse mer net. Mee mir wëllen einfach elo do ufänken. Mir wëllen dat elo kuerzfristeg maachen. Dat ass am Fong d'Zil. Dofir hu mer deen Devis hei stëmme gelooss. An ech mengen, wa mer dat dote elo kuerzfristeg maachen, maache mer näischt falsch. An da misst dat klappen. Nico, du wollts och nach eppes? Jo, déi Circulaire do vum Innenministerium vum 5 August 2022, déi recommandéiert jo haaptsächlech de Gemengen, se solle 15 Prozent vun hirem Konsum aspueren, haaptsächlech beim Gas, well jo do de gréisste Problem ass, an awer och bei deenen aneren Energiequellen. A mir hunn effektiv als DP eng Fro do gestallt an ech wollt proposéieren oder froen, ob mer elo scho konnten dodrober agoen, well dat ass deeselwecht, dat ass genau deeselwechte Sujet. Dann hätte mer dat alt scho gemaach, well d'Fro handelt ëm dee Sujet hei, deen elo grad diskutéiert ginn ass. Jo, mir kënnen, mir kënnen déi Fro gär elo traitéieren dann. Jo, voilà, da géif ech do drop eragoen. Mir sinn der Meenung, wann ee vu Spuere schwätzt, da muss ee wëssen, wat ee virdru consomméiert huet. An dofir hu mir déi Fro gestallt, zwëschent der Period 2017 bis 2021, Pro Joer a fir all déi Infrastrukturen, déi vun der Gemeng geréiert ginn, wéi sinn do déi consomméiert Quantitéiten an och déi Käschte fir den natierleche Gas, also de Gaz naturel, fir de Fuel fir ze hëtzen, de Bensinn, Diesel, d'Elektrizitéit? Hätt een elo nach kënnen d'Holz derbaisetzen, well mer jo och déi Holzhackschnitzelanlag hunn. Wat, wat sinn do d'Statistiken? Well da gi wir jo gesinn, Mat all deenen Ziler, déi mer hunn, a mat all deenen Ambitiounen an och Dépensen, déi mer dofir maachen, dass de Konsum eleng fir d'Gemeng, ech schwätzen nëmme vun der Gemeng, dass de Konsum och do erofgaangen ass. Ech sinn och iwwerzeegt, dass dat de Fall ass, mee et wier vläicht gutt, wa mer emol eng Kéier déi Zuelen do op den Dësch kréichen, dass een den Leit och déi Zuelen do kënnt kommunikéieren. An dann, mir wësse jo, wéi ech gesot hunn am Ufank, Déi grouss Suerg vun der Regierung ass déi vum Gas, dass eventuell net genuch Gas do wier. Wéi, mir consomméiere jo Gas, wéi vill a wéi sinn déi grouss Consommateure vun deem Gas? Dat schéngt mer eng wichteg Fro ze sinn. Wa mer Spuermoossnamen definéiere wëllen, da musse mir och kucken, do wou se wierken, do wou déi grouss Consommateure sinn. An dann eng aner Fro, déi mir och opgeworf hunn, Mir hu vill vu Photovoltaik geschwat, vun erneierbaren Energien. Wat ass de Pourcentage vun den Flächen, vun den Daachflächen, déi d'Gemeng huet, déi der Gemeng gehéieren, déi elo scho mat Photovoltaik beluecht sinn? An déi lescht Fro, dat wor déi, déi mer elo grad geschwat hunn, Water Moossnamen d'Gemeng elo envisagéiert, fir op déi Propositionen oder déi Recommandatiounen vun dem Ministère de l'Intérieur ze reagéieren. Ech wëll awer do nach derbaifügen, Ech hunn e bësse gekuckt, wat aner Gemenge maachen. Et si jo aner Gemengen, déi an hire Gemengeréit och do Décisioune geholl hunn. Do sinn awer Gemengen, déi méi wäit ginn, wéi just en Devis stëmmen. Déi drécke sech aus iwwer Temperaturen, déi drécke sech aus iwwer Beliichtung. Dat do gesinn ech elo, enfin, et sinn Usätz am Dossier, mee et wier vläicht och net oninteressant, fir dat e bëssen ze präziséieren. An da wollt ech nach eng aner Recommandatioun maachen. Ech weess vun der Gemeng Miersch, déi sech och ganz vill an deem Beräich do engagéieren, déi benotzen zum Beispill fir d'Verbrennen an hir, also fir d'Heizen, benotzen si Landschaftsfleegeholz. Wat heescht dat? Dat sinn all déi Hecken, déi geschnidde ginn. De Moment hu mir déi Saache jo och an der Gemeng an déi ginn da gesammelt an ech mengen, déi ginn op Monnerech gefouert, wann ech mech elo gutt kann erënneren. Sinn dat awer elo net méi sécher. Do kënnte mer ons och emol vläicht d'Fro stellen, ob mer déi Ressource do, ob mer déi net als Gemeng kënnte benotzen. Ech si mer awer och bewosst, dass et net esou einfach ass, well do muss een Installatiounen hunn, dat hunn déi Mierscher mer och gesot, fir dat ze verschaffen, fir dat ze verbrennen. Mee et wier vläicht net oninteressant, eng Kéier e Gedanken dodrobber ze wenden. An da wollt ech nach e bësse méi eng e bësse witzeg Remarque maachen. Wéi ech doheem fortgaange sinn, hunn ech geduecht, Oh, d'Gemeng, mir wëllen d'gutt Beispill ginn, lo wäert et ganz kal am Gemengerotssall sinn. Dofir hunn ech en décke Wanterpullover ugedoen an ech muss éierlech soen, et ass mer e bësse waarm an deem Pullover, well ech bewonneren d'Kollegen all, déi an den T-Shirten an den Hiemer hei sëtzen. Ech hunn och en Thermometer matbruet, well fir datt ech net elo iergendeppes soen, wat net stëmmt. An ech muss soen, mäin Thermometer, bon, ech setzen elo éischter ze niddreg u wéi ze héich, deen ass iwwer 22, 23 Grad. Ech hoffen, dat ass duerch d'Hëtzt vun den Debatten, déi mer hei hunn, an net duerch d'Heizung, déi hei leeft. Voilà, ech wollt dat awer och bëssen als oplockernd Bemierkung hei maachen. Du hues en nieft dengem Ventilator vum Laptop leien, duerfir ass en esou héich. Nee, ech wëll do och genau dat do, ech mengen, dee leschte Punkt ass ganz interessant, mee et muss ee och wëssen, dass wa vill Leit an engem Raum sinn, dass do effektiv d'Temperatur och an d'Lut geet, soudass wann ee mat 20 ufänkt, misst een am Fong d'Fënster oprappen, dass op 20 bleift. D'lescht Woch sutze mer doiwwer, d'lescht Woch sutze mer doiwwer, Du sutze mer och zu 3 am Schäfferot, du op eemol hu mer och en Thermometer, wat och op 22 Grad. Sot ech, Jongen, mat d'Klimaanlag un, mir mussen Energie spueren, mir mussen op 20 Grad kommen. Ech mengen, dat kann een alles iwwerdreiwen. Ech, dat, dat ass effektiv, geet erop an erof. Mee wat s de, mee wat s de do sees, ass och, ech mengen, dat war eben och e Punkt, wou mer och mol Thermometeren op eis Dénger gestallt, also fir mol d'Temperatur op den Dëscher ze moossen, och op den Aarbechtsplazen, op de Placken, dass ee mol weess, well wann s de 20 Grad astells an an der Nisch ass et 20, dann ass et heiansdo 18. Also dat ass alles net esou einfach. Mee ech wëll awer elo op Är Fro zréckkommen. Ech menge mir hunn och, Mir hunn déi gesot, mir kucke schonn, mir wësse scho genau, wat mer vun Energie brauchen. Den Dan huet eis eng Tabell opgestallt, deen huet dat natierlech alles a Kilowattstonnen do opgefouert vun 2017 bis 2021. Do wësse mer genau, wéi vill Kilowattstonne mer dann Holzhackschnëtzel hunn. Ech huelen 2019, ech ziele lo net all déi Chifferen hei op, déi kënne mir Iech schécken, deen Tableau. An ech mengen, d'Leit dobaussen interesséiert dat och net onbedéngt. Mee mir haten zum Beispill 2019 hate mer dann 777.000 Kilowattstonnen elo Holzhackschnëtzel, dat kann een dann ëmrechnen, ech mengen do gëtt et esou Formelen, dat kann den Dan eis och alles ëmrechnen, wa mer dat gär hätten. Gas hate mer 1,1 Millioune Kilowattstonnen, Diesel 173.000 Kilowattstonnen, Bensinn 5.510 an dann Elektresch hate mer och iwwer eng Millioun Kilowattstonnen. Dat war dann 2019 an dann 2021 Do ass et elo e bëssen anescht. Ech mengen, do kënne mer d'Holzhackschnitzel an de Gas net direkt vergläichen, well Holzhackschnitzel a Gas, deen, de Campus hu mer separat misse féieren, well obwuel mer do Gas, bësse, bësse Gas fir d'Iwwergangszäite verbrennen, gëtt dat alles als renouvelabel Energien do ënne gerechent. Dat heescht, de ganze Campus ass renouvelabel, well 99 Prozent oder 95 Prozent si renouvelabel Energien. An du kanns jo net eng Holzheizung fueren an den Iwwergangszäiten. Gutt, do hu mer dann, wéi gesot, mat deene Renouvelabelen hu mer 1,2 Millioune praktesch Kilowattstonnen do gebraucht. Do ginn natierlech dann d'Copeaux de bois erof. Dat ass dann nëmmen hei uewen d'Heizung, 185.000 Kilowattstonn. Dann Gaz naturel si mer op 930.000. Diesel, wéi gesot, 171.000, Essence ass bal näischt, 2.000, an dann Elektresch 962.000. Mee mir ginn Iech déi Tableauen, also dat ass elo, hien huet dat, mir féieren do schonn ganz genee Buch iwwert wat mer brauchen. Wat d'Käschten ugeet, déi hu mer net opgestallt, well do ass, also déi kann ech Iech elo net virleeën, well de Problem ass, hei ass jo pro Joer den Energieverbrauch. D'Dekonten, déi sinn awer ëmmer vu Juli zu Juli. Dat heescht, d'Enovos mécht jo keng Dekonte vu Januar op Januar. Dat heescht, dat hätten alle alles missen am leschten Detail nosiche goen. Mee do kënne mer awer approximativ eng Kéier kucken. Mee wéi gesot, do kënne mir Iech net genau soen, dat Joer hate mer fir esou vill. Dat net. An dann, jo, déi gréissten Notzer, ech mengen, wann ech hei ëm den Dësch froe, wie brauch wuel am meeschte Gas hei an der Gemeng, dat ass natierlech den Tennisballon, well do blose mer onwahrscheinlech Gas dran. Ech mengen, deen Tennisballon, deen huet 2019, waren dat 20 Prozent vum Gasverbrauch, 2020 16,9, 21 24,7. An dat heescht, eng Moyenne vun 20,6 Prozent vun eisem Gasverbrauch geet an dee Ballon eran. An deen zweete Verbraucher, dee manner Gas braucht, ass dann de Schoulcampus. Mee wéi gesot, de Schoulcampus nëmmen an den Iwwergangszäiten. Do ass och nach eng Holzhackschnitzelanlag. Net, datt Der elo mengt, de Gas, de Ballon géing méi brauche wéi de Schoulcampus. An dann eis Hall vum Service technique an, wéi gesot, dann och do ënnen d'Pompjee. Mee dat ass jo och net. Ech mengen, de gréissten Déngen ass eben de Ballon. Mir haten och direkt, ech mengen, mir hunn och net op d'Circulairë vun de, vum de Ministèrë gewaart. Soubal déi ganz Problematik koum, hate mir eng Entrevue mam Tennis a mir hu gesot, mir géife lo op 17 Grad, ass et dann, oder wéi vill, géife mer elo mol ufänken. Si hunn eis gesot, also ech mengen, mir waren ëmmer vill méi waarm. De Fransous, deen eis dat opgeriicht huet, dee konnt nëmme staunen, wéi schuckeleg d'Lëtzebuerger hei déi Ballonen do géinge maachen, well en huet gemengt, bei hinnen am Frankräich, do géif en anere Wand blosen. An dat war nach ëmmer, waren déi méi niddereg. A mir si hu gesot, mir gi lo mol op 17 Grad, well d'Tennisspiller soen eis awer, et gëtt awer eng Limite no ënnen, well iergendwou kanns de awer net mat Händschen oder esou Tennis spillen. Mee mir ginn awer dervun aus, datt mer do awer elo eng anstänneg Erspuernes kréien. Wat dann de Ballon ugeet, Photovoltaik, och do, ech mengen, do hu mer och net elo d'Daachfläche vun der Gemeng zesummegerechent, well ech mengen, dat ass jo och eng Rechnung, gutt, kann ee soen, esou vill Prozent vun den Diech, mee esou vill Prozent, et si jo ganz Koup Diech, déi sech net eegnen. Ech mengen, mir hu gekuckt, mir wësse wat fir Deeg Diech sech eegnen, do huet den Dan hat dat jo ganz genau gekuckt. Och am Kader vun der Energiekooperativ hu mer deen Exercice scho puermol gemat. D'Diech, déi sech eegnen, do ass de Gros ass eng Anlag drop. Ech mengen, et kënnt och nach eng op de Vestiaire vum Fussball, wa mer déi nei, deen neien Openthaltsraum vum Fussball bauen, do ass jo och eng virgesinn. Hei kéinte mer och nach eng op den Daach maachen, hu mer awer gesot, hei leeft den Urbanisteconcours, et huet kee Wäert, dass mir elo hei eng Anlag drop sëtzen an deemno wéi hei ugebaut gëtt, si mer méi gehäit an dann herno maache mer do, fänke mer erëm eng Kéier nei un, well Et geet jo net nëmmen eng Anlag drop sëtzen, et ass jo, wou speist mer dat an? Dat ass jo alles vill méi komplex. Et si och Deeg, wou vläicht eng Anlag gutt wier, mee wou eng Aspeisung onméiglech ass. An mir hunn dat wierklech analyséiert. An déi eenzeg Plaz, wou mer elo nach eng kinnten eng drop solle bauen, an do lafen d'Etüden, do ass Luxibea, souwäit ech weess, amgaang, Fir do deen Dag ze kucken, dat ass op dem Précoce, op deem Gebai. Do war jo keng gesat ginn an do si mer amgaang. D'Sportshal, déi al Sportshal, do kënne mer am Moment keng drop setzen, well do ass d'Statik net gutt. Dat muss ee kucken am Kader vum Ausbau vum, vun der Schoul an och op dat aalt Schoulgebai, well do Diskussioune war fir et och nach e Stack drop ze setzen, wollte mer och keng setzen. Wéi gesot, mir sinn elo iwwerall bäi, wou mer Anlage kënne setzen. Dan, hues du nach vläicht eppes dozou bäizefügen? Jo, nach zum Gebai vum Précoce. Dat ass effektiv, also déi, dat ass jo de Précoce an de multifonctionnellt Précoce-Gebai. Do ass relativ vill Technik uewendrop. Do géingen nach e puer Panneaue kréien. A Multifunktiounsgebai, dat ass eigentlech fräi uewen, mee do Hate mer jo deemools schonn eng Kéier gekuckt mat der Enercoop, dat ass net esou einfach wéinst Gainen, déi voll sinn. An dat ass och relativ wäit vum Traffo ewech, well dat muss mer hanne bei d'Maison Relais dann, ne Paul? Du, hien huet méi en techneschen Detail. Mee do, wéi gesot, dat ass mat Luxebea, déi kucken dat elo nach eng Kéier am Detail. Och d'Leeschtung vum Traffo ass bal un der Limite, ne? Jo, bon, mee soit, do si verschidden technesch Problemer. Dat ass eigentlech e Gebai vun der Lag a vun der Ausriichtung, a well et e Flaachdaach ass, wat sech nach gutt géing eegnen, wou och nach eng Solograph 30 Kilowattanlag, esou wéi se alleguer ongeféier an där Gréissenuerdnung sinn, drop géing passen. Mee et ginn awer e puer technesch Elementer, déi do net esou einfach sinn. Ech mengen, mir hunn eis an eisem Leitbild jo och elo ganz kloer als Zil ginn, bei neie Planungen, a mir si jo elo iwwerall amgaang nei ze plangen, do wäerte mer, wou et nëmme geet, eng Photovoltaiksanlag och virgesinn an och, wéi gesot, d'Gainen, wou schléisse mer of, wou sëtze mer Trafoen? Ech mengen, dat si ganz wichteg Elementer, well Anlagen, Solarpanneau kafen a Wiesselriichter ass net den, net ëmmer den Haaptpunkt. Ech mengen, mir mussen och wëssen, wou kann ech dat uschléissen. An Jemp, du wollts nach eppes soen. Fir direkt eppes ze spueren, steet jo och hei d'Vestiaire vum FCM. Ech wollt proposéieren, dass déi Luute bei den Terrainen, déi brennen d'ganz Nuecht, dass do vläicht direkt géif LED gemaat ginn, wéint der Sécherheet vum Gebai, mussen jo do sinn, mee do ass jo bal kee Passage, do kënnt een direkt déi auswiessele mat LED-Luuten, da géif en och net méi dat, dass an dat dat Liicht bis an d'Hauptstrooss eriwwer. Dat kënnt en dann direkt maachen. D'Maste stinn do, et brauch just nëmmen ersat ze ginn. Jo, ech ginn der Recht, just ersat ginn, dat ass einfach gesot. Mir sinn, ech mengen, Nico huet gefrot, wat hutt Der, aner Gemengen hunn nach aner Iddien. Ech mengen, et ass ëmmer gutt, wann een emol, Dir hutt jo och d'Lëtzebuerger Wort gelies, wat do d'Gemengen, wéi se do spueren. Dozou soen ech näischt. Mee ech menge mir hunn hei natierlech eis och direkt Gedanke gemat. Mir, ee Punkt ass d'Raumtemperaturen, 20 Grad ass kloer gesot ginn. Een, deem awer, wann een engem vun eise Beamten äiskal ass bei 20 Grad, dann soen ech hei och, dann däerf deen och 21 oder 22 Grad maachen, well wann herno jiddereen doheem ass a krank ass, dat, ech mengen, et si Leit, déi hunn d'Fënster op am Wanter an et sinn anerer, déi, déi packen dat net. Ech mengen, do muss een, mee prinzipiell probéiere mer do fir déi 20 Grad anzehalen. An dann hate mer d'éinescht och scho gesot, mir wäerten d'Chaudière elo mol genau un d'Occupatioun vun de Säll upassen, dass dat klappt an dann och déi ganz Beliichtung vun de Gebaier. Hei ass net méi beliicht, d'Kierch wäert mer net méi beliichten, déi Saachen. Mir wäerten och keng Chrëschtbeleuchtung ophänken, ausser just zwee Chrëschtbeemercher beliichten, ee virum Gesangsbau an dann hei op der Kiercheplaz. Ech mengen, all dat anert loosse mer och dëst Joer falen. A mir probéieren och, dat wor och eng Iddi, dass mer iwwerall déi Durchlauferhitzer, déi Boileren, déi mer iwwerall hunn, déi wäerte mer och ausschalten, well Muss net jiddereen ëmmer waarm Waasser hunn, dat ass och zimleche Luxus. Mir hunn immens vill därer Boilere wou de ganzen Dag Waasser gewiermt gëtt, wat am Fong och net onbedéngt muss sinn. Dann wäerte mer och d'Ramp fir an d'Déifgarage, déi ass jo och gehëtzt ginn, déi ass zwar mat Holzhackschnitzel gehëtzt ginn, wou och ëmmer jidderee gesot huet, gutt, dat kascht näischt, do wäerte mer déi Ramp wäerte mer och net méi hëtzen, kucken, dass mer dann, well ech mengen esou oft ass et jo och net gefruer, an dass mer da kucken, wéi mer déi dann fräi halen. Dann hate mer gesot, déi intelligent Thermostate, dann verschidde Réglagen wollte mer maachen. Wou mer awer och nach amgaange sinn, dat ass eis ganz Stroosseluten ze kucken. Do ass de Schommesch Michel amgaange mat der Enovos ze kucken, well wéi mer, wat fir Luten an der Gemeng dimmbar sinn. Ech mengen, mir hu Luten, déi dimmbar sinn, verschidden, awer si sinn awer nach net all dimmbar. An dann ass natierlech Gemengen, déi soen, mir maachen d'Stroosseluten aus. Do si mir awer nach net grad esou wäit, datt mer einfach carrément soen, mir maachen d'Stroosseluten aus. Well ech weess net, wann et stackdäischter ass nuets, dat ass och net ganz glécklech. D'Leit, et sinn awer nach Leit ënnerwee, och nach 12, eng Auer a moies fréi sinn der och schonn, déi do erëm trëppelen. Eng iwwer déi aner, dat geet och net esou einfach. An do muss mer mat Ponts et Chaussées kucken, well si soen och, wa beliicht gëtt, muss dat awer Du kanns dat egal wou Luuten un an aus maachen. Do si Konzepter fir déi Beliichtungen, och vun den CRen, mee och do si mer am gaange fir, wéi gesot, ze kucken. 15 Prozent, wéi gesot, mir wäerten eist Bescht maachen. Mir hunn natierlech den Nodeel, mir si schonn immens gutt, mir hu scho vill gespuert. Een, dee vläicht manner gutt gespuert huet, fir deen ass et méi einfach, 15 Prozent ze spueren. Mee Als Schäfferot mengen ech, dat éischt wat mer gemat hunn, an net emol mir, de Paul an den Dan, déi stungen direkt hei mat enger Lëscht, wat mer misste maachen. Si, si koumen direkt an ech hunn deenen och gesot, och d'Veräiner, déi, mir hu mat deene geschwat, déi ginn och hir, do ass och jidderee bereet ze spueren, wou en nëmme kann. An Mir sinn eis all der Situatioun bewosst a maachen eist Bescht. An, wéi gesot, déi Luuten, mir wäerten och d'Luuten, maachen e Programm fir Luuten ze ersetzen. Du sees elo de Fussballsterrain, kann ee kucken, ob déi wierklech mussen ubleiwen. Do kann ee vläicht soen, wou kee Verkéier ass, datt een do vläicht nëmmen eng oder zwou méi uléisst. Do. Jo, LED, mee dat ass och einfach gesot. Kanns net einfach elo, gees net einfach eng, wéi doheem, eng LEDs-Bier kafen, dréis déi ass eng Lut. Dat ass e bësse méi e komplexe System, well soss hätte mer se schonn all gewiesselt. Do sinn déi ganz Schiermer an, also dat ass alles awer komplizéiert. An Liwwerzäiten och elo vun deene Saachen, dat ass och net ëmmer evident. Wéi gesot, mir probéieren alles ze maachen, wou mer nëmme kënnen an Dir gesitt jo, mengen ech, awer och, Jo, ja, de Gemengerot op Moieslee, jo, dat haten der jo och scho gemengt, fir mëttes Fussball ze spillen, dass een owes d'Luuten net méi brauch. Dat ass just d'Patronen, déi wahrscheinlech net frou sinn, fir de Fussballspiller fräi ze gi fir mëttes schonn ze. Eng Stonn éischter, jo. Jo, gutt, wéi gesot, mir wäerten, mir probéieren eist Bescht ze maachen. Deen Devis hei, wéi gesot, ass een Deel dovunner, mee mir probéieren op allen, all Méiglechkeeten, déi mer hunn, do auszenotzen. Mee am Kader vun der, vum Neibau vun der Buvette war jo souwisou geplangt, fir d'Beleuchtung ze wiesselen op LED, respektiv op de leschte Stand. Jo, ee wichtege Punkt, mengen ech, ass awer, dass mer de Fussballsterrain ëmgestallt hunn. Dat ass e Punkt, wou mer elo wierklech och spueren. An et war gutt, dass mer dat gemat haten. An dat war schonn e wichtege Schratt. Voilà, dat gesot, ech mengen, misste mer vläicht awer eng Kéier iwwer den Devis hei och nach ofstëmmen. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. A Liliane Ries. Jo. Voilà, da ki mer zu dem nächste Punkt. Do geet et ëm e klengen Devis fir e puer Spiller um Schoulcampus. Do ginn ech dem Nora d'Wuert. Jo, also hei geet et ëm Devis fir verschidden zousätzlech Spillelementer um Campus scolaire. An hei handelt et sech ëm eng metalle Rutsch vun 8.500 Euro an en Trampolin, deen dann an de Buedem agebaut gëtt, dee kascht dann eng Kéier 10.000 Euro. Dat ass fir den Cycle eent. An dann nei Schutznetzer fir de Ministad, nach eng Kéier fir 1.550 Euro an eng nei Villerchesnascht-Schaukel, 1.600 Euro, déi da bei d'Crèche kënnt, well déi al futti ass. D'Gesamtausgab, déi beleeft sech dann op 21.650 Euro TTC. An d'Ausgaben, déi falen ënnert den Artikel Place publique vun den Dépenses extraordinaires am Budget. Wann do elo nach Froe sinn, soss géing ech Iech bieden, hei zouzestëmmen. Do schéint keng Fro ze sinn. Géife mer dat ofstëmmen? Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Foggiarini? Jo. Ech och. Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries? Jo. Voilà, merci. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm d'Modifications budgétairen, déi mer elo musse maachen. Do hutt Der den, Dir hat do deen Tableau, dee mir Iech do virgeluet hunn. Do geet et haaptsächlech emol eng Kéier drëm, fir de Gas an der, am Campus an der Dällt, do muss mer ëm 25.000 Euro eropgoen. Do hate mer 25.000 Euro virgesinn, do gesi mer der emol 50.000 vir. dass mer bis Enn des Joers do roueg sinn. Honoraires d'avocat, do hu mer och 75.000 Euro hate mer do virgesinn, do hu mer der 50 elo, 50.000 géife mer der do nostëmmen. Dat heescht, do hu mer engersäits verschidde Prozesser, Recourse géint de PAG, déi nach lafen. Mir hunn och, bon gutt, ech zielen elo net hei alles Op. Et ass awer och esou, datt mer bei e ganz Koup Saachen eis Service Urbanisme, besonnesch och oft d'Juristen, ëm Avis freet. Och bei Konventiounen, déi mer maachen, hëlt den Alain och, wann et néideg ass, den dann e Rot bei den Affekoten. Also bei eisem Affekotebüro an och Personalsaachen hate mer och déi eng oder aner Kéier, wou mer och do eis all Kéier awer juristesch dann ofsécheren. Ech mengen, et gëtt ëmmer alles méi komplex a komplizéiert, och Prozeduren. Ech mengen, herno kënnt nach déi Droit de préemptionsgeschicht. Ech mengen, Dir hutt déi Bréif gesinn, déi do am Dossier waren. Do gëtt et dann d'Procédure administrative non contentieuse zum Beispill, wou een dann am Fong, wou all Bierger muss informéiert gi falls iergendeppes sollt gemat gi wat negativ fir hie kinnt sinn, vun der Gemeng. Dat heescht, do hu mer mam, zesumme mat de Juriste elo mol gekuckt, am Fong musse mir de Leit ëmmer soen, hei mir hunn e Virkafsrecht, mir wëllen eventuell, d'Gemeng wëll eventuell d'Virkafsrecht geltend maachen. Dat war, ass eng ganz Prozedur, déi elo bäikoum. Do muss ee sech awer juristesch berode loossen, well ech mengen, haut geet all Prozess just nach op Formfeeler verluer an op esou Klengegkeeten. Meeschtens kënnt en net mol bis bei de Fong. An duerfir mengen ech, ass dee Posten awer elo, dat ass schonn en imposante Posten, also en impressionante Posten. Mir probéieren och esou niddreg wéi méiglech ze halen, mee wéi gesot, dëst Joer komme mer op déi 125.000 Euro. Ech muss soen, et sinn och vill Leit, déi direkt mam Affekot kommen hei äisschreiwen an bleift äis näischt anescht iwwreg, wéi dann awer och op dee Wee, op deem Wee ze äntweren, well anescht geet net méi. Dann hu mer Elektresch fir d'Autoen, gutt, do gi mer vu 500 op 1.000 Euro, dat ass net esou schlëmm. Dann. Consultants externes, Expertise, do falen am Fong déi Bureaux d'études, déi eis esou hëllefe bei verschiddene Projeten. Do ass Contrôle d'implantation, Assistance technique, dat heescht do hu mer dann all Kéier wa gebaut gëtt, do geet d'Ofnam vum, wéi nennt een dat? D'Implantatioun, pardon, d'Implantatioun gëtt gemaach. Do hu mer e Bureau d'études, besonnesch och wat déi grouss Residencen ugeet, mécht am Moment e Bureau d'études dat fir äis. Dann hate mer och déi, mer elo de Waasserpräis hu mer nei gerechent, deen ass beim Wasserwirtschaftsamt fir en Avis ze kréien, dee wäert elo eng Kéier och an de Gemengerot kommen, deen hu mer missen nei rechnen an do hat, hat mer dann och d'Assistance vu Best, déi eise Waasserréseau kennen, déi mussen eis dann e ganz Koup Donnéeën zesummendroen, soudass mer do och 13.000 Euro méi hunn ewéi virgesinn. Dann negativ Zënsen hat mer och ze bezuelen, do fir 7.000 Euro, dat ass jo elo och eriwwer. Dann Repas sur roues, do hu mer 15.000 Euro elo mol agesat fir fir Placken, do mer fir fir déi Placke fir de Repas sur roues ze hëtzen. Et ass esou, d'Gemeng hat viru Joren där Placke kaaft an den, wéi heesche se? Servior, déi hunn och Placke gehat an déi Placke vun der Gemeng, an wann eng vun der Gemeng, wann eng futti gaangen ass, dann huet Servior hir Placke geholl fir se ze ersetzen. An am Endeffekt sinn de Gemengen hir Placken alleguerte futti. Dat ass schonn zeg Joren hier, déi wäerten all schonn 10, mindestens 10 Joer al sinn. An elo huet awer, ass awer eng Kéier gesot gi, gutt, dann mussen d'Gemengen alleguerte elo mol erëm eng Kéier och Placke kafen. Dat heescht, mir kafen elo 15, ech mengen, mir hunn 13 Leit oder wéi vill, déi do e Pain sur roue huelen. Dann si mer erëm gutt. Mee dat hat mer net am Budget virgesinn. Dat huet awer elo misse kaaft ginn. Dat heescht, do géife mer dann 15.000 Euro virgesinn. Also et ass net bëlleg och déi Placken. Dat si 15 Stéck dat. Dann Entretien vun de Gebaier. Do hate mer e bësse méi nach wéinst Desinfizéieren. Mir hunn, probéieren awer an der Crèche an esou awer e bësse méi oft ze botzen, do, dass mer deen do de Posten e bëssen ënnerschat haten. Dann, ah jo, dann nach Entretien et réparation terrain et construction, do hate mer ze niddereg agesat, do hate mer 11.000 Euro am Budget. Dat ass wou d'Aarbechtshëllef, déi geet jo och fir privat Leit schaffen, déi schafft och zimlech vill fir privat Leit a mécht awer och fir d'Gemeng verschidde Plazen, déi se an der Rei hält, si an de CGR. An do hate mer de Posten e bëssen niddereg ageschat, soudass mer do 4.000 Euro mussen nostëmmen. Flexibus, jo, do, de Flexibus destiné à la revente, dat heescht, do ginn all déi Bussen, déi mer hunn, drop gebucht. An do ass et esou, do hate mer déi ganz Zäit, wéi zu Altschëtter de Chantier war, hate mer eng Navette, déi dann d'Schoulkanner gefouert huet an d'Schoul vun Altschëtter. Déi ass dann deelweis iwwer Iwwersiere gefuer, se ass iwwer Altschëtter, also iwwer Neischëtter heiansdo gefuer, also gefuer, deemno wéi de Chantier evoluéiert ass. An dann hate mer och, Zu Iwwersiren, mengen ech, huet en, ass en och gefuer, fir d'Leit vun Iwwersiren konnten dann huele fir erof bei de Centre op de Bus ze fueren. Do hu mer och du missen 25.000 Euro nostëmmen da well dat awer och an relativ deier war. Dann gesitt Der bei bei dem Dreckskëschten, do hate mer 20.000 Euro virgesinn, muss mer awer 20 méi virgesinn, well d'lescht Joer hate mer ee Moment, hu mer keng Dreckskëschte méi erbäikritt. Dat huet éiweg gedauert. D'Leit hu gefrot. Mir hu wierklech, haten alles erausginn, wat mer nëmmen haten. An de Laurent hat der elo och neier bestallt, mat der Meenung, dat giff dann och nach eng Zäitchen dauere bis mer déi kriten. An déi si elo geliwwert ginn, kuerzfristeg, soudass mer do dann och mussen 20.000 Euro méi Kredit virgesinn. Dann de Windelsubsid, deen ass 1.000 Euro, muss mer deen och eropsëtzen. Dat ass jo e gutt Zeechen. Dat heescht, et gëtt vill Kanner an der Gemeng. Dat ass jo flott. Dann Chauffage de bâtiment, do sëtze mer dann den Artikel och vu 25.000 op 40.000 Euro erop. D'Maintenance fir den Nettoyage vun de Gebaier, do ass et esou, do ass den Tennis, deen hat gefrot, de Fussball kritt jo ëmmer seng Installatioune gebotzt, den Tennis, déi hu bis elo ëmmer selwer gebotzt, déi haten dunn och gefrot, ob si dann och kinnten Duschen an esou gebotzt kréien. Dat maache mer dann och elo an dee ganze Posten ass duerfir ëm 10.000 Euro eropgaang. An dann hate mer de Frais de réception, Tente, do hu mer, dee Poste wor och e bëssen ze niddereg, do hate mer dat grousst Zelt, wat mer Nationalfeierdag do stoen haten, wat schonn huet missen absolut dat héichst si wat se haten. An 't ass dunn och eng Woch méi laang stoe bliwwen, well mer do déi Concerten nach hate vun der Kulturkommissioun. Dat heescht, dat ass och méi deier ginn, sodass mer dann 40.000 Euro do méi hunn, sodass mer am Ganzen dann 200.000 Euro méi Kreditter brauchen am ordinäre Budget, wéi dat ursprünglech virgesinn war. Voilà, sinn dozou Froen? Serge. Vläicht zwou Remarken oder zwou Froen zu zwee Posten. Eng Kéier beim Nettoyage, ech mengen, dat hate mer scho e puermol ugeschwat, do war mengen ech dovunner rieds, datt mer eng Kéier géifen eng Ausschreiwung maachen, fir do e Marché ze maachen, fir déi nei auszeschreiwen. Dofir wollt ech do eng Kéier nofroen, wou mer dann do dru sinn. Jo, an da bei den Affekoten, do hate mer mengen ech och schonn eng Kéier viru e puer Méint eng schrëftlech Ufro gemaach, well déi awer iwwert d'lescht Jore schonn gestige sinn. Elo klamme se nach eng Kéier. Ech mengen, ech muss do, ech ginn der ganz Recht, datt et hautzudaags ëmmer all Mënsch bei den Affekot rennt an datt jiddwereen ëmmer éischter direkt mol dowidder geet. Mee ech mengen, och do als Gemeng, hat mer deemools schonn ugedeit, mengen ech, och als Gemeng kann een heiansdo selwer proposéieren, d'Initiativ huelen, vläicht eng Mediatioun ze maachen, fir aner Weeër ze goen, wat awer méi bëlleg ass. Dat léist net all Problem, mee et sollt een awer trotzdem ëmmer, meng ech, probéieren, fir d'éischt nach enk d'Gespréich ze sichen, innerhalb vun den Délaië bien évidemment, datt ee seng rechtlech Schrëtter och ka behalen. Mee ech mengen, déi Initiativ wollt ech nach enke rappeléieren, datt een dat awer sollt ëmmer wou méiglech probéieren, fir eng Solutioun de commun accord ze fannen. Jo, ech mengen, mir maachen dat, wann Der äis kennt, mir sinn net déi, déi direkt mam Geriicht kommen oder mat Affekote kommen. Ech géif proposéieren, mir kënnen gär eng Kéier mol eng Opstellung maachen an Iech eng Kéier awer an enger Aarbechtssitzung oder an enger, no enger Sëtzung e bësse soen, wat, wat do leeft. Ech wëll elo net hei Geschichten zielen, déi, also dat ass jo net fir op der Place publique ze diskutéieren, mee mir probéieren awer schonn, dat op e Minimum ze beschränken. Ech mengen, mir hunn och eng Mediatrice, mir, och mat därer schaffe mer, déi huet och genuch Aarbecht. Et ass, jo, et ass net esou einfach. D'Leit ginn ëmmer manner mateneen. Et ass, et ass schued, et ass traureg heiansdo. Wann ee gesäit, wat verschiddener fir Suergen hunn a wat mir äis hei heiansdo mat Blödsinn zerstreiden, awer richteg zerstreiden, an dann, gutt, verstees d'Welt net méi. Mee wéi gesot, dat, ech sinn awer gär bereet, dass mer eng Kéier no der nächster Sitzung vläicht eng Kéier kuerz dann aller äis eng Kéier zesummesicht, wat alles elo leeft, dass Der awer gesitt, dass dat awer an der, also dass dat awer scho justifizéiert ass. Wat d'Soumissioun ugeet, do ass den Alain, zur Soumissioun, pardon, fir d'Botz, fir d'Botzen ugeet. Do ass esou, do ass den Alain an de Roby, si hunn do zesumme mat engem Bureau d'études, mat Dries an Sommer, hu si e Bordereau ausgeschafft. Do waren e ganz Koup Reuniounen, ech mengen, do muss d'Flächen an alles, d'Botzmëttel sinn definéiert ginn. Ech mengen, dat ass esouwäit fäerdeg, Här Alain, dat wäert, jo, dat ass elo, an dat wäert dann ausgeschriwwen ginn, géif ech soen, wéini, wéini rechent Der? Ufank d'nächst Joer. Ech mengen, mir haten déi Remarque am Kont kritt a mir hunn dorophin och mat hinne gekuckt, fir dat dann ze maachen. Jo, mir si schonn éiweg am gaangen. Mir hunn eis och e Bureau d'études elo mat bäigeholl, well et ass awer esou komplizéiert och, bah, net komplizéiert, mee du muss och kucken, wéi vill Stonnen, du muss awer genee wëssen an och wat fir Botzmëttel huele mer, do spille jo ganz koup Saachen dran, och déi sozial Facteuren. Et däerf och elo keen hei kommen, dee seng Leit net bezuelt an dat ass, ech mengen, do si si amgaange propper Bordereauen ze maachen. Voilà. Soss nach een eng Remarque zu dem Tableau hei? Dat net de Fall ass, giff mer deen och ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. De Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An Liliane Ries? Jo. Voilà, merci. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm D'Donen, déi mer fir d'National, op dem Nationalfeierdag, fir dat Geld, wat do erakomm ass, ech mengen, do ass et jo esou, datt d'Gemeng ëmmer alles bezuelt, d'Liewesmëttel an alles, an datt dat, wat do erakënnt, dann un verdeelt gëtt. An do, Serge, kriss du d'Wuert. Merci. Ech hat elo nogekuckt, well ech wosst et effektiv selwer net méi, mee 2018 war et fir d'lescht Kéier, wou de Gemengerot eebe konnt en Don iwwerweisen an also engem Don zoustëmmen, an dëst am Kader vun den Nationalfeierlechkeete vum Nationalfeierdag eeben 2018. Bon, virun e puer Méint, respektiv 3 Méint elo, war et dunn esouwäit, du konnte mer endlech och erëm Nationalfeierdag am gewinntene Kader, an der gewinntener Form feieren. An d'Resultat vum Dag, vun deem Dag besteet dann doranner, dass insgesamt 4 Donen jeeweils an der Héicht vu 1.750 Euro u verschidden Associatioune gemaach kënne ginn, natierlech nëmme wann de Gemengerot seng Zoustëmmung heifir gëtt. Do ass dann d'ASBL Luxembourg Allergy Network, dat sinn a sech, dat sinn a sech Elteren, déi sech zu engem Grupp zesumme gedo haten, schonn 2015, Ufank 2015 eben, well dat Thema Allergië vun de Kanner an Allergien insgesamt, well dat ëmmer méi zougeholl huet. An si sinn dann elo eben aktiv. Si ginn och an d'Schoulen e bësse preventiv, fir do och Opklärung ze maachen, wat alles wat Produite sinn, déi kënnten Allergien erwierken. An dann deen zweeten Don, dee giff dann dee Moment un d'asbl Schëtter hëlleft goen, déi jo d'Missioun hunn, fir a sech Flüchtlingen an esou weider ze hëllefen. Deen drëtten Don giff dann un ROJ Lëtzebuerg goen, déi vertrieden d'Intérêtë vun de Kurden zu Lëtzebuerg. An dee véierten Don, dee wier dann fir den Child Welfare Found, dat jo d'Kannerschutzorganisatioun ass, déi eben och fir d'Kanner do sinn. Voilà, dat wier dann insgesamt e Montant vu 7.000 Euro, wou ech Iech da giff froe fir dee Montant, fir deem Don zouzestëmmen. Merci. Maan ech mol Mikro un. Giff mer och. Een, zwee, esou, elo géife mer och doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. Jhemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries? Jo. Merci. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm e Morcellement vun Terrainen um Neihaischen, déi mer heiansdo, mir hu scho e puermol hei am Gemengerot iwwert déi Terrainen diskutéiert, mee do giff ech elo net hei schonn alles zielen an dem Tanja d'Wuert ginn, dass hatt dat dës Kéier da mol mécht. Schéinen Owend. Jo, wéi de Jean-Paul dat gesot huet, deen Terrain kenne mer eigentlech schonn, dee war scho e puermol hei. Dat ass de 76 an der Rue Principale um Neihaischen. Hei gesitt Der, dass, wann een op der Kéier Niewent der Rue de la Vallée, dee groussen Terrain, deen hate mer jo fir déi Zone agricole eigentlech ewechzehuelen als Mopo PAG. Bon, momentan ass se am Sycom nach ëmmer dran, mee dat ass eng Hab eent. An d'Idee ass, datt een dat morceléiert an datt een dorauser 5 Haiser mécht. Vun de Reglementer, vun den Ofstänn an esou weider, Do ass genuch Plaz, fir kënnen déi 5 Haiser ze bauen. Mir hu mam Promoteur geschwat, fir dann am Kader vun deem Morcellement ee Meter 50 Trottoir ze kréien an dat kënnen ze bauen, well dat awer eng geféierlech Situatioun ass an et ass de richtege Moment. An deem selwechten, also mir hunn och iwwer esou e Wee fir erop, well niewendrun ass jo déi Spillplaz, Dat heescht, do soll eeben e Wee vun ee Meter 70 mat e puer Stutzmauere, well dat effektiv zimlech am Hang ass, an eng Clôture soll dohinner kommen. Den de Promoteur ass ok domadder, hie wäert dat och selwer bauen an och dat plus hei den d'Jonctioun mat deem aneren Terrain wäert hien och iwwerhuelen. Mir hunn och iwwerluecht, wou deen Trottoir eigentlech soll higoen an d'Idee war, eventuell deen Trottoir mat der Rue de la Carrière ze verbannen. Momentan ass dat esou, dass dat technesch nach net esou richteg fonctionnéiert. Do, dat gëtt an enger zweeter Phas, wäerte mer eis déi Iwwerleeunge maachen, fir eventuell ze kucken, wou deen Trottoir higeet. Mee dat wäert wahrscheinlech, also momentan, dat do fonctionnéiert nach net. Mee d'Idee wär schonn, dass ee kéint vläicht eng Verbindung mat der Rue de la Carrière maachen. Voilà, also hei gesäit een, dat Gréngt ass dat, wat eigentlech vun hinne schonn op der Voie publique ass an den, dat Gielt, dat gëtt iwwertrueden. Dat sinn dann am Ganzen 79 Meter carré, déi mir cedéiert kréien als Gemeng. Also hei esou e Bild, si sinn nämlech schonn um gaangen do e bëssen Iwwerleeungen ze maachen, wéi dat soll ausgesinn. Also et ass eng Hab eent, et sinn effektiv zwee ganz Stäck plus e Retrait virgesi gell. Dat ass och dat, wat an där Zon erlaabt ass. Ech weess net, ob nach Froe sinn. Jo, merci Tanja. Sinn do Froen? Nico? Jo, ech hunn do eng Fro, wat d'Deliberatioun ubelaangt, den Text. Do steet am zweetleschten Alinéa, dass déi Frais de planification an déi duerch d'Modifikatioun vum PAP Quartier existant giffen entstoen, bezüglech all déi Terrainen do, dass déi à charge des propriétaires wieren. Also déi Fro, déi Fro huet zwee Voleten. Dat éischt ass, Wat muss do geännert ginn am PAP Quartier existant? Mir hate jo en extraen Artikel an de PAP Quartier existant gesat fir déi doen Terrainen, also fir dee ganzen, fir déi ganz Parzell. Dat bleift jo bestoen. Dofir ginn ech aus, dass net d'Modifikatioun sech dorobber bezitt. An déi zweet Fro ass, wa mer do schreiwen à charge des propriétaires, ween ass dat? Sinn dat déi zukünfteg Propriétairen? Sinn dat déi aktuell Propriétairen? Mir maache mat engem Propriétaire elo hei. Jo, mä dat ass, ass dat de Propriétaire? Jo. Firwat steet dann do les propriétaires? Sinn dat les acquéreurs oder ass dat deen dote Propriétaire? Le propriétaire, les propriétaires, jo, kann een och le propriétaire schreiwen. Jo, well mir maache jo nëmmen de Kontrakt mat enger Gesellschaft. Mat der Charge, ma do schreiwe mer einfach. Uewen hu mer jo Société, jo, mee et ass egal. Déi verkafe jo déi Terrainen, Här, ech huelen un, ech weess elo net, ob si selwer bauen, dat échappéiert mir, mee se kënnte jo theoretesch déi Terrainen do verkafen. Dat heescht, virdrun bezuelen si all déi Chargen do. Ass dat esou ze verstoen? Nee, dat ass wichteg, fir datt do kee Malentendu ass. Ech menge mir sinn an engem Quartier existant hei an dat ass jo theoretesch, e Quartier existant ass jo eng Déngen, déi complètement équipée ass. Do steet jo am Gesetz, dass een ee ka forcéieren, déi Saachen ze maachen, déi nach feelen. Dat do steet eng extra Déngen am Gesetz. An ech mengen, dat ass genau wéi s du sees. Mir hunn e puermol hei schonn Ännerunge gemaach. Mir hunn eng Kéier de Quartier existant geännert. Dat ass herno generell zwar och geännert ginn, déi Dispositioun, déi mer fir si geholl hunn, mat de Penten, oder war dat, dat war am Gemengerot, mat de Penten. Dat war deen éischten. Voilà. An dat hate mer bei hinne speziell fir si schonn am Virfeld eng Kéier gemaach. Ech mengen, déi Prozedur, dat ass dat, wat si mussen iwwerhuelen. A voilà, ech mengen och d'Tanja huet gesot, se huelen deen Trottoir, baue si och. Do feelt e Stéck Trottoir, wann een Richtung erop op d'Neieisse geet. Dat hu si, mir hunn hinne gesot, si missten dat dann och iwwerhuelen. Si iwwerhuelen dat och. Ech mengen, si si sech och bewosst, mir hunn jo och hei laang a breet diskutéiert, si si sech och bewosst, datt mir hinne jo och entgéintkomm sinn. Mir hunn uewen déi Gäert do ëmklasséiert, wat jo net näischt ass, wou mer awer och hei gesot hunn, do komme awer och de future Proprietären entgéint, déi d'Haiser kafen, net de future Proprietären. Mee wéi gesot, hei, wann s du les propriétaires, dat steet puermol dran. Ech géif proposéieren, well mer jo ganz am Ufank, do steet jo à céder gratuitement à la société FMC Promotion, datt mer dann och hei draschreiwen à charge de la société an esou weider. Dann ass, dann ass keng De la société propriétaire oder du, mir wëssen net, wie Propriétaire ass, dat ass et e bëssen. Mee Dir maacht, Dir maacht awer e Kontrakt. Jo, Dir kënnt jo awer net e Kontrakt vum Morcellement maachen. Pour compte, voilà. Also d'Idee war jo eng Konventioun elo als nächst Etapp ze maachen. Nee, am Moment ass et, komm mir kënnen FCM, am Moment um Kadaster sti si als Propriétaire an dann ass et och un hir Dénge a wa si et verkafen, da muss si d'Käschte mat viruginn. Dat ass gutt. Nee, kënne mer preziséieren, dat ass guer kee Problem. Merci. Soss nach Froen? Ah, d'Tanja hat och nach gesot, effektiv fir do dann d'Strooss ze verlängeren no ënnen. Mee wann Der Iech dat op d'Plaz kucke gitt, do ass et esou schmuel, do kënnt ee guer net eran. An et ass och esou, wa mer elo en Trëttoir do wëlle bauen, da muss d'ganz Strooss verréckelt ginn. Also et ass elo net, datt een einfach do en Trëttoir kann an d'Strooss bauen. Do muss mer mat Point Chaussée, dat gëtt e Riseprojet. Et ass just, datt einfach nëmmen déi zwee Haiser, déi do schonn do stinn, déi mat ubannen, déi iewescht Haiser, déi mat ubannen. Uewen, no uewe geet et normal viru. Dat ass virgesinn. Mee d'Iddi war jo fir ënnen do beim Haus Sand dann eropzegoen. Déi Iddi hat mer, mee dat ass wierklech, dat ass och elo net einfach do en Trottoir bauen, dat ass scho vill méi komplex. Da muss déi ganz Strooss no ënne geréckelt ginn, do misste mer Point Chaussée, ech wollt dat awer soen, well elo gesäit et aus, wéi wa mer elo net wëllten do déi puer Meter Trottoir bauen, dat ass awer zimlech komplizéiert. Also hei krute mer jo och deen, dee Déi Stéck Terrainen krute mer jo och eng Kéier, wou mer, deemools hate mer jo och déi zwee Haiser do morceléiert an déi, dat heescht, dat gehéiert eis hei schonn. An dat doen, dat ass scho virgesinn. Et ass éischter elo ënne wou, do hu mer nach keng richteg Léisung. Dat ass e bësse schued. Ech mengen, wann dat wichteg ass, datt een no uewen hikënnt, well de Bus hält uewen, do kënnt een iwwer den Trëttoir, et kënnt ee sécher an d'Rue de la Vallée eran. An wat och ganz gutt ass, mengen ech, datt een iwwer dee Foussgängerwee op d'Spillplaz eropkënnt. An och ënnen déi aus der Rue de la Vallée, déi kënnen herno och do iwwer d'Strooss goen an dann kënnen déi och do, bah se mussen uewe beim Zebrasträif iwwer d'Strooss goen, net dass herno nach ee seet, de Buergermeeschter huet gesot, mir kënnen iwwer d'Strooss lafen. Mee an da kënnen déi awer och do erobber goen op d'Spillplaz. Ech fannen, dat ass awer scho flott, dass mer dee Wee awer och nach vun hinne kritt hunn. Voilà, wann do soss keng Remarquë sinn, géife mer doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Fogiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries. Voilà, komme mer op den nächste Punkt. Soll ech mäin Ordre du jour mol erëm hei sichen? Ah jo, do geet et ëm den Akt, voilà, ëm den Acte de vente vum Haus 2 rue des Champs zu Minsbech. Et ass esou, ech mengen, Dir wonnert Iech, hutt Iech vläicht gewonnert, firwat hu mer do direkt en Akt kritt. Mir hunn dat Haus, dat steet schonn eng Zäitche fräi do. Dat war bewunnt. D'Bewunnerin, déi steet awer ënner Tutelle. Dat heescht, dat do ass alles iwwer d'Geriicht huet dat misse goen. Dat huet relativ laang gedauert. Ech mengen, Dir kennt vläicht d'Situatioun e bësse wéi dat virdru war. Do huet d'ganz Haus huet misse geraumt ginn. D'Gemeng huet och do deemools dann den do gehollef fir dat Haus ze raumen, ech mengen, a fir dat alles e bëssen do an d'Rei ze bréngen. An do hate mer da Kontakt mam Tuteur vun där Madamm. An do ass ee Moment gesot gi, jo, mir si giff d'Haus da verkafen. An en huet dunn awer gemengt, da giff en der Gemeng als alleréischt dann awer d'Virrecht gi well mir hie esou ënnerstëtzt hunn. An hie giff eis dann och froen, well en de Kontakt ebe mat äis hat. An do ass eng eng Schätzung gemat ginn, déi hutt Der fonnt, dat waren 900.000 Euro. Dat huet och eng Zäit geschleeft, huet de Juge de tutelle gesot. D'Präisser sinn mëttlerweil awer an d'Lut gaang. An do ass du gesot ginn, dann eng Millioun géife mer dann fir dat Haus bezuelen. Wou ee muss soen, et ass en Haus, et sinn, dat hat ech gesot, 10 à 20, mir ginn eng Millioun, dat ass 98.000 Euro den A fir Bauterrain, fäerdege Bauterrain. Ech mengen, läit laanscht d'Strooss, et si keng Infrastrukture méi ze maachen, dat ass fir Schëtter ganz, Ganz raisonnabel. En anere Punkt ass awer och, dass zu deem Terrain gehéiert am Fong d'Halschent vun der Rue des Champs nach. Wann een dat um Kadaster gesäit, deen Terrain, ech weess net, ob de Kadasterplang do ass, dat heescht, den Terrain geet immens wäit no vir an d'Strooss nach eran. A mir hunn eis gesot, ech mengen, dat do Haus läit esou strategesch esou gutt, Wann, wa mer elo hannen an der Schoul, deemno wat mer do maachen, mir si vläicht eng Kéier, et ass eng Kéier ëmmer erëm wichteg, datt mir do propperen Accès hunn, well déi ganz Rue des Champs, déi gehéiert äis guer net. Dat ass eng Strooss, déi gehéiert all, ganz nach privat Proprietären. Mir hunn elo e Mesurage maache gelooss, mir kontaktéiere si och elo, fir datt se äis dat cédéieren. Mee dunn hu mer äis awer geduet, also dat do ass elo awer d'Geleeënheet, dunn hu mer dann natierlech dat Haus fir eng Millioun kaaft. Mir hunn och gekuckt, kann een och eppes drop bauen. Do muss ee elo e Projet entwéckelen, muss eng Kéier mat deem Noper uewendru kucken, ob déi eventuell interesséiert sinn. Mee mir wollten elo net vill Gespréich maachen, ier mer den Akt da gemat hätten, well fir zu deem do Präis hätt wahrscheinlech all Promoteur et kaaft a jiddereen, an et hätt wahrscheinlech och nach jidderee méi ginn derfir. An duerfir hu mer geduet, komm mir kafen dat elo. Dat ass natierlech en Invest fir d'Gemeng. Mir kënnen och net haut a moar hu mer net elo e Projet, wat maache mer do? Mee wa mer dat do net kaaft hätten, meng ech, wier mer domm gewiescht. An ech mengen herno, mir hu jo eng Iddi, wat mer elo kuerzfristeg kënnen dermat maachen, an da kann een a Rou e Projet ausschaffen. Ech mengen, dat ass jo elo net Urgence, dat kann een och elo soen, hei, dat kann d'nächst Joer gemat ginn, kann deen nächste Gemengerot maachen an kucken, wat en wëll do maachen. Mee fir mech ass awer wichteg, dass mir emol d'Haus hunn an den Terrain an dat. Voilà, dat d'Explikatiounen dozou. Wéi gesot, wann do nach Froe sinn, Serge. Gëtt et dann e bëssen eng Iddi, also kann een, wat kann een dann op deem Terrain realiséieren? Also en ass jo relativ längelzeg, en huet net, also geet jo dann op d'Rue Principale, dunn huet awer net déi Déift vun der Rue Principale aus gekuckt. Kann een am Fong ëmmer nëmmen een Haus drop bauen oder wär e grouss genuch fir en ze morceléieren? Kann een e morceléieren, kann een no, also op der Rue des, Rue du Château kann een och nach en Haus bauen. Ech mengen dat do Haus Ass och net, datt et direkt muss ofgerappt ginn. D'Haus war jo bewunnt bis zum Schluss. Gutt, muss ee e bëssen dran investéieren. D'Bausubstanz ass elo net total schlecht. Niewendrun ass och nach en Appartement gemat ginn. Also do war eng zweet Wunnecht, eng kleng Wunnecht, wou dann d'Meedche vun der Madamm fréier dra gewunnt huet. Déi ass relativ nei, déi ass an engem gudden Zoustand. Dat heescht, dat Haus ass awer an engem relativ brauchbaren Zoustand. Mee wann een natierlech, wa mir als Gemeng elo do dat sanéiere ginn, da kascht dat. An ech mengen, et soll ee elo ganz iwwerluet do e Projet maachen an, wéi gesot, och mat dem Noper uewendru schwätzen, ob deen interesséiert ass. Wëll wann deen interesséiert wier, eppes matzemaachen, dann hätt een natierlech, kinnt een natierlech den, also den déiwe Wee Bauplaze maachen. Dat wier natierlech méi rentabel, wéi wann ee elo eppes probéiert do an der Längt ze maachen. Mee d'Tanja hat awer probéiert, ier mer et kaaft hunn, do kritt een awer e puer Wunnechten drop, dat klappt. Jo. Bon, ech sinn e bëssen iwwerrascht iwwer d'Ausso, wann s de awer nämlech hei d'Expertise liefs, also d'Haus nach esou gutt bewunnbar wär, wann s de d'Expertise jo liefs, da steet awer ganz kloer do, L'immeuble se trouve dans un état d'entretien général à qualifier de faible. D'importants travaux de transformation et de rénovation devraient être réalisés afin de pouvoir donner l'immeuble en location Et afin que les aménagements et finitions correspondent aux standards et besoins actuels. Also dat widdersprécht jo elo e bëssen der Ausso, dass et gutt bewunnbar wär an dass et den Normen entsprécht. Jo, also ech mengen, ech hu vläicht eng aner Déngen. Ech gesinn et ëmmer als, fir et einfach bewunnbar ze maachen, et si Buedzëmmeren dran, déi. Déi sinn net méi zeitgeméiss, dat ass scho richteg. Ech mengen, wann s de elo sees, ech wëll et verlounen hei zu de Präisser vu Schëtter, da muss de eppes dran investéieren. Mee du kanns awer elo soen, wann s de mat einfache Mëttel kriss de awer elo esou an d'Rei gesat, dass et eng Zäit bewunnbar ass an dann duerno, ech mengen, muss een e Projet maachen. Mir als Gemeng, wa mir eppes dra maachen, mir hu jo och ëmmer Regeln, ech mengen do, mir hu jo ganz aner Oplagen och, wéi wa elo e Privatmann eppes verlount, dat ass jo e bëssen eppes anescht. An Duerfir, also et ass schonn net, datt de moar vun äis géif moar keen direkt do dra wunne goen, mee wann een et awer propper usträicht, ech mengen d'Heizung ass dran, bon d'Kichen déi ass erausgerappt ginn, mee wann een do nei Plättercher mécht, frësch usträicht, bon mir kënnen et gär och eng Kéier all zesumme kucke goen, et ass, also esou schlecht ass et net, mir hu méi schlecht Haiser kaaft wéi dat do, also et ass net, datt moar muss ewechgerappt ginn. Gutt, dat, jo. Jo, et gëtt jo am Prinzip nach een Terme duerno, no faible, dat ass vétuste. An do schéngt dat Ganzt jo awer nach, respektiv dat Ganzt ass nach e bësse vun deem Zoustand ewech. Also bon, ech mengen just, mir, mir sinn als Gemeng, meng ech, nach méi verpflicht, fir wa mer Saachen à disposition stellen oder en Locatioun ginn, fir ze kucken, datt déi Infrastrukturen zäitgeméiss sinn, de Sécherheetsnormen entspriechen an esou weider esou fort. Also ech mengen, bei eis, mir, bei eis läit d'Lat am héchsten. Ech kann, si ganz averstanen, heiansdo iwwerdreiwe mer komplett mat deem, wat mer bauen, mee dat ass awer trotzdem dat, wat erwaart gëtt vun der, vum Pouvoir public. Voilà. Bon, insgesamt, ech mengen, als Ofschloss, mir wäerten deen heiten Akt elo matstëmmen, mee ech mengen awer generell kënne mir e bëssen d'Remarque awer maachen, wa mer héieren, datt mer an Zukunft risegrouss Projeten hunn, datt s de heiansdo schonn ugedeit hues, mir missten dat decaléieren hei an do. Also ech mengen, Ech hunn dat scho e puermol gesot, eis Haaptmissioun vun der Gemeng ass net de Logement. Ech mengen, d'Gemeng soll hëllefen am Logement, mee et ass net, datt d'Gemeng soll all Terrain an all Haus kafen, wou et méiglech ass. Ech sinn och elo berouegt, datt een awer méi kann drop maachen, wéi dat eenzelt Haus. Dofir droe mer dat nach eng Kéier mat. Mee eis generell Remarque zum Logement an zu weiderer Acquisitiounen ass awer éischter, datt een dat sollt begrenzen an datt mer eis op eis Core-Fonctiounen fir d'Schoulen an d'Gemengeninfrastrukturen a Veränsinfrastrukture solle konzentréieren. Mir hunn, ech menge mir, mir wëssen dat do och, mir maachen déi Iwwerleeunge jo och. Éischtens wollt ech nach eng Kéier soen, vun an d'Rei maachen, duerfir hunn ech gesot, mir mussen e Projet do maachen. Wa mir, mir mussen e Projet op deem Haus maachen, d'Haus ka stoe bleiwen, muss e Projet gemaat ginn, wat soll do vu Wunnegen drakommen an Zukunft, an da muss dat Ganz sanéiert ginn, dat ass ganz kloer. Mee kuerz, also et kann een elo och kuerzfristeg notzen, dat diskutéiere mir jo herno. Wat de Rescht ugeet, ech hunn et gesot, d'hallef Strooss gehéiert zum Haus, do ass et ugaangen. Ech mengen, wann dat do elo e Privatmann oder Promoteur kaaft hätt, da wier et schonn erëm lassgaangen. Dann hätt mir schonn missten deem hannen erakrauchen. A wann iergend eng Kéier Projet ass do, mir wëssen net, mir hunn net vill Accès op de Campus. Ech mengen, dat ass jo och eppes, wat mer ëmmer erëm diskutéieren. An dofir si mer amgaang, fir déi Strooss ze kréien. An dat do läit strategesch dann awer wichteg. An wat mer och gesot hunn, an ech mengen, dat diskutéieren, hu mer jo och schonn deelweis am Kader vum Duerfkär gesot, d'Gemeng muss natierlech sech och iwwerleeën, fir ob se net iergend eng Kéier verschidden Terrainen och um fräie Moart verkeeft, fir da sou Projeten ze finanzéieren, grouss Projeten. Ech mengen, et muss jo net sinn, datt mir dat do vun hanne bis vir éiweg mussen am Besëtz halen. Wa mir fir d'Situatioun zum Beispill an Zukunft eng Kéier geregelt kréien, fir an déi Rue des Champs do eran, an datt een, zum Beispill Noper uewendrun, do, do keeft e Promoteur dat an deen seet, ma verkaf mir dat do, ma firwat net eng Kéier dat dann och zu engem, zum Moartpräis ze verkafen. Also ech mengen, mir hunn hei, d'Iddi war am Fong, mir investéieren hei Geld an eppes, wat méi Wäert huet, op jidde Fall, op d'mannst dee Wäert huet, wat, wat mer derfir ginn. An de Punkt ass jo, wann ee jo gesäit, wat, herno hu mer jo e Virkafsrecht, dat läit zwar nach an enger anerer Zon, do hutt Der jo de Meter, den A-Präis wahrscheinlech och all ausgerechent, do si mer hei mat 98.000 Euro total fäerdege Bauterrain, mengen ech, awer net esou schlecht. A wéi gesot, mir wëllen och elo net mar e Projet do maachen. Mir diskutéieren e PPF, do kënnt en, nächst Joer sëtzt en neie Gemengerot hei, dee muss dat eng Kéier nei definéieren an déi sollen och kucken, wat se dermat maachen. Mee ech mengen, et ass awer emol gutt kaaft. A besonnesch wou mir et eben och offréiert kritt hunn. Mir si jo net, datt mir dorëmmer lafen, fir all Haus ze kafen. Mir hunn der och scho vill refuséiert, wou mer, genau wéi s du sees, gesot hunn, a mir kënnen net do nach Fantasiespräisser bezuelen, just fir Logement ze maachen. A voilà. Nico, jo. Wéi héich ass de Subsid, dee mer vum Stat dofir kréien? Do musse mer wëssen, wat fir e Projet mer do maachen. Elo kréie mer guer näischt. Mir kréie elo kee Subsid. Wa mir e Projet drop maachen, déi Subsiden, dat ass jo elo, dat gëtt jo net méi gerechent wéi soss. Normalerweis kriss du 50 Prozent um Akaf vum Terrain an du kriss soss war et ëmmer 75 Prozent op um Projet. Mee elo gëtt genau gekuckt, wat fir Flächen s de baus. An dofir si mer och elo amgaangen, mir si jo mat e puer anere Projeten och nach amgaangen, wéi zu Iwwersiren, wou herno deen, deen Morcellement do kënnt, wou mer genau mussen ausrechnen, wat baue mer. Wéi vill Meter Carréen, dat ass eng ganz nei Gesetzgebung an déi ass zimlech komplizéiert a mir hunn do och e Bureau d'études, déi eis do hëllefen, dat genau dorop unzepassen. Also mir krin, theoretesch kri mer 50 Prozent, kritt mer 50 Prozent Subsid, wann elo einfach Terrain wier, dee mer kaaft hunn. Mee. Jo, wa mer elo laangfristeg net direkt e Projet giffen erareechen, da giffe mer déi Millioun do musse bezuelen, ouni iergend e Su vum Staat ze kréien. Jo, Jo, ech mengen, mir bezuelen hei 98.000 Euro d'Na fir Terrain, dee matzen am Minsbech läit, wou en Deel nach eng Strooss vun der Gemeng drop läit, dee mer moar kéinten, menger Meenung no, fir méi verkafen, wa mer, all Promoteur géif dee wahrscheinlech kafen. Dofir, also fir mech ass et e gudden Invest. Kloer, mir mussen déi Millioun vläicht elo e bësse finanzéieren, mee dat hänkt dann eben dervun of, wéi séier mer e Projet maachen. An also fir mech ass et Ech ginn Iech Recht, mir sollen net nach andauernd Geld investéieren an Haiser kafen an esou, mee dat hei war eben einfach, dat, dat läit op enger wichteger Plaz, muss ech awer soen. An voilà, do hu mir d'Handhab op déi Entrée vun därer Strooss an do geet awer, ech mengen, dat ass en, dat ass eng gutt Saach, dass mer dat elo huelen a mir wäerten dat och sënnvoll verwäert kréien. Claude, du wolls nach eppes? Jo, ech sinn där Meenung och, dass dat e strategesch gudde Kaf war. A virun allem wëll ech awer och den Effort ervirhiewen, deen elo direkt gemaach gëtt, datt d'Haus net eidel stoe bleift. Ech mengen, dat ass och wichteg an Zukunft, dass do, wou d'Gemeng och d'Hand driwwer huet, bon, dat gëllt och fir déi privat Proprietären, mee ech mengen, hautdesdaags kann ee sech net méi erlaben, Haiser eidel stoen ze loossen. An dofir ass et flott, dass mer och déi Léisung hei fonnt hunn an dat Haus eigentlech och direkt virugebraucht gëtt. Ech mengen, dat ass och e Punkt, deen een awer muss ervirhuewen an dësem Dossier. Merci. Jo, merci Claude. Voilà, wa soss keng Remarken do si géife mer dann heiriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries? Jo. Voilà, merci. An da komme mer och op den nächste Punkt. Do geet et dann ëm déi Haiser, déi mer hunn, fir déi net eidel stoen ze loossen. Do géif ech dann dem Serge d'Wuert. Danke, merci. Majo. Liliane, du wollts eppes soen? Ech wollt froen, ob ech mech kënnt zréckzéie bei deenen zwee nächste Punkten, well do en Interessekonflikt fir mech besteet. Ech hoffen, dass Dir dat verstitt. Du kanns dech zréckzéien, du muss dech awer net zréckzéien, well mir hunn eis och do ëmfrot. Du hues du guer keen Intérêt direct an deene Punkten. Du hues kee personellen Intérêt an du hues och kee monetären Intérêt. Ech mengen, du schaffs fräiwëlleg fir déi Associatioun. Also mir respektéieren dat, du kanns dech zréckzéien, mee du brauchs awer net, well ech mengen, et ass awer ganz kloer, dass du do deng Aarbecht drastéchs, dass du bénévol do Aarbecht leeschts an net do eng Pai kriss an näischt, soudass de do awer och kanns um Dësch bleiwen. Mee wéi gesot, wann s de dech gär zréckzéis, léiwer, dass wéi s de wëlls. Wéi? Muss jo net. Gutt, ok, Serge, wéi? Fix, so du. Bon, ech fannen, wann Liliane dat dote mécht, dat ass jo säi gutt Recht, mee dann hätt et, dann hätt, hätten si sech och misse schonn decidéiere virdru beim Don, well si, do ass den Don, dee gëtt och gedroen Huet d'Nora huet mat Jo an d'Liliane och mat Jo gestëmmt. Ass dat dann och korrekt oder ass do iergendwéi eppes net an der Rei? Nee, et ass an der Rei. Ech mengen, si hu jo, si hu keen Interêt. Ech mengen, wa elo, wat weess ech, wa si den Don géingen an d'Täsch stiechen oder wann d'Liliane elo muar géing an dat Haus wunne goen oder esou, dann hätt et jo en Interêt direct. Mee Si schaffen an enger benevoller Organisatioun, si hu guer keen Intérêt direct do a se hunn och kee Benefice doraus. A mir hunn dat do nämlech am Virfeld jo diskutéiert gehat. Mir si jo elo net hei, also dat do ass jo elo, wéi gesot, dat ass net, datt datt iergendwéi Famill oder een, do schléit kee Geld eraus bei där Saach. Serge, jo. Jo, also ech deelen ganz d'Analys, wéi s du se presentéiert hues. Dat war och déi Analys, déi mir gemaach hunn, datt am Fong keen Interessekonflikt besteet. Mee ech mengen, et ass jiddwerengem fräigestallt, ob en un enger Ofstëmmung wëll deelhuelen oder net, ob en elo en Interessekonflikt huet oder net. Mee mir deelen absolut deen Déngen, datt een, mir hu vill Memberen, déi an de Veräiner aktiv sinn a si stëmmen ëmmer mat bei all aner Veräiner an Ofstëmmungen, wou mer maachen. Dofir gesi mir och absolut kee Interessekonflikt. Mee ech mengen, et ass awer all Member säi gutt Recht, fir fir sech ze entscheeden, ob en un enger Sitzung soll deelhuelen oder op engem Punkt vu mat ofstëmmen oder net. Dat respektéiere mir och esou an et ass genau wéi s du sees, dann dierft jo och. Zum Beispill de Jemp de Fussball, dem Fussball säi Subsid net mat ofstëmmen. An et weess ech, jiddereen deen an iergendengem Club ass, da kinnt jo kee méi. Gutt, Serge, elo hues du d'Wuert. Moie, et ass léif, da fueren ech och weider. An zwar et geet ëm eng Mise à disposition d'urgence vun engem Logement am Haus op 107 rue Principale, wuel bekannt als d'Haus Bernard. An do huet de Locataire oder d'Locatairin, déi huet elo kuerzfristeg eng, eng, ass op eng aner Adress geplënnert an dat ass op den éischte Juli gewiescht. An de Schäfferot, wéi scho virdrun gesot ginn ass, eisen, eisen, eist Zil ass fir Wunnenge, fir Logementer esou schnell wéi méiglech ze besetzen. An do ass a sech déi Iddi opkomm, fir kuerzfristeg eng Mise à disposition d'urgence ze maachen, iwwert déi mer jo och da geschwënn ofstëmme wäerten, an domadder der asbl Schëtter hëlleft, ënnert d'Äerm ze gräifen a si domadder ze ënnerstëtzen bei der Sich no Wunnengen, bei hirer permanenter Sich no Wunnengen. Schëtter hëlleft ass bekanntlech eng lokal Associatioun, déi als Objektiv huet, sech fir humanitär a finanziell Hëllefen anzesetze fir Persounen, déi an Nout sinn, respektiv an dësem Fall hei eben ukrainesch Flüchtlingen. An do sinn der jo e ganz Koup derbäi, déi ware bei private Leit, a privaten Haushalter ënnerbruecht, awer déi leider net méi konnten do bleiwen. Duerfir eben déi Mise à disposition d'urgence gouf da jo och vun der Säit vun der Presidentin vun der asbl, vun der Vizepresidentin a vun der Trésorière vun der asbl ënnerschriwwen a vu säitens dem Schäfferot huet den Här Buergermeeschter d'Mise à disposition d'urgence ënnerschriwwen an eben ech och selwer als zweete Schäffen. D'Dauer vum Kontrakt, déi war a sech initial geplangt vum, oder initial festgehale vum éischten August bis den éischten Oktober. An déi géif dann elo gemäss dem Punkt hei um Ordre du jour, géif déi dann elo verlängert ginn ëm ganzer zwee Méint. Natierlech nëmme wann de Gemengerot seng Zoustëmmung gëtt. Bon, duerch dës Mise à disposition war et der asbl méiglech eben fir ukrainesche Flüchtlingen, wann och nëmmen eng temporär, mä awer trotzdeem en Ënnerdaach ze schafen. Voilà, dat elo zu deene puer Erklärungen virdrun. Déi Geschichte war jo scho gekläert e bëssen. Dann, wa keng Fro méi wier, kënne mer vläicht ofstëmmen. Jo, merci Serge fir déi Explikatiounen. Ech wollt just nach zwou Saachen heizou soen. Ech mengen, mir haten dem Gemengerot dat hei geschéckt, Alain, du verbessers mech, mee dat hate mer direkt geschéckt, nodeem et ënnerschriwwe gi war. An den Délai vum Oktober ass och bewosst dragesat ginn, well mer gesot hunn, de Gemengerot, bei senger éischter Sitzung soll de Gemengerot decidéieren, ob dee Kontrakt an der Rei ass, well mer awer net wollte elo Kontrakten doriwwer eraus maachen. Mir hu gesot, dann, wann de Gemengerot net d'accord ass, dann ass en null und nichtig. Dat sinn zwee Punkten, déi mer elo grad awer och nach agefall sinn. Merci. Serge, du wollts eppes dozou soen. Jo, ech hunn zwou Froen emol am Ufank. Do ass jo engersäits d'Gesetz iwwer vum 20 Dezember 2019, dat ass jo och do erwähnt. Ech menge mir haten scho e bëssen Diskussioun iwwert dat Gesetz. Dat ass da wann s de Zëmmeren oder Logementer verlouns. Ech mengen do um Schënnbierg hu mer dat d'ganzt Haus jo missen do ëmbauen. Do waren nach ganz vill Diskussiounen iwwert d'Sécuritéit, ob dann do eng Feiertrap misst sinn a sou weider a sou fort. Dofir wollt ech eng Kéier froen, Inwiefern dann hei eng Analys gemaach ginn ass, ob dat Haus do sech, oder dat Appartement, ech mengen virdrun huet jo eng Fra mat engem Meedchen oder mat sengem Kand dra gewunnt, inwiefern dat Haus sech oder dat Appartement sech dozou eegnet, fir deenen Konditiounen, déi an deem Gesetz respektiv an deem Règlement grand-ducal stinn, adaptéiert ass. An déi zweet Fro ass, bon, de Loyer, ech mengen, war nach net erwähnt ginn, de Loyer ass jo hei fixéiert, datt kee Loyer bezuelt gëtt. Ech mengen, mir hunn zwee aner Projeten hei an der Gemeng, wou mer op der Haaptstrooss, mengen ech, bei fir Femmes en détresse e Kontrakt gemaach hunn an och bei der Wunnengshëllef, do froe mer all Kéiers e Loyer. Do wollt ech vläicht froen, ob ech eng kleng Explikatioun kéint kréien, wéi déi Consideratioune sinn, datt mer bei deenen enge karitativen Associatiounen e Loyer froen a bei deenen aneren elo hei net. An dann vläicht déi drëtt Fro ass bëssen de Choix vun der Associatioun. Ass do iwwerluecht gi wéi d'Kritäre sinn, fir ze decidéieren, wéi enger Associatioun mer eppes déi Mise à disposition maachen a wéi enger net? Jo, bah, ech mengen, den éischte Punkt ass deen, do huet effektiv eng Fra mat engem Kand dra gewunnt. Duerno huet, wee wunnt elo dran? Do waren do eng Fra mat, zwou Frae mat 3 Kanner, voilà, déi hunn dann deelweis och bei d'Kiche genoss. Mee wéi gesot, mir hunn der asbl et zur Verfügung gestallt, do steet dra, si sollen, musse sech ëm alles këmmeren, dat ass hir Responsabilitéit. Ech mengen, als Gemeng hu mer gesot, mir ginn Iech et, fir, et ass en Noutfall, déi Leit, déi waren op der Strooss, déi hätte missen zréck an iergend e Foyer goen, zwee Bouwen, déi an d'Schoul ginn, an dann och eng Fra mat engem Puppelchen, déi wierklech ganz eleng do sutz, där Mann an der Ukrain am Krich ass. An ech mengen, do war eng Urgence. Wéi ass et, wéi mir déi Kritäre gemat hunn? Ech mengen, d'Schëtter Hëlleft huet eis gefrot, Hutt Der näischt? Aner Gemengen, dat wësst Der och, déi ginn deier Hotelle lounen, déi ginn hei an do lounen. Ech mengen, gëschter hutt Dir an der Stad Lëtzebuerg gesi wat, déi hunn och do en Hotel gelount, deen dann nach eidel steet, wou se do Diskussiounen haten. Ech mengen, mir haten hei eng Wunnecht, déi ass eidel ginn. Mir hu gesot, mir mussen déi Plaz nach eng Kéier kucken, dass mer elo nei Leit do drakréien. Mee dat geet net esou séier. An dunn hu mer gesot, dann gi mer Schëtter Hëlleft, wou d'Demande grouss war, wou ech muss soen, wou déi, mir hu jo och hei diskutéiert iwwert Schëtter Hëlleft, si Leit vu Schëtter, déi am Benevolat eng enorm Aarbecht geleescht hunn, déi mat Hëllefsgidder an d'Ukrain gefuer sinn. An ech mengen, de Minimum war dann awer mat hinnen, hinnen dann eben dat ze ginn. E Loyer froen, mir hu gesot, Dir musst selwer usträichen, Dir musst kucken, datt dat an d'Rei gesat gëtt. D'Gemeng investéiert näischt do dran. Si iwwerhuelen all Käschten a mir hu gesot, Dir kritt dat gratis zur Verfügung gestallt an et ass jo limitéiert. A mir hunn och gesot, wéi gesot, déi Leit, mir gi jo dervun aus, datt déi Leit dann och schaffe ginn. Et sinn der jo och elo, déi schaffe gaangen, vun deenen do meng ech awer elo nach keng, mee et sinn awer och vun hire Leit, déi da schaffe gaange sinn, déi mëttlerweil och Wunnechten dorëmmer lounen. An et ass eben einfach fir déi, fir déi opzehuelen, déi, déi kommen an déi elo keng aner Méiglechkeeten hunn. A fir äis war et ganz kloer, Schëtter hëlleft, fir deenen dat ze ginn. Mä ech mengen, do ënnen, dat ass eng ganz aner Geschicht. Dee Loyer ass och minimal, dee mer do där Associatioun ginn hunn. Un déi si mer och zoufälleg komm iwwer en anere Wee. Mee do, déi Madamm, déi do wunnt, déi huet eng Aarbecht, déi bezuelt hire Loyer, dat ass eppes anescht. Hei déi Leit, déi hu keen Akommes, et si mat klenge Kanner. An duerfir hu mer gesot, mir ginn dat dann un d'asbl Schëtter Hëlleft. Mir wossten awer och, mir hunn och direkt gesot, et kann net sinn, datt mir elo all eis Wunnechten, mir kënnen jo net iwwerall elo déi Wunnechten huelen, wou elo Leit hei dra sinn, an do dann Ukrainer oder esou drasëtzen. Mir hu gesot, selbstverständlech gëtt déi Wunnecht erëm geholl an déi gëtt erëm op den normale Wee verlount fir déi Leit aus der Gemeng eben, déi ënnert déi Kriterie falen, no deenen d'Gemeng lount. Du koum Natierlech dunn d'Fro och, d'Haus, wéi de Claude elo just gesot huet, also mir hunn nach Haiser, déi eidel stinn. Mir hunn zwar Schëtter d'Haus, wat mer do kaaft hunn, wat do soll ewechgerappt ginn, 12 rue du Village. Du koum koum dunn d'Fro, ma kënne mer dann net do eppes maachen? Hu mer gesot, jo, dat Haus ass awer an engem wierklech desolaten Zoustand, do kanns näischt maachen. An dunn am Endeffekt ass gesot ginn, ma da kommt a kuckt, huelt déi Leit an dat, mir ginn iech dann dat Haus zu Minsbech, dann ass d'Appartement hei eidel. Dat Haus zu Minsbech, wéi s de gesot hues, kënne mir souwisou net verlounen ënnert de Kriterien, déi mir als Gemeng musse respektéieren. Dunn hu mer gesot, Dir als Schëtter Hëlleft musst kucken, Dir kritt et gratis, musst kucken, datt et propper an der Rei ass. An d'Gemeng, déi haft dofir näischt, si huelen déi ganz Haftung, si Si kucken da fir dat och ze aménagéieren. Am Benevolat sträiche se un. Ech mengen, si hu Miwwele besuergt, alles. Dat ass am Fong dat. Dat ass elo net, ech mengen, et ass och keng aner Associatioun, déi iergendwou reklaméiert huet oder et huet kee Mënsch e Problem domadder. An ech mengen, de Claude huet et gesot, et ass jo awer en Hohn, wa Leit mussen an iergendenger Struktur, onméiglecher Struktur hausen an hei stinn d'Wunnechten eidel. An dofir si mer eben op deen dote Wee gaang. A wéi gesot, mir hunn Iech direkt geschéckt. Mir wollten och elo net hei iergendeppes leschte Gemengerot maachen. An voilà. Jo. Reagéieren op d'Ausso, also par rapport zum Gesetz, jo, dat si sech do drëm misste këmmeren. Also ech mengen, d'Gesetz gesäit jo awer kloer vir, datt dat d'Verantwortung vun der Gemeng ass, fir sécherzestellen, datt déi Konditiounen erfëllt ginn. Ech mengen, do si jo och ganz vill Pouvoire virgesi fir de Buergermeeschter, fir. dat ze kontrolléieren. Ech mengen, et kann een elo net einfach soen, mir déchargéieren eis als Gemeng an et ass d'Associatioun, déi déi do d'Responsabilitéit huet. Mir als Gemeng hu jo ëmmer trotzdem, also esou wéi et am Gesetz steet, d'Verpflichtung fir ze kucken, datt dat, wann esou Location de chambre gemaach gëtt oder esou weider esou fort, datt dat an dem Kader vun deem gesetzleche Rahme gemaach gëtt. Jo, bah, ech mengen, dat ass ganz kloer, Location de chambre, dat si jo nëmmen ee Stot do dran a si wäerten do ënnen, ech mengen, dat sinn Detailer, déi muss d'ASBL regelen. Et ass ganz kloer, d'Gesetz Location de chambre, Dat muss schonn, muss schonn verschidden Openthaltsraim sinn, do si ganz Koup Saachen ze maachen. Mee hei sëtze si elo eng oder zwou Famillen, à eux de décider. Et ass en Haus, et ass en Appartement, wat propper ofgetrennt ass, mat propperem Zougank do ënnen. Ech mengen hei och, hei ass ebe elo, déi hu lo vläicht keen, keng Stuff méi, déi hu lo zwou Schlofkummeren a kee Living, mee déi hunn eng ganz grouss Kichen. Dat heescht, dat, dat geet. Mee D'asbl, déi huet do, ech menge si, si wëssen do scho wat hir Engagementer sinn. A mir wäerten och net soen, Dir kënnt egal wat do maachen, just well, well Dir et hutt. Ech menge mir wäerten, dat ass jo ganz kloer, si lounen dat an et ass hir Responsabilitéit, datt déi gesetzlech Regeln agehale ginn, déi si als asbl anzehalen hunn. Mee dat sinn awer net onbedéngt Ech mengen, wa mir als Gemeng eppes verlounen, hu mir, muss mir jo och kucken, mir sinn energetesch, da muss dat sanéiert ginn. Do sinn e ganz Koup aner Kriterien, déi si net jo onbedéngt elo musse respektéieren, kuerzfristeg. An et ass eben einfach fir d'Leit ënnerzebréngen. Gleeft mer, et sinn och Hotellen an all Méigleches si Flüchtlingen ënnerbruecht ginn. Do ass och net alles wéi déi super Haiser, déi mir am Fong bauen an nei verlounen. Dat An d'Zil ass jo och eng Kéier hei esou Saachen ze maachen an deem doten Haus, mee d'Zwëschenzäit, fir dass et net ganz eidel steet. An et ass awer elo net, dass dat Haus marod ass an do och, wa si elo eng Kichen an alles maachen, dat muss natierlech alles de Reglementer entspriechen. Do musse si sech och nach schlau maachen. Gutt, soss nach een eng Remarque dozou? Dann giffe mer doriwwer ofstëmmen, fir dee Kontrakt dann ze verlängeren. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Fogiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Ah jo, dat ass net do, pardon. Dat ass do, mee et stëmmt net mat. Voilà, da ki mer op deen nächste Punkt. Wéi gesot, do geet et dann drëm, fir dann der Schëtter Hëllef dann dat Haus zur Verfügung ze stellen an der Rue des Champs, wat mer elo just kaaft hunn. Serge, du kriss du d'Wuert nach eng Kéier. Majo, virun allem mol Merci schonn, dass Der d'hallef Aarbecht scho gemaach hutt. Dir hutt geschwat iwwert déi strategesch wichteg Plaz par rapport zum zum Campus hannendrun en vue vum Masterplang 2050 an eben och, dass et virdru gestëmmt ginn ass, de Kaf vun deem Objet. An dat Eenzegt, wat ech awer elo direkt wëll virausschécken, et ass ee klengen Typo am Kontrakt, an zwar beim Punkt zwee. Do ass en, wat den Datum betrëfft, ab wéini dass dee Kontrakt géif ulafen, wann dat Ganzt natierlech géif gestëmmt ginn, dee steet op den éischte Januar d'nächst Joer. An dat géif awer elo effektiv, de Kontrakt géif dann ulafen den éischten November. Dëst Joer, an dat Ganzt giff da fir eng Dauer vun zwee Joer ofgeschloss ginn. An eben, wat de Serge virdru gesot huet, wat ech vergiess hat do ze erwähnen, d'Haus gëtt och an dësem Fall gratis der asbl zur Verfügung gestallt. An d'Schëtter Hëlleft renovéiert zu hire Laaschten, renovéieren ass elo e grousst Wuert, mee renovéiert zu hire Laaschten dann och d'Haus. An si sinn och Garant fir d'Fraisen, déi ustinn, falls eben d'Locatairen d'Rechnungen net kéinte begläichen. Mä ech mengen, dat war et a sech schonn. D'Diskussioune virdrun, d'Erklärungen dofir. Also hale mer et kuerz. Merci. Jemp, jo. Jo, ech mengen, d'Gemeng keeft do en Haus an da gëtt dat weidergereecht. Mir fannen dat net gutt. Mir fannen, dat soll esou sinn, d'Gemeng keeft en Haus an et bleift an der Hand vun der Gemeng an d'Gemeng sëtzt sech zesumme mat mat Schëtter Hëllef zum Beispill an da gëtt gefrot, hutt Dir eng Propositioun, wat ass eng Propositioun? An dann leeft dat, da gëtt eng Propositioun gemaach an dann ass dat Haus an der Hand vun der Gemeng an den Engagement, alles ronderëm an deem Haus, wat muss gemat ginn, Well mir kënnen decke kucke goen, hat de Jean-Paul gesot, wat muss gemat ginn, geet dann op d'Käschte vun der Gemeng. Well ech kann nëmmen eent soen, wann een den Déngen hei liest. Déi Schëtterhëllef sinn immens fläisseg, engagéiert a motivéiert. Mee wann ech dann awer do liesen, dass si responsabel si fir den Intérieur, Extérieur, all déi Saache responsabel sinn an och, dat ass awer trotzdeem net esou einfach. Ech sinn iwwerzeegt, dass si sech dat gutt iwwerluecht hunn, wéi se dat agaange sinn. Mä wéi gesot, mir mengen, dass d'Gemeng d'Haus kaaft huet, dat hu mir gestëmmt, An dass soll dann awer och d'Gemeng d'Haus halen an et géif jo näischt änneren. Et géif näischt änneren. D'Gemeng géif sech mat Schëtterhëllef zesummesëtzen an da soen, Hutt Dir eng Propositioun? Jo, majo da si mir domat d'accord. An da gëtt dat an der Rumm vun der vun der Gemeng gëtt dat dann an d'Rei gemaach. An d'Schëtterhëllef huet awer de Mérite, dass si dann do dat proposéiert hunn. Jo, dat do ass, mir misste mol kucken, ech mengen, wéi sot d'lescht een, mir hunn elauter Kuckerten am Land geschwënn a mir musse mol erëm ee Macher hunn. Ech mengen, wa mer dat do elo, mir maache jo am Fong dat, wat s du sees, mir, d'Haus hale mir jo, mir ginn hinne jo elo net d'Haus, si kréien d'Haus, mir kënnen et och all Moment, wann e Projet fäerdeg ass, kënne mer et zréckhuelen. Mee et ass ebe genau während där Phas, wou s du elo sees, wou si et kënnen aménagéieren, Et steet jo och am Kontrakt, dass d'Aménagementer musse jo vun äis ofgeseent ginn. Si kënne jo elo net do higoen an do bannendra maachen, wat se wëllen. Ass alles, hu mir iwwerall d'Kontroll driwwer, musse se äis soen. Si maachen et awer op hir Käschten. An et ass och elo net, dass d'Gemeng do elo vill Geld an dat Haus stécht, well du weess genau, wéi et geet. Wann d'Gemeng ufänkt, da kenne mer keng Grenze méi, da muss hei, do muss do. Dat soll mat einfachste Mëttele propper an d'Rei gesat ginn, wou déi Leit kënne propper ënner Daach sëtzen. An, an ech mengen, wa Leit do sinn, déi am Benevolat eppes wëlle maachen, déi motivéiert sinn, ma komm mir loosse se mol maachen. Well genau dat do ass, am ganze Land brëllt jiddereen déi Haiser, déi eidel stinn. A lo proposéiers du, lo loosse mer dat Haus emol erëm eidel stoen, bis mir diskutéiert hunn a si eng Propos gemat hunn. An da si mer erëm e puer Joer oder Méint laang diskutéiere mer dann. Ech mengen, mir ginn, mir maachen am Fong genau dat, wat s du sees, D'Gemeng behält d'Haus, si kucke wat se elo dobannendra maachen, soen eis dat, mir soe jo, an da maache si dat. Ech wëll dat redresséieren. Ech hunn net gesot, fir et eidel stoen ze loossen. Wann d'Gemeng et giff halen, giff wahrscheinlech grad esou schnell goen, fir déi Amenagementer ze maachen, wéi wann et elo an Locatioun gëtt. Dat giff, dat ass net, dass ech elo gesot hunn, dat giff dann nees eidel stoe bleiwen. Dat giff wahrscheinlech grad esou schnell goen, wéi op dëse Wee. Wéi gesot, mir mengen, dass soll d'Haus an dem Besëtz vun der Gemeng bleiwen an d'Gemeng soll driwwer bestëmmen, wat do kënnt. Well ech betounen dat schonn eng Kéier, sech zesummesëtze mat der Schëtter Hëllef, Schëtter hëlleft, déi maachen eng Propositioun, dat gëtt dann esou gemaach. Dat ass eis Propositioun, voilà. Jo, Jemp, du waars jo awer och laang genuch Buergmeeschter, fir ze wëssen, dass, wann eng Gemeng eppes mécht, wéi féx dat geet. Éischtens misst jo emol e Projet maachen. Dann fänke mer un, da si mer e Jor am Gaang, bis mer dann, an da muss mer hei an do an dat, jo. Komm mir maachen e Projet. Ech hu jo gesot, mir maachen e Projet. Den nächste Gemengerot kann e Projet maachen iwwert deen dote Déngen. Dee ka maachen, wat e wëllt. Mee hei ass einfach fir an der Zwëschenzäit en Haus, wat eidel steet, ze notzen. Méi ass et net. A wa sech elo erausstellt, dass dat onméiglech ass, dass dat sécherheetstechnesch net méiglech ass, ech mengen, da seet d'Schëtter, Hëllef äis dat an dann wäerte mer näischt do maachen. Mee komm, mir fänke elo net un, elo hu mer einfach, Also ech verstinn d'Welt net méi. Jiddereen, jidderee kräischt hei, all Haiser stinn eidel, a lo hu mer eng Kéier en Haus, wou mer soen, da komm mir maache lo eppes dran a mir maachen virun a mir huelen d'Leit vun der Strooss, sëtze mer do dran. Da op eemol proposéiere mer hei méintlaang erëm ze plangen an ze kucken an, also ech gesinn elo net hei e ri, e grousse Risiko fir d'Gemeng. An ech mengen, mir wësse jo mat wiem mer et ze, Schëtter hëlleft si jo net déi leschte Frippercher vun egal wou, déi do an dat Haus ginn. Dat si Leit, déi sech, mengen ech, engagéieren an déi, déi jo soen, hei mir maachen dat. An ech mengen, komm mir loosse elo emol, komm mir kucken, mir loosse, mir ginn hinnen dat, si kënnen da mol sech dat ukucke goen, dann Propose maachen. An a sollt et net goen a sollt et esou onméiglech sinn, ech mengen, da si si schonn déi éischt, déi soen, dat geet net. An ech mengen, si si sech hirer Responsabilitéit jo och bewosst. Voilà, Serge, du wollts och nach eppes soen? Jo, ech weess et och net. Also ech mengen och net, datt den Office social dee leschte Frippecher ass. Mee do hu mer dat och esou gemaach, datt mer gesot hunn, dee kritt d'Haus zur Verfügung gestallt. An do ass awer gesot ginn, mir maachen de Kontrakt tëscht de Locatairen an der Gemeng gëtt direkt gemaach. An hei ass elo fir mech deen nämmlechte Fall. Gesinn ech also net, firwat een dat net och esou soll maachen. An da soen ech mer, entweder ass d'Haus aménageabel an kann een et ëmbauen, an da brauche mir och net Projeten ze maachen, déi 3 Joer dauere fir se ëmzebauen. Entweder kann een d'Haut ëmbauen, An da kann och d'Gemeng dat maachen, d'nämmlecht wéi Schëtter Hëllef d'Leit fënnt, déi et ëmbauen. Firwat soll et d'Gemeng et net maachen? Sou, entweder ass d'Haus ëmbaubar an der Mise en conformité ass machbar, an da kann d'Gemeng dat och maachen. Ech verstinn net déi Argumentatioun, firwat bei der Gemeng soll vill méi laang daueren. Jo, gutt, ech mengen, ech hunn d'Gefill, wann Dir nach ni eppes hei, Dir wësst jo, wéi et ass. Ech mengen, wa mir als Gemeng soen, mir maachen dat Haus, da gi mer emol Devisë froen, da kucke mer emol, een Techniker geet sech dat Ganzt emol ukucken, da froe mer emol Devisen iwwerall, da komme mer emol an de Gemengerot mat engem Devis, déi kënnen jo net einfach vun haut op moar. An dann ameséieren eis Techniker sech dermat, déi och elo net aner Saachen nach ze dinn hu wéi dat Haus do, dat ass fir eis net d'Prioritéit. A wéi gesot, do gëtt e Projet gemaach, do gëtt en anstännege Projet gemaach, mee ech gesinn net, firwat d'Gemeng elo soll do Dausend an Dausenden an en Haus investéiere goen. Et ass d'Demande do vu Schëtter Hëllef, fir dat Haus ze iwwerhuelen. A mir ginn hinnen dat. An et ass jo och begrenzt an der Zäit. An et ass och elo net, datt déi Leit herno an enger Brochbud do hausen. Et wäert scho gekuckt ginn, datt dat alles Sécherheeten huet. Gilles, jo, du wollts och nach eppes. Jo, dat wier elo genau meng Fro gewiescht. Vu wat schwätze mer elo schlussendlech? Schwätze mer vun enger klenger Renovatioun, fir et awer agreabel bewunnbar ze maachen, oder schwätze mer vun Ëmbaumoossnamen, déi awer eng gréisser Envergure hunn? Well wat de Serge elo ugeschwat hat, dat wär eng Ëmbaumoossnam, déi tatsächlech, mat engem Joer wär et wahrscheinlech do net gedoen. An hei ass et jo en Haus, wat bewunnbar ass, just et muss e bësse propper gemaach gi fir datt et och agreabel bewunnbar ass. An dat wär awer eng Mesure, wou ech denken, also ech stëmmen dem Jean-Paul do zou, do fannen ech awer, datt een dat esou roueg kéint maachen. A wa mer vun engem Projet schwätzen, da schwätze mer jo vun engem Projet, wou een eng Demolitioun géif maachen a quasi en Neibau géif maache mat Morcellement oder wéi och ëmmer. Do schwätze mer jo dann och net vun engem Projet, wou mer banne géife Renovatiounsmoossname maache fir et a senger Struktur, wéi et do ass, ze halen. Hei ass en Haus, déi Madamm huet do dra gewunnt, déi ass zwar elo e Joer schonn eraus, mee déi huet an deem Haus gewunnt an dat war meuveléiert an et war an deem Zoustand, wou et war. Mee ech mengen, als Gemeng gi mir elo net hin a mir sträichen einfach nëmmen vun haut op mar iergendeppes un. An wa mir als Gemeng et maachen, maache mer et anstänneg. An hei geet et elo just drëm, fir e proppere Projet als Gemeng ze maachen a während därer Zäit engem zur Verfügung ze stellen. An Ech ginn net, wat, wéi gesot, fir mech soll elo net d'Gemeng do ufänken, do usträichen ze goen, well mir mussen, mir hunn net, eis Gemengenaarbechter ginn et net usträichen. Ech mengen, dat ass och net de Sënn dovun. Firwat solle mir elo dat Haus usträiche goen an als Gemeng déi ganz Aarbechte maachen, wann, wa si dat wëlle maachen? Si maachen dat. Also, et gëtt net direkt e Sënn, also ech gesinn och guer kee Problem, pardon, fir, fir datt si dat elo maachen. Dat, dat ass net esou komplizéiert. Ech mengen, et ass en Ënnerscheed, ob eng Famill selwer a sengem Haus wunnt an do wunnt d'Famill an hirem Haus an se wunnt do, wéi se wëll wunnen. Hei geet et do drëm, datt mer dat Haus enger Associatioun zur Verfügung stellen an déi Associatioun verlount oder mer stellen zur Verfügung un eng ganz Rei vu Leit. An da komme mer bei dat Gesetz vun der Location à chambre an do si eng ganz Rei Kritären. An dat Haus ass iwwer e puer Stäck, do sti Kritären iwwer Feierläscher, iwwer Feierdecken, iwwer Accèsen, déi mussen do sinn a sou weider a sou fort. All déi Diskussioun, déi mer am Schënnbierg hunn, mir kënnen elo net, also Dir kënnt net maachen, esou wéi wann dat alles net existéiert, mee déi Kritäre vun der Salubrité an der Sécurité, déi sinn do, déi musse gemaach ginn. An déi mussen net nëmme vun der Gemeng gemaach ginn, déi musse vu jiddwerengem gemaach hunn, deen dat mécht. Dat ass eng Responsabilitéit vun deene Leit, déi een och herno drasëtzt, fir d'Sécherheet ze garantéieren. Mee dat ass ganz kloer. Ech mengen, dat ass d'ASBL, dat ass wat ech soen. D'asbl, déi kritt, déi ka lo net soen, hei d'Gemeng huet eis d'Haus ginn, et ass alles an der Rei. Ech mengen, si musse kucken, wat muss an d'Rei maachen, si musse kucken, wat, wéi vill Leit, si kënnen net 20 Leit do dra sëtzen. Ech mengen, mussen eis bewosst sinn, do huet eng Fra era gewunnt, déi huet virdru mat Kanner dru gewunnt, et ass en, eng separat Wunnecht, wou ee kann dra wunnen ouni Problem, wou ee gewunnt huet, an et ass d'Haus. An do kënnen si net 100 Leit, et geet jo elo guer net drëm, do honnerten Zëmmeren dran ze maachen, dat ass einfach déi, déi 4 Leit oder wat weess ech, déi elo hei wunnen, dat ass eben genau dee Punkt do, dass einfach déi Leit do dra wunnen, déi däerfen do dra wunnen an dass d'Regele respektéiert ginn, déi ze respektéiere sinn. An, an duerno mécht d'Gemeng e Projet domadder, wéi se et wëll, mee ech, d'Gemeng muss net do elo vill Geld investéiere goen an. Fir mech ass, pardon Jean-Paul, fir mech ass den Term Location de chambre nach e bëssen eppes ganz aneschters. Mee bon, et ass eben eng Usiichtssaach. Mee wann effektiv d'Gemeng, Serge, wann effektiv d'Gemeng et elo giff iwwerhuelen, dat ass scho virdru gesot ginn, da mussen esou vill Saache gemaach ginn. An virdrun ass gesot ginn, wéi mer iwwert den Ausbau vum vum Späicher geschwat hunn, ass gesot ginn, dass Offeren ugefrot gi sinn, fir déi Aarbechten ze maachen. An et war emol praktesch ass näischt erakomm, soudass elo erëm eng Kéier e Relancement muss gemaach ginn. A wann dat hei beim Haus geschitt, da sinn erëm eng Kéier op d'mannst 3 Méint verflunn, wou dann d'Haus eidel ass. Mer sinn ebe leider nach ëmmer net aus der Situatioun eraus, d'Nowierkunge vum Covid, wou d'Firmen op Material waarden an eben och wou d'Firmen. bei hire Fournisseur selwer mol net wëssen, wéi d'Präisser sinn a wéi se, wéi se hiert Material erbäikréien. Jo. Jo, ech wëll fir d'éischt meng Unerkennung an de Respekt zum Ausdrock brécke fir déi Associatioun Schëtter hëlleft, déi wierklech eng formidabel Aarbecht am Bénévolat mécht. Dat ass ganz kloer. Ech mengen, dat soll een eng Kéier hei rappeléieren. Mee mir sollen ons awer och hei ëm den Dësch bewosst ginn, wann de Schäfferot net bereet ass, wéi et hei proposéiert ass, selwer déi Saach an d'Hand ze huelen, an Zesummenaarbecht mat Schëtter Hëllef, fir déi Leit ze begleeden, fir d'Auswiel vun deene Leit ze maachen, déi an dat Haus kommen. Wann de Schäfferot net bereet ass, dat ze maachen, da soll en sech awer bewosst sinn, déi Responsabilitéit, déi en op d'Schëllere vun deene Benevollen do leet. Well, wéi de Serge et gesot huet, Wann déi Associatioun elo dat Haus verlount, da sinn déi och obligéiert, ob se elo eppes froen oder net, da sinn déi obligéiert, dass dat no de gesetzleche Bestëmmunge vu Salubritéit a Sécherheet fonctionnéiert. Wann dann eppes geschitt herno, da sinn déi Leit, déi hir Zäit, hir Fräizäit an ech weess net, hir Suen och wahrscheinlech nach do opferen, fir deene Leit ze hëllefen, da stinn déi schlecht do. An da steet de Schäfferot och schlecht do. Soudass ech nach ëmmer fir dat plädéieren, wat de Jemp och hei gesot huet, D'Gemeng soll hir Responsabilitéit hei huelen. Am Gemengerot soll hei decidéiert ginn, ween an dat Haus kënnt. An dat soll an enker Kooperatioun mat där Associatioun gemaach ginn, déi eng Begleedung dovunner ka maachen. Da si mer propper an ech sinn iwwerzeegt, wa mer eng Prioritéit där Saach ginn, an déi solle mer ginn, well déi Leit, deene geet et net gutt, ech ka mer virstellen, a wat fir engem Dilemma déi sinn, wa mer eng a Prioritéit där Saach do ginn, da misste mer et och fäerdeg bréngen, et geet jo, ech hunn hei verstanen, et wier nëmmen e Minimum vun Aarbechten ze maachen, da misst dach eng Gemeng fäeg sinn, dat ze maachen. An da solle mer vläicht den Owend nach en Devis, e Budget stëmme fir dat ze maachen. Nee, dat do ass net de Wee. Ech mengen, ech sinn d'accord, wa mir elo soen als Gemeng, wann Dir elo sot, wa elo de Gemengerot der Meenung ass, mir sollen der Schëtter Hëllef dat net ginn, da gi mir hinnen dat net an da maache mir a Rou dat. Jo, nee, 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 Dir dréit Iech hei elo wéi Der wëllt. Schëtter Hëllef, bravo, gutt, an dann hannendrun. Ech mengen, elo kënnt, nee Jemp, mir hunn, mir, mir, d'Schëtter Hëllef ass op d'Schëtter Gemeng duerkomm, mir wëllen dat Haus an deem Zoustand wéi et ass a mir maachen et an d'Rei. Ech hu kee Problem, wa mir elo hei decidéieren, Mir, nee, d'Gemeng mécht dat Haus an d'Rei, mee dann maache mer et an d'Rei. Mee ech soen Iech eent, da wunnt dat nächst Joer keen an deem Haus. Dat, Dir kënnt elo hei zielen, wat Der wëllt, an Dir Dir waart och an der Responsabilitéit an zielt elo hei keng Geschichten. Ech wollt awer just derbäi vehement zrëckweisen, dass mir deenen dat net wëlle ginn. Mir hunn plädéiert, fir dat ze ginn. Mir hunn direkt gesot, Jo, mir hunn en anere Wee, proposéiere mir. An ech weisen dat wierklech zrëck, dass op eng Kéier soll gesot ginn, Mä mir hätten dat, mir wëllen dat net hunn, dass si dat solle kréien. Mir hunn en anere Wee, mir hunn e gangbare Wee, well eent muss ech ganz kloer soen, egal wien et geréiert, et muss an der Rei sinn, et muss an der Rei sinn. An dann, wann et elo, elo kritt dann d'Schëtter Hëllef, déi Schëtter Hëllef kréien dann dohinner, an da mussen déi do fir alles, an ech muss da wierklech soen, dat hunn ech jo betount virdrun, wann een d'Dokumenter jo liest, wat déi eng Responsabilitéit oplueden, Den Entretien, baussen a bannen, all déi Saache musse gemat ginn. Ech soe just nëmmen dat, d'Leit, déi dohinner wunne ginn, wiere besser beroden, wann et d'Gemeng an der Hand huet. An d'Schëtterhëllef kritt et jo awer, géif näischt änneren. Mee mir gesinn en anere Wee, mir gesi méi e vernünftigen, korrekte Wee. Voilà. Jo, ech gesinn, ech sinn d'accord, dee Wee ass och vläicht besser. Mee da wunnt an engem Joer, dat nächst Joer wunnt keen an deem Haus. Dat ginn ech Iech schwaarz op wäiss. Dir kënnt hei Geschichten zielen, wéi Der wëllt. Dat geet net, dass mir als Gemeng mar do dat Haus einfach esou, well da muss mer wierklech ufänken ganz aner, nee, ech mengen, d'Schëtt, also mir sinn net, d'Schëtter Hëllef war Demandeur. Et gëtt och nach eng Aarbe, eng Wunnengshëllef, déi huelen dat Haus och mar, déi man d'Haiser och provisoresch an d'Rei. Dat ass eng ganz aner Geschicht. Nee, dat. Schëtter hëlleft, wéi si et da maachen, fir dann kuerzfristeg an d'Rei ze kréien. Jo, mee si sträicht dat mat Benevollen un a si amenagéieren dat esou mat deene Leit, déi do dra wunne kommen, datt déi propper do wunnen Maja, da eng kënnt dat, gewëssen kënnt dat net Zäit. vläicht esou gemaach An, ginn, wann d'Gemeng et huet, mee. kënnt dat net och op dee Wee dat gemaach ginn, datt och dat géif gemaach ginn? D'Gemeng wäert hinne schonn hëllefen, wou se ka, fir datt si dat propper an d'Rei kréien. Mee et, datt si sinn déi, déi gefrot hu fir d'Haus ze kréien, déi d'Haus wëllen an d'Rei sëtzen. A si froen net méi, wéi datt mir hinnen zwee Joer en Haus ginn. An ech mengen, si si jo awer och, si si sech hirer Responsabilitéit jo awer bewosst. Ech mengen, si kommen dann net bei äis, si hunn deen anere Kontrakt och ënnerschriwwen. Ech mengen, do haten si och Responsabilitéiten. An ech mengen, déi Leit, déi, déi wësse scho wat se maachen. An, maja, mee duerfir. Mir ginn Ihnen dat hei zur Verfügung. Mir, wann Dir mengt, mir sollen als Gemeng kucken, mir kënnen och nach e Projet maachen an dann gi se dann eraus, wann do geschafft gëtt. Mee kuerzfristeg kann d'Gemeng dat net zur Verfügung stellen. Jean-Paul, mir gesi méi e praktesche Wee derbäi. Den Zil ass dat nämmlecht, mä mir gesinn e méi praktesche Wee, méi einfache Wee. A wann dat net vun Iech gewënscht ass, jedenfalls, mir sinn där Meenung. Et ass net net vun äis gewënscht. Ech mengen, et ass net machbar. Et ass net esou einfach als Gemeng, einfach do séier ugestrach an da gëtt et verlount. Ech mengen, si sinn Demandeur fir kuerzfristeg eppes ze fannen an dat ass de Problem, dee si hu kuerzfristeg. An wa si géinge soen, ok, mir sinn d'accord, wa mir a 6 Méint d'Haus kréien, da maache mir et. An wann hei ee seet, mir huelen eis déi Disponibilitéiten, dat sinn Autorisatiounen, dat ass net esou einfach, wéi Dir dat hei moolt an datt d'Gemeng vun haut op muar dat mécht. An gutt, si sinn Demandeur fir dat do ze maachen, dat ass an der Zäit begrenzt. Mir kënnen als Gemeng e Projet do maachen. Mir kënnen och aner Projete maachen. Mir hätten och, bah gutt, okay. Claude, jo, du wollts och nach eppes soen. Mä ech mengen, déi Associatioun, déi heescht Schëtter Hëllef an déi heescht net fir näischt Schëtter Hëllef. Do wësse mir alleguer genau, wat hei d'Objektiver sinn. A mir wëssen alleguer, datt déi Hëllef elo gebraucht gëtt an net an engem Joer. An duerfir mengen ech, ass dat hei dee Wee, dee pragmateschste Wee, an dass déi Conventioun esou ausgesäit, wéi se ausgesäit, ech mengen, dat wësst Der och alleguer, wéi dat ass, wat mer do legal do mussen draschreiwen. Mä ech sinn awer och iwwerzeegt dervun, an duerfir wëll ech dat hei soen, Wa muar e Problem ass, dann ass nach ëmmer d'Gemeng do an dann huet nach ëmmer d'Gemeng d'Méiglechkeet ze geréieren an ze hëllefen a sech do anzesetzen, wou do Hëllef gebraucht gëtt. Ech kennen dat och vun aner Plazen, wou dat esou ass. Ech mengen, dat Vertraue muss een och elo hei hunn. Mee et ass eng temporär Léisung, a wa mer gären eppes elo maachen, da muss dat do, dann ass dat do de Wee an et gëtt keen anere Wee, well all anere Wee, dat gëtt eng dauerhaft Léisung, dat gëtt eng Léisung, déi eis anescht, déi anescht muss organiséiert ginn. Anescht organiséieren heescht aner Käschten. A wéi gesot, dann ass et net fir muer, dann ass et fir, an do ginn ech dem Buergermeeschter ganz Recht, dann ass et fir an engem Joer. An dat ass net dat, wat mer hei wëllen. A mir hunn elo schonn dat eng Kéier gemaach an ech sinn der Meenung, dass mer dat elo hei nach eng Kéier solle maachen an dass dat och den de Wee ass, dee mer am Moment hei musse musse goen. Merci. Gutt, ech mengen, an dësem Punkt gi mer elo net méi 100 Prozent eens. Ech géif proposéieren, mir géifen dann hei ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Nee. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Ech enthale mech. Serge Eicher? Nee. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. Jemp Kauffmann? Nee. Claude Marson? Jo. Voilà, domadder wier dee Punkt och ugeholl. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et, ech hat de Hëllef, wou si mer elo? Ah jo, do geet et ëm eng Konventioun fir subventionéierte Wunnengsbau zu Iwwersiren ze maachen. Ech mengen, Dir Verschiddener hei ëm den Dësch, déi wëssen, dass mer schonn éiweg amgaang sinn, do zu Iwwersiren uewen an der Rue des Jardins, do huet d'Gemeng e Stéck leien, do hu mer viru Joren en zweeten Terrain kaaft gehat. D'Terrainen, déi sinn am Quartier existant aklasséiert an do war dann eng aner Famill, déi vir laanscht d'Strooss läit, mat där mer schonn laang a Verhandlunge sinn, fir do dann eng Kéier déi Terrainen ze morceléieren, fir dass mer do dann kënnen déi Terrainen och bebauen. A mir hunn elo eng Konventioun mat deene Leit, wou mer dann de Remembrement do elo maachen, wou mer eis eens sinn iwwer dee Remembrement. Dat heescht, et gëtt gekuckt, wéi vill Terrain hu mer allen zwee am Perimeter a prozentual vun kritt da jidderee Bauplazen. An dann ass uewen och nach en Deel, dat ass ëffentlech, also Hub 1, nee net Hub 1, wéi nenns de et, Zone, tick, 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 tick. Ah, BEP, Zone BEP, voilà, Bâtiments et équipements publics, déi Zon, déi huet praktesch ganz där anerer Famill gehéiert. Do si mer eis awer mat hinnen eens ginn, dass si eis dann d'Halschent vun där Zon ginn. Dat heescht do, dat sinn all Kéier 5 à 64, déi mir kréien an déi si kréie vun där Zon. A ganz uewen um Eck, do sinn der 90 à, déi leie schonn zënter éiweg an der Rue des Jardins, déi géife se eis dann och gratis oftrieden. An dat ass dann d'Famill Scherer, deenen dat gehéiert. Do hu mer dann eng Konventioun mat hinnen, dass si äis, also dass mir vun, pardon, dass si dann 8,35 Ar kréie bebaubaren Terrain a mir 12,80 Ar. An dass dann och déi Surface publique dann ofgetruede gëtt, also dass déi och gedeelt gëtt, 5,64 Ar, wéi ech elo just gesot hunn. u si a 6,54 Ar dann un äis. Dat heescht, dat sinn déi 5,64 plus déi eng Spëtzt, déi mer souwisou, wou schonn éiweg Strooss drop läit. A mir giffen als Gemeng dann do zweemol zwee Jumeléeë bauen a si giffen eng Unifamiliale an och eng Kéier Jumeléeë bauen. Mir giffen 61 Prozent hu mir vum Terrain, dat heescht mir giffe fir 71 Prozent vun de Käschten opkommen, si fir 39 Prozent. D'Käschten, dat ass haaptsächlech déi ganz Planungskäschten. Hues du de Plang net vun deen hei? Jo, hei, okay. D'Planungskäschten an all déi Saachen, dat heescht do giffe si sech da bedeelegen zu 39 Prozent. Mir giffen alles virfinanzéieren, dat heescht de Morcellement maachen an Och wann wat un Infrastrukturen elo do ze maachen ass, Uschlëss, mee där si scho bei si erageluet ginn, da muss een elo nach alles kucken, mee déi, nee, déi géife si bezuele fir hir Haiser. Wéi gesot, mir géifen dann 39 Prozent vun de Käschte vun hinnen dann hernoten do zréckkréien. Jo, d'Gemeng, déi giff dann do 4 Haiser kréie fir Logement subventionné. Et ass elo nach ze kucken, ob déi verkaaft ginn iwwer de Bail emphytéotique. Dat war am Fong e bëssen d'Iddi, fir emol eng Kéier e Projet ze maachen, wou iwwer Bail emphytéotique erëm Haiser verkaaft ginn. Mee do si mer am gaange mat der Planung. Mir haten en Architekt beoptraagt, deen huet, ass do scho mat den Haiser relativ wäit komm. Mir hunn eng aner Firma, déi eis elo hëlleft, fir déi ganz Projeten ofzewéckelen, déi sech elo drëm këmmert, fir ze kucken, ob déi Haiser och de Kritäre vum Logement subventionné entspriechen. Well, wéi s du éinescht gefrot hues, Nico, kritt ee wéi vill Prozent kritt een? Dat hänkt elo wierklech dervun of. Do muss ee genau bauen, datt een e Maximum kritt. Dat ass net méi wéi fréier, wou einfach gekuckt ginn ass, dat ass de Plafong, deen ee kritt. Dat eenzegt, wat hei nach e bëssen extra ass, ech mengen, wéi mir gesot hunn, hei uewen, Dir musst eis awer uewen déi Plaz do oftrieden, déi Spëtzt. Theoretesch, mir sinn am Quartier existant, hätte se dat net missen. Dunn, gutt, du hu se gesot, dach, da kritt Dir dat, déi Spëtzt uewen an dann och deen Deel vun där Surface, vun där BEP-Zon do. Dunn hu se gesot, gutt, da misste mir, also da solle mir hinnen, misste mir hinnen dann awer hir Bauplaze mat méien. Dat heescht, dat géif eng Surface bleiwen, soulaang si no net bauen, gëtt dat geméit an dat bleift dann eng ëffentlech Plaz. Dofir steet do dran, datt mir den Entretien am Fong vun hire Bauplaze maachen. Mee dat ass am Fong just geduet, datt dat propper geméit gëtt an wéi elo, datt do jiddereen da kann op déi Plaz goen. Dat bleift dann, et gëtt och net zougemaach an näischt. Voilà, ech mengen, mir sinn amgaang do déi Projete fir déi Haiser do auszeschaffen. Dat wäert uganks nächst Joer dann eng Kéier hei op den Dësch kommen. Haut geet elo mol ëm déi Konventioun mat hinnen, dass mer elo mol dee Morcellement hei maachen an dann no Joren do endlech ukommen, fir dass do eppes geschitt. Jo, jo, so du. Ech sot, d'Gemeng huet engem Proprietär hu mir den Terrain jo ofkaaft gehat. Et wier net méi einfach gi wann deen och nach derbäi gewiescht wier. Ech mengen, mir sinn éiweg am gaangen. Et war, an ech sinn och frou, datt mer déi Eenegung do fonnt hunn. Voilà. Do Remarquen? Jo, Serge. Jo, mir si ganz averstan, mengen ech, mat där Konventioun, esou wéi se ofgehale ass. Dat eenzegt, wat ech wollt erëm eng Kéier umierken, ass, wann ech elo d'Pläng esou kucken, wéi se gezeechent sinn, okay, den Architekt schafft nach, mee elo baue mer erëm dann 4 Haiser, esou wéi se mannstens emol ausgesi, mat 3 Schlofkummeren. Ech mengen, där hu mer der elo schonn 5 oder 7 gebaut. An mir gesi jo och herno, wa mer dat nächst ofstëmmen, datt dat net d'Demande ass vun deene Leit, déi ëmmer, deene Jonken zu Schëtter wunnen, fir esou eng Wunneng ze kréien. An ech hat jo scho e puermol de Rappell gemaach, datt mer missten och heiansdo aner Wunnenge baue mat zwou Kummeren oder mat méi Kummere vläicht dann nach. Mee déi dote Wunnengen hu mer elo x-mol gebaut. Mir gesinn ëmmer bei der Lëscht, mir kommen ëmmer méi wäit erof, datt et net Schëtter Leit sinn, déi herno d'Wunnenge kréien. Dofir géif ech do nach eng Kéier de mäin Appell rappeléiere fir ze kucken, datt mer méi eng Mixitéit vun den Typologie vun de Wunnenge kréien. Gutt, wa mer se herno verkafen, dat ass vläicht eng aner Diskussioun, da spillen déi Kritäre vläicht net. Mee an awer och trotzdem do ass et och e bësse wéi elo grad gesot ginn ass, Meterkareeën, déi gebaut ginn, et muss een net 44 Meterkaree pro Persoun war gesot ginn, dat muss een net am soziale Wunnengsbau onbedéngt maachen. Jo, also genau dat do ass och de Punkt, wat ech och gesot hunn. Ech mengen, dat si och déi nei Richtlinie vum vum Logementsministère, déi soen genau dat, wat s du sees. An duerfir hunn ech jo gesot, mir hu elo eng, eng Firma, also eng, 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 wéi nennt se dat, jo, eng, dat ass am Fong eng, e Beroderbüro, déi genau analyséieren, wat mer do bauen. Well d'Fro ass och, Muss mer Kellere bauen? Hu mer net besser, mir maachen en, en Daach drop, en normale Suedeldaach, a mir kucken. Also si sinn duerfir amgaang, dat do ze analyséieren. Dat do ass gemat gi virun zwee, dräi Joer. Do ware mer nach guer net esou wäit, fir mat de, mat de Proprietären, Dat do waren éischt Iddien, mee mir wäerten och kucke fir do esou wéineg wéi méiglech. Also esou einfach wéi méiglech ze bauen, natierlech qualitativ héichwäerteg, dat ass wichteg. Den, d'Iddi ass och genau aus deem Grond, wou s du gesot hues, fir déi Haiser einfach erëm eng Kéier bei Emphytéotique ze verkafen, well do hues de Leit, déi aus der Gemeng, déi awer interesséiert sinn, en Haus esou ze kafen, éischter wéi mat der Locatioun ass et schwéier. Ech mengen, déi meescht Jonk aus der Gemeng, déi Familljen, mir hu Familljen an der Gemeng, déi nach lounen, déi géife esou en Haus wahrscheinlech kafen. Do ass et awer dann eppes anescht. An mir wäerten och mat de Meterkareeë kucken, do kann een och, also d'Iddi wor och ze kucken, datt een d'Meterkareeën esou hält, datt een och eng Kéier kann ausbauen. Ech mengen, do gëtt et Kriterien, datt de de Maximum nëmmen däerfs bauen, mee datt dann herno, wann s de weider Kanner kriss, datt s dann nach kanns ausbauen, datt et an deem Sënn déi Haiser och elo ausgeluet ginn. Also mir schaffen nach dodrun. Dat do ass elo net definitiv. Dat do war just fir ze weisen, hei du kriss zwee Jumeléen op eisem Terrain an du kriss am Fong déi 3 Haiser. Mir wollten de Leit jo och e bësse weisen, wat kri mer herno drop. Dat war am Fong d'Iddi. Gutt, wa soss keng Remarken do zu der Konventioun sinn, géife mer déi och ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. De Jemp ass net do, de Claude Marson Jo. an d'Liliane Ries. Jo. De Jemp just. Voilà, da ki mer op den nächste Punkt. Komme mer erëm eng Kéier zréck bei d'Energie. Do giff ech dann em Nora d'Wuert ginn. Jo. Also an dësem Punkt geet et ëm d'Prime d'énergie. Dës Prime ass e Complément vun der Prime de vie chère, déi 2010 agefouert gouf an dunn 2020 ugepasst ginn ass. a gëtt zousätzlech zu dëser ausbezuelt, wann d'Konditiounen dann erfëllt sinn. Fir an de Genoss vun dëse Primm ze kommen, muss een natierlech säi Wunnsëtz hei an der Gemeng hunn an de Beweis bréngen, datt een d'Primm vum Staat kritt huet. Och bei der Prime d'énergie, nämmlecht wéi bei der Prime de vie chère, gëtt d'Gemeng 100 Prozent vun deem Montant, deen de Fong gëtt. An hei schwätze mir da vun engem Montant, deen tëschent 200 a 400 Euro pro Menage pro Joer op Basis vum Revenu brut an der Unzuel vu Leit am Menage variéiert. D'Demande fir dës Primm bis ze kréien, muss ee spéitstens dann bis de 15 Mäerz gemaach hunn an et muss ee beleeë kënnen, datt een d'Allocatioun vum Fonds national de solidarité kritt. Dës Primm kritt een nëmmen eemol am Joer a si kënnen mat anere Primmen awer cumuléiert ginn. Sollte falsch Informatioune geliwwert gi sinn, muss een dann d'Primm ganz oder zum Deel zréckbezuelen. D'Käschte fir dës Primm ze finanzéiere lafen am Budget ënnert den Dépenses ordinairen ënnert Hëllef fir d'Leit an Nout, Allocation de vie chère. Dëst Reglement trëtt den éischten Oktober a Kraaft a bezitt sech op Demanden, déi ab 2022 erakommen. Ech weess, dass e Feeler ass am, also an deem Dokument, dat mir Iech ginn hunn, do steet, do schwätze se vu 50 Prozent, awer mir ginn natierlech déi 100 Prozent. Also dat ass ons schonn opgefall an dat ass och verbessert ginn. Wann elo nach Froe sinn. Jo, dat ass jo. Just vläicht eng Kéier, Wéi vill Demandeurs d'allocation de vie chère hu mer dann an der Gemeng? An déi 40 hate mer an der leschter Zäit, soudass mer gerechent hunn, dass der elo nach e bësse méi a Fro komme fir d'Allocation, also fir d'Prime d'énergie. Wa mer do nach mat 50, 60 rechnen, kritt och, mir rechnen, dass et e Käschtepunkt vun ëm déi 20.000 Euro gëtt, well et kritt jo elo net jidderee 400 Euro, mee. Also dat misste mer nach packen. An am Ufank hate mer och, ech mengen, dat ass einfach, well och do zousätzlech Leit dann nach komme wéi déi, déi d'Primm, wéi nennt ee se, d'Allocation de vie chère kréien. Do si jo méi Leit, déi déi aner Primm kënne kréien, wéi d'Allocation de vie chère. An ech mengen, et war eis awer och wichteg, fir déi Leit dann awer och elo nach do mat ofzedecken. Mat där Prime. Iwwregens, dat wëll ech awer och hei eng Kéier soen, datt mir als Gemeng Schëtter awer och eng vun deene ganz wéinege Gemenge sinn, déi 100 Prozent vun der Allocation de vie chère ginn, vun deem wat de Stat gëtt. Also do kënne mer awer och, mir brauchen eis net op d'Schëller ze klappen, mee ech wëll awer och soen, datt mer awer och eppes fir déi Leit maachen, déi vläicht net grad déi déck Revenuen hunn. Vill aner Gemengen hu 25 Prozent, 50 Prozent, mir mat 100 Prozent, mä et sinn der net, net esou vill. Jo. Jo, dat ass ganz richteg. Mee den Déngen ass awer e bëssen, hei gëtt eng Kategorie vu Leit bis e gewëssene Salaire gitt immens ënnerstëtzt duerch d'Allocation de vie chère an elo nach duerch d'Gemengen zousätzlech verduebelt a wat esou fort. An all déi Kategorien, déi just driwwer leien, déi kréie guer näischt. Dat ass natierlech och e bëssen, also et soll een dat och net aus den Ae verléieren, datt mer Do ganz Kategorien, déi och keng gro déck Revenuen hunn, well déi Seuile leie jo net esou héich, dann awer relativ benodeelegt sinn, doduerch datt se awer e bësse méi verdéngen wéi en aneren. Jo, dat ass richteg. Mee ech mengen, dat ass ëmmer, mir kënnen eis ëmmer nëmmen un dat halen, wat de Stat mécht. Mir kënnen net ufänken, Primmen anzeféieren, wou mir iergendeppes musse kontrolléieren. An wann de Stat déi Dénger do eropsëtzt, da si mir jo och gär bereet, fir dann och e bësse méi héich an déi Kategorien ze goen. Dat ass, mee wéi gesot, als Gemenge si mer net outilléiert, selwer op eemol esou, esou Saachen ze maachen, well do, do gi mer ënner dermat. Gutt, hunn do näischt méi soss keng Remarque. Ah, wollts du eppes soen, Liliane? Jo. Ah, pardon. Jo, ech wollt soen, dass déi d'Allocation de vie chère aussergewéinlech verduebelt gi war vum Stat, wéi de Covid war 2021, an dass ab elo, et war gesot, dat wier exceptionnellement, dat wier, mee ech weess net, ob de Stat elo nach ëmmer Duebel, nee 100 Prozent do. Nee, et war jo esou, datt mir gesot hu wéi de Staat se bemol verduebelt huet, hu mir gesot, nee, mir ginn awer nëmmen eemol. Do hate mir esou ee Moment op 50 Prozent erofgesat. Do hu mir gesot, dat do gëtt awer elo ze vill, well huet de Staat se verduebelt a mir hu jo ëmmer gesot, mir ginn dat selwecht wéi de Staat. Do hu mir gesot, nee, da kriss de véierfach. Do hu mir gesot, also dann eemol vu Schëtter, zweemol vum Staat. Do hate mir gesot, mir gi 50 Prozent vum Staat a wéi de Staat erëm op d'Halschent Wéi de Staat erëm op den normalen Tarif gaangen ass, dunn hu mir och erëm den normalen Dénge ginn. Ech mengen, wéi de Staat zréckgaangen ass vun deenen duebelen, duebeler Primm, si mir och, war et erëm 100 Prozent mat deem, wat de Staat gëtt. Mee mir wollten net och nach mam Staat nach eng Kéier duebelen, well dat wier dann awer bemol ze vill des Gudde gewiescht. Dann wier et wierklech, wéi de Serge gesot huet, dann hätten awer déi, déi just net drënner falen, hätten déi awer gesot, elo. Gutt, stëmme mer dann driwwer of. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och, de Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries? Jo. Voilà, merci. An dann kimme mer elo zu den Haiser, déi mer nach verlounen, also déi mer nach fräi hunn, wou mer ausgeschriwwen hate fir ze verlounen. Do geet et als alleréischt ëm een Appartement am 50 plus an ech giff dem Nora da fir déi zwee Punkten d'Wuert. Also wat ons Wunnenge 50 plus betrëfft, hu mir jo schonn 3 Appartementer ënner Kontrakt. Haut wäerte mir dann der Mise à disposition vun der leschter Wunneng zoustëmmen. Wéi Dir op der Lëscht gesi konnt, ass et net ëmmer einfach Leit ze fannen, déi all déi sozial Kritären entspriechen. Entweeder sinn se ze jonk, oder hire Partner ass et, oder se si Proprietär vun enger Wunneng oder verdéngen halt ze vill, wat dann de Loyer fir déi entspriechend Wunneng fatzeg an d'Luucht dreift. D'Mise à disposition vun onser leschter Wunneng am Projet 50 plus, d'Appartement 15 um éischte Stack, geet dann elo un d'Madame Elvira da Silva Ferreira, déi 4 Joer bei ons op der Gemeng gewunnt huet a lo am Moment awer zu Wéntreng wunnt. D'Wunneng ass bal 63 Quadratmeter grouss an huet eng Schlofkummer, eng agebaute Kiche, Living, Buedzëmmer an e Balcon. De Bail wäert vum éischten Dezember ulafen, op 3 Joer a vu Joer zu Joer weiderlafe mat enger Kënnegungsfrist vu 6 Méint. De Loyer gëtt op Basis vum Revenu an de Meter carré Wunneng gerechent a beleeft sech op 380,88 Euro de Mount. Dobäi kommen dann awer nach 220 Euro fir d'Chargen an 205,43 Euro fir de Kontrakt mat der asbl Päiperlek. All déi aner Punkten entspriechen den normale Punkte vun all onse Kontrakter vun enger Mise à disposition an dofir wäert ech elo net nach extra op all déi Punkten agoen. Sollten awer nach Froe si kënnt Der se gäre stellen. Wann net, géing ech Iech bieden dësem Kontrakt zouzestëmmen. Merci. Jemp. Ech hunn just eng Fro, Dat réischt vum éischten Dezember un den Déngen? Déi Madame déi muss jo och kënnegen wou se wunnt. Déi muss jo hir Wunnecht kënnegen an dann den éischten Dezember kann déi dann och apl. Gutt. Jo, Serge. Ech hunn eng generell Fro iwwert d'Wunnengen, déi mer verlounen am Logement social. Ech weess net, hei spillt sech vläicht manner, mee bon, ech mengen, mir hunn scho e puermol diskutéiert, d'Gaspräisser explodéieren, d'Energiepräisser explodéieren. Mir hunn ëmmer e fixe Montant, dee mer als Chargen de Leit froen. Mir hunn och Haiser jo, déi e gutt Stéck méi al sinn. Ech huelen un, datt déi alleguerten e ganz deftegen Dekont kréien. Et sinn awer jo trotzdeem sozial schwaach Leit, déi an deene Wunnenge sinn. Huet de Schäfferot do eng Kéier schonn driwwer nogeduecht, fir d'Chargen unzepassen? Well ech mengen, et ass awer trotzdeem méi gérabel, fir ze kucken, datt een all Mount e bësse méi bezilt, wéi datt een um Enn vum Joer eng Rechnung presentéiert kritt, déi ganz ferm ass. Jo, bah, ech mengen, déi Leit, déi sozial schlecht dru sinn, mir hu jo just eng Prime d'énergie gestëmmt, mir hunn, bah, ech mengen, hei ass et jo déi, déi Avancen, déi gi jo och fixéiert vun, déi bezuele mir jo och, de Syndic mécht, fixéiert jo hei d'Avancen. Hei spillt et elo net esou. Bei deenen aneren Haiser, do weess ech elo net, do bezuelen d'Leit d'Avancen, mee déi waren awer ëmmer relativ héich. Wou? Jo, do bezuelen, jo, déi meescht Haiser bezuelen si selwer direkt, dat ass richteg. Si bezuelen direkt, d'Dénger, déi d'Haiser hunn, déi bezuelen direkt. Dat ass just hei an der Rue Principale, do war et, wou, wou mer nach Problemer hate mam, mat den Dekonten a mam Moossen, mee dat ass awer och elo alles an der Rei. Voilà. Gutt, ech mengen, wier mer dann d'accord, fir der Madamm Da Silva Ferreira dat do ze ginn. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Fogiarini. Jo. Georges Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. An d'Liliane Ries. Dann deen nächste Punkt, Nora, wier och nach fir dech. Also nodeems ons Haiser fir soziale Wunnengsbau an der Rue de la Montagne 22 a 24 zu Iwwersiren deemnächst fäerdeg ginn, hu mir déi zwou Wunnengen ausgeschriwwen an d'Leit haten Zäit sech bis den 30. Juni vun dësem Joer ze mellen. D'Lëscht mat de Leit konnt der jo kucken. An och hei, nämmlecht wéi bei onse 15 50 plus Wunnengen, sinn d'Kritäre streng an et ass schwéier Kandidaten ze fannen, déi all de Kritären entspriechen. Hei scheiteren d'Kandidaten meeschtens un der Unzuel vun de Kanner, déi dann och nach bestëmmten Alterskritären entsprieche mussen. Mat 3 Schlofkummere sollen d'Kandidaten, Koppel oder alleinerziehend, entweder zwee Kanner iwwer 12 Joer oder zwee Kanner ënner 12 an eent iwwer 12 oder 3 bis 4 Kanner ënner 12 Joer hunn. Also guer net esou einfach, an dëst ass jo just ee vun de Kritären, de Revenu kënnt nach dobäi an de Fait, datt een net Proprietär vun enger anerer Wunneng muss sinn. Vun den 20 Kandidaten, déi mer erageschéckt, Kandidaturen, déi mer erageschéckt kruten, ware just zwee Kandidaten, déi de Kritären entsprach hunn. Den éischte Kontrakt de mise à disposition geet dann un d'Famill Faouzi Chabene fir d'Wunneng 22, rue de la Montagne mat 164 Meter carré. Si wunne seit 5 Joer bei ons an der Gemeng an hunn 3 Kanner. De Kontrakt fänkt och hei den éischten Dezember un, op 3 Joer a gëtt da vu Joer zu Joer verlängert. De Loyer ass op 1.057,40 Euro gerechent ginn an et gëtt eng Kautioun vun 1.000 Euro gefrot. D'Chargen, wéi Elektresch, Waasser, Kanal, Poubellen, d'Gemeinschaftsantenn an esou weider, déi ginn direkt vum Locataire bezuelt. All déi aner Konditiounen a Punkten entspriechen onsem normale Kontrakter vun der Mise à disposition. Wichteg ass just de Punkt, an deem de Locataire sech verpflicht, d'Kritären, duerch déi hien als Kandidat a Fro komm ass, och weiderhin z'erfëllen, well him soss de Kontrakt ka gekënnegt ginn. Da kënnt dat zweet Haus, dat geet dann un d'Famill Andrade Silva Marques Passareiro Bento Marques. Dat ass d'Haus 24 rue de la Montagne an huet och 164 Meter carré. D'Famill huet zwee Kanner an dat drëtt wäert laut Dokterzertifikat am Februar op d'Welt kommen. Si wunne seit zwee Joer bei ons an der Gemeng. Och hei fänkt de Bail dann den éischten Dezember un fir 3 Joer a gëtt da vu Joer zu Joer automatesch weidergefouert, soulaang d'Famill d'Konditiounen erfëllen. De Loyer ass hei op 827,93 Euro festgehalen. D'Chargë sinn och wéi uewen, muss de Locataire selwer bezuelen. Voilà, wann nach Froe sinn, soss géing ech Iech och bieden, dësen zwee Kontrakten zouzestëmmen. Merci. Jo. Jo, Serge. Jo, ech sinn net ganz averstane mat der Ausso, datt et d'Krittäre ganz erfëllt, well mir gi jo hei e bëssen an d'Zukunft luussen, datt dann iergendwann e Kand op d'Welt kënnt d'nächst Joer. Ech mengen, an där Hypothees, wann een déi Hypotheesen hëlt, da kéint een och soen, e Kand, wat haut oder den 30 Juni, wéi d'Demande erakomm ass, 11 Joer hat, dat huet och wahrscheinlech iergendwann en cours de route oder am Februar 12 Joer an dann ass vläicht och eng aner Demande, déi eligibel gëtt. Dofir ass dat awer e bëssen, jo, et ass net ganz strikt Reglement, ech kann e bëssen novollzéien, mee et ass awer eng nei Hypothees, déi een do opmécht, well ech weess net, inwiefern dat analyséiert ginn ass, ob Kanner do waren, déi elo schonn 12 Joer hätten an déi dann awer eligibel géife ginn. Dat ass scho sou analyséiert ginn. Ech mengen, dee Punkt, deen s du do uschwätz, hu mer och gekuckt. Dat Kand kritt awer méi spéit seng 12 wéi dat anert Kand, wat op d'Welt kënnt. Och, mengen ech, ass et bei eis och de Prinzip, een, deen eng Wunnecht huet, dee bleift och, kann emol an deene Wunnechte bleiwen. Ech mengen, dat gewannt ass vu lénks op riets, dat hu mer eng Kéier gemat. Dat war ausnahmsweis, well soss aner Leit iwwerhaapt net ënnerdaach komm wieren. An, mee wéi gesot, mir sinn, mir hunn dat do och gekuckt a mir hunn do probéiert och wierklech do ze soen, hei gutt, déi do, déi, dat ass fir de Februar a gutt, du kanns soen, dem Kand kann eppes geschéien, dat ass ëmmer méiglech. Mee dat do war am Fong d'Iwwerleeung. Mir haten dat do och kontrolléiert an déi do Famill entsprécht dann awer, well all déi aner entspriechen och net de Kriterien. Dass, ech ginn der Recht, wéi s de virdru gesot hues, déi Haiser do, dat ass, an Zukunft musse mer wierklech oppassen, dass mer net ze vill där Haiser do méi an d'Locatioun ginn, well et ass net dat Ideaalt. Mee mir wäerten awer och weider nach kucken, musse jo och kucken, dass mer eng gewëssen Offer kréien. Dat ass och de Problem, dee mir wierklech hunn. An do muss mer och nach eng Kéier mam Office social kucken a mat den Nopeschgemengen, ob een net do kuckt, dass een eventuell, da kann ee vläicht net ëmmer an eiser Gemeng bleiwen, mee dass een awer e gewëssene Park vu Wunnechten zu méi geréiert, well et ass ëmmer de Problem, och Kanner, déi dann bemol, wann d'Kanner ze al sinn, kanns de jo och net soen, Dir gitt eraus, da musse, bleiwe se eben och am Haus, kënne sech vläicht e bëssen anescht arrangéieren. Gutt, nächste Mee, jo. Ok, wann soss keng Froe méi sinn, géife mer iwwer déi zwee Kontrakten ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries? Jo. Voilà, merci. An da kéime mer op d'Virkafsrechter. Do géif ech dem Serge dann d'Wuert ginn. Jo, merci. Bei deem éischte Punkt vum Virkafsrecht geet et ëm en Terrain, dee Lieu-dit An de Gruwen huet. Dat ass eng Parzell agedroen an der Gemeng Schëtter ënner der Sektioun B zu Minsbech. Wéi am Compromis de vente notéiert, war déi initial Parzell mat der Kadasternummer 919 iwwer 3057 72 Ar grouss An déi ass an zwou Parzellen opgedeelt gi mat de Kadasternummeren 919 iwwer 44 42 an 919 iwwer 44 43. Bei der Demande vum Droit de préemption geet et a sech ëm d'Parzell 919 iwwer 44 42 mat der Fläch vun 38 Ar an 91 Zentiar. De Verkafspräis vun der Parzell, déi an der Zone d'activité économique communale Type I läit, wier 680.925 Euro. Bon, mir wollten a sech dem Gemengerot proposéieren, fir op d'Virkafsrecht ze verzichten, well de Schäfferot an sech keen direkten Intérêt gesäit fir dësen Terrain ze kafen. Am Dossier waren, wéi de Jean-Paul Thior virdru gesot huet, bedéngt duerch d'Prozedur, jo och déi Bréiwer, datt de Vendeur an de Keefer, datt déi och informéiert gi sinn, datt d'Gemeng kann e Virkafsrecht a Gebrauch huelen. Voilà, dat wier et zu deem Terrain zu Minsbech an der Industriezon op deeër Säit vu bei LAB hannendrun a beim Garage Weis. Merci. Dozou Remarken? Dat schéngt net de Fall ze sinn. Géife mer dat ofstëmmen? Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Folgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries. An den nächste Punkt ass och nach fir dech, Serge. Jo, bei deem Punkt geet et ëm e weidert Virkafsrecht, pardon, fir zwou Parzellen. Allebéid si se agedroen an der Gemeng Schëtter, Sektioun A, a se leien an der Kanecher Strooss, an der Rue de Kanach. Deen éischten Terrain mat der Kadasternummer 112 iwwer 48 28 huet eng Fläch vun 8 8 Ar an 40 Zentiar. Déi zweet Parzell mat der Kadasternummer 112 iwwer 48 29 ass dann 8 Ar an 21 Zentiar grouss. Allebéid si se am PAG als Zone mixte villageoise agedroen. A 4 an eng hallef Millioun ass de Verkafspräis fir déi 16,61 Ar, wat dann en Arspräis vun 270.921 Euro ergëtt. Bon, wann een dee Montant kuckt, dann dierft et relativ schwiereg gi fir op deem Grondstéck iergendwéi esou Logement abordable ze bauen. Dofir wollte mer an dësem Fall och froen, fir op d'Virkafsrecht ze verzichten. Merci. Jo, Serge. Elo sinn ech erliichtert. Ech muss awer just nach erklären, firwat Der dann de Proprietären an dem Acquéreur geschriwwen hutt, Nous vous informons que la commune de Chutrange a l'intention d'exercer son droit de préemption sur les parcelles précitées. Also déi si bestëmmt vum Stull gefall, wéi se de Bréif kruten. Jo, mir hunn hinnen ugeruff gehat an hinnen och Bescheed gesot gehat, dass dat, wat ech gesot hunn, den, also de Misär ass, de Schäfferot kann net decidéieren ze, ze, ze renonciéieren op den Droit de préemption. Ech mengen, mir hunn am Ufank, mir waren eng vun den éischte Gemengen, déi gesot hunn, mir mussen all Droit de préemption de Gemengerot huelen, well de Gemengerot däerf kafen, also ass och deen eenzegen, deen däerf op de Verkaf verzichten. Den, Dat ass jo dunn och ëmmer tiptop gaangen. Mir hunn dat jo och ëmmer dann heihinner bruet. Mee elo seet awer bei, op anere Plazen, wou dann Droit de préemptionen, do ass op d'Geriicht gaangen, wou dann d'Gemeng den Droit de préemption gezunn huet, an do ass dann an engem Urteel gesot ginn, d'Gemeng hätt am Virfeld laut Procédure administrative non contentieuse déi zwee missen informéiere vun der Intentioun ze kafen. An duerfir musse mer déi Bréif elo schreiwen. Also, dat ass immens komplizéiert a si mussen elo schéin op Zack sinn, all Kéier wann een erakënnt, dass mer, well mir hu jo och heiansdo den Acte de vente kritt, do stung dann och net ëmmer de Verkeefer dran. Well mir musse jo dann och de Verkeefer direkt wëssen, dee muss mer schreiwen, den Ukeefer, also de Verkeefer wësse mer ëmmer, den Ukeefer net ëmmer. An dann, Wéi gesot, an du muss natierlech dann draschreiwen, mir hunn d'Intentioun, well soss, wa mir soe vläicht, also dat do ass vun eise Juristen ofgeseent, déi hu gesot, schreift dat emol esou. Mir hunn natierlech d'Proprietären ugeruff, verschiddener hei, et ass elo net, Dir kritt elo e Bréif, Dir kënnt, do steet jo dann och dran, dass se kënnen eng Entrevue beim Schäfferot froen, fir dann d'Dénger ze héieren. Mir hunn gesot, hei Dir musst elo net bei de Schäfferot kommen, prinzipiell wäert de Gemengerot dat doten net huelen. Mee dat sinn all déi Prozeduren, déi kleng Spitzfindegkeeten, wou s de herno Wou herno den Déngen non Ech mengen, déi aner Formulatioun, déi war déi éischter, dispose de la possibilité d'exercer un droit de préemption. Ech mengen, dat ass legitim, dat kann ee schreiwen. Ech mengen, du muss deen aneren jo och just drop hiweisen an enger Pangprozedur, datt wann s de em en Recht ewechhëls oder wann s de em en Dommage méchs. Mee ech mengen, dat war also kloer. Also mir ware schonn ersuergt, datt mer elo géinten hei 4 an eng hallef Millioun ausgi fir en Terrain ze kafen dofir. Also ech mengen awer trotzdem, déi dote Formulatioun, dat geet awer e bësse wäit. Also do maache mer eis jo awer geckeg, wa mer jiddwerengem e Bréif schreiwen, mir maachen et, fir em dann unzeruffen, mir maachen et net. Mir, ech hat am Ufank, hat mir am Affekot och gesot, dem Jurist gesot, pourrait éventuellement, an du huet e gesot, uh, dat do, dat ass jo awer da schonn erëm, wann e gift verzichten. An du huet e gesot, da schreif, a bei deem aneren hu mer jo dunn och schonn pourrait geschriwwen, do ware mer eis eens, datt mer dat esou géinge schreiwen. An Zukunft wäerte mer och pourrait dann draschreiwen. Jo, d'Leit ginn natierlech ëmmer nervös, wa se esou e Bréif kréien, mee de Leit, am Fong ass et dem Verkeefer wurscht, deem ass et am Fong, dee kritt säi Geld, deem ass et jo egal vu wiem en et kritt, et ass just den de Keefer, deen, an de Problem ass jo elo hei nach relativ einfach, mee anscheinend sinn awer och op Plaze wou da schonn PAPe bemol op den Terrain waren an dann hat d'Gemeng e Virkafsrecht an dann huet d'Gemeng et kaaft, dann hat en anere e PAP drop gemat an d'Gemeng huet dann den Terrain kaaft an dat ass jo och net fair vis-à-vis vun engem Proprietär, fannen ech. Nico, du wollts nach eppes soen. Ech mengen, wann Dir am Schäfferot der Meenung sidd, et wier interessant fir d'Gemeng fir deen Terrain ze kafen, da kënnt Der jo schonn an der Äntwert dodrobber hiweisen. Da kënnt Der nach emol soen, voilà, dat ass ënner der Reserve vun der Approbatioun vum Gemengerot. Dat wier awer vill méi, vill besser fir de Verkeefer an déi ganz Ambiance, déi doduerjer entsteet, Wéi wann Der d'office schreift, wéi et elo steet, d'Gemeng hätt d'Intentioun, dat ze kafen. Dat schreiwe mer net méi, mee pour être. An deen zweete Bréif, dee war schonn ofgeschwächt, dee mer geschéckt hu bei deem zweeten Dossier, dee wär, esou wäerte mer an Zukunft och schreiwen. Ech mengen, dann ass et. Mee et ass richtig, wann Der wierklech d'Intentioun hutt, fir et ze kafen, da sollt Der de Leit Bescheed soen an da sollt Der déi Procédure non contentieuse entaméieren. Jo, mee hei ass d'Procédure non contentieuse. Hei ass se am Fong, déi ass entaméiert bei all, bei all Déngen. Wann, mee dat ass, dat ass méi wichteg, wa mer et wierklech wëlle kafen. Do muss mer besser drop oppassen. Am Fong kéinte mer hei soen, et ass egal. Mee wa mir emol am Gemengerot d'Diskussioun, jo, dat wier awer gutt, wa mer deen Terrain hätten, wéi d'lescht Kéier mat deem Passage zu Iwwersiren, wou mir hunn gesot, ma komm, kaaft dat dach. Dat kinnt hei och eng Kéier virkommen. An dann hu mir am Fong eist Recht aus der Hand ginn. An dass Wéi gesot, d'Liewe gëtt net all Dag méi einfach, mee mir hunn dat do, wäerte mer och an de Grëff kréien. Mir haten de Fall jo awer eng Kéier virun zu Mënsbech, wou. Zone d'activité zu Iwwersiren. Wou mer bemol awer en Terrain kaf haten. Mee do hu mer och nach en Terrain leien, dat ass awer och nach eng Reserve, an ech mengen, deen hate mer och deemools zu engem, zu engem gudde Präis kaaft. Oh, Jemp, dat ass scho ganz laang hier. Mee dat ass, well de Budget ni opgaangen ass. Gutt, da komm mir stëmmen awer och nach heiriwwer of. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Gutt, da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm d'Ers, ech muss elo mol kucken, d'Ersetzung vun engem Member an der Transportkommissioun. Do kritt de Serge Schnenken d'Wuert. Majo, an der Transportkommissioun huet virun e puer Wochen de President demissionéiert, aus perséinleche Grënn. An déi gréng Schëtter proposéieren dann en Ersatz fir den Daniel, an zwar wier dat dann de Marc Gemeinhardt, dee si proposéieren. Jo. Gutt, ginn mer och. Ass dozou keng Remarque? Géife mer doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. Ech och, pardon. Jemp Kauffmann? Jo, jo, jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries. Merci. An da komme mer nach un eis gewinnte Verkéiersreglementer. Do ginn ech dann Nora eng. Jo, merci. Dat si meng léif Reglementer. A wann Der averstane sidd, da géinge mer déi dräi Reglementer och zesumme stëmmen, wann dat ok ass fir Iech. Gutt. Also et geet eng Kéier ëm d'Rue de Senningen um Neihaischen, wou de Fuerverbuet Verbuet bis den 23 Dezember dëst Joer wéint den Aarbechten da verlängert gëtt. Och an der Rue Gabriel Lippmann, an der Zone d'activité, do zitt de Chantier sech an d'Längt an d'Strooss bleift fir de Verkéier gespaart tëscht de Gebaier 19 an 21 a viraussiichtlech bis den 31 Oktober nach mat. An dat lescht Reglement, dat betrefft dann en neie Chantier, dat ass de Chemin rural um Wäissebierg, wou d'Creos an d'Post am Gaang sinn hir Leitungen ze leeën. An do ass d'Strooss komplett fir de Verkéier gespaart, an zwar vum fënnefte September bis den 30 Oktober. Wann nach Froe sinn, soss géing ech Iech bieden, dës Reglementer dann zouzestëmmen. Merci. Do schéinen weider keng Froen ze sinn. Géife mer dat och ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge ass net do. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. De Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries? Jo. Voilà, da kéime mer nach un. D'Question écrite, an do hu mer eng hu mer scho beäntwert an dann war nach eng zweet do. Do ass et dann eng zweet Fro vun der DP an do ass et am Fong ëm déi ganz Iwwerschwemmunge gaang. Do wollt e. Ah, okay, kee Problem. Wéi? Déi ass fäerdeg, déi hate mer virdru jo schonn. Nee, zwou. Dat anert war eng Demande fir de PPF op den nächsten, den nächsten Ordre du jour ze kréien. Op éinescht hu mer jo net misse waarden, da kënne mer elo e bësse waarden. Gutt, Serge, Voilà, du mir hues haten eng d'Wuert. schrëftlech Ufro gestallt am Kader vun, oder an der Suite vun den Iwwerschwemmungen d'lescht Joer am Juli. Hat de Schäfferot gesot, si wären amgaang mat engem Bureau d'études, ech weess net méi genau mat wéi engem, ze kucken, fir eng Bestandsanalys ze maachen, wéi et zu deenen Iwwerschwemmunge konnt kommen an inwiefern een do kéint Mesuren huelen, fir dat ze evitéieren, datt dat net nach eng Kéier sech widderhëlt. An dofir waren eis Froen, well mer säitdeem elo net méi den detailléierte Feedback kritt hunn, ob dann do e Rapport gemaach ginn ass vun engem Bureau d'études, ob mer dee kéinten zur Verfügung gestallt kréien oder presentéiert kréien. wat d'Konklusioune vun deem Rapport waren a wat fir eng Mesuren da elo decidéiert gi si fir en place ze setzen, fir do preventiv ze agéieren. Jo, no de leschten Iwwerschwemmungen, ech hat dat jo hei gesot, do hate mer eng Entrevue direkt duerno hei mat de Pompjeeën, mat eise Servicer an och mam Büro Best. Wou Problemer waren, Haaptproblemer waren jo zu Al-Schëtter, ech mengen do waren 3 Haiser déi de Keller voller Waasser haten. Mëttlerweil hunn der zwee sech emol därer Héichwaasserbarrièrë kaaft, fir datt do an Zukunft näischt méi soll geschéien. Da war hannen an der Rue du Village, do hu mer awer schonn éiweg e Problem, mä dat ass och net direkt de Problem vun den Iwwerschwemmungen, dat ass méi de Problem, datt déi Leit déi ganz Isolatioun erausgerappt hunn. Ronderëm hir Déifgarage a soubal d'Waasser do kënnt, leeft dat deenen an d'Déifgarage. Do ass e Prozess, dee si mat engem Entrepreneur um Geriicht. Dir gesitt, do trëllt alles hëtt an har schonn zënter éiweg. Déi hu lo esou Plastik an d'Baach geluet, wou d'Wasserwirtschaftsamt gesot huet, Dir musst en eraushuelen. E läit nach dran. Si hunn dat och am A, well de Risiko ass, wann eng Kéier do elo staarke Reen kënnt, dass de ganze Plastik ënnen am Grill hänkt an dass nach méi iwwerschwemmt gëtt. Dann waren nach Problemer zu, bah, et ass ëmmer ee klenge Problem uewen an der Rue de la Cire, wann et do séier kënnt, do muss ëmmer opgepasst ginn, dass do de Grill opbleift. Dat ass uewen um Eck, wou de Roby Langers do wunnt, ganz uewen. An dann hate mer nach op der Sir zu Minsbech Problemer. Do war eng Famill, déi hat eng Pompel am Keller, déi dann mat Drock an de Kanal zréckpompelt. Onglécklecherweis war d'Waasser awer esou héich, dass dat an de Panzerschaf gelaf ass, dass de Stroum fort war. Du ass d'Pompel net méi gaangen. Mee deen hir Problem ass net esou grouss. Déi Famill, déi méi no bei der Sir wunnt, déi ass am gaangen, déi huet och eng Pompel. Dee wollt och eng Pompel abauen, ech weess net, ob déi dat elo gemat hunn. An dann ass do vis-à-vis déi jumeléiert Haiser, do ass, huet de SIDEST, fiert elo mam engem Kollekter am Kader vun engem Regenüberlaufbecken nieft dem Cadolto, do fiert do de SIDEST deenen duerch de, virun der Dier erduerch an dann niewendrun duerch de Goart. An an deem Kader hunn déi och zwou esou Pompelen elo agebaut kritt. Dat war d'Konditiounen e bësse vum Droit de passage, datt si awer net d'Waasser kriten. Dat heescht, do schéinen déi Problemer geléist ze sinn. Zu Al Schëtter, wat déi Résidence ugeet, do ware mer dann och mam Best op der Plaz. Do ass och e Projet gezeechent gi fir do eng Retentioun ze maachen. Ech mengen, wann Der de PAG gesinn hutt, do ass am Fong hannert der Haaptstrooss, hannert der Rue du Village Richtung Kallek, do war jo virgesinn nach eng Kéier Deen Haff, déi Häff, déi do, wou déi Agence d'assurance do ass, déi Häff do och eng Kéier ëmzebauen. An do ass eng ganz Retentioun virgesinn, an also direkt uewen un deem Gruef. Do hu mer, si mer a Gespréicher am Moment mat deem Promoteur, deem déi Terraine gehéieren, fir datt een do eng natierlech Retentioun mécht. Deen ass och Proprietär zu Iwwersiren, uewen un der Rue de la Cire. Dat ass natierlech net esou einfach, well déi sinn och net frou fir Retentiounen ze maachen, well déi soen, wa mir eng keng Retentioun do hunn, dann däerfe mir ni méi eppes aneschts maachen. Mee wéi gesot, zu Al-Schëtter si mer do madden amgaangen. Do ass elo kee Gesamtrapport gemaat ginn. Ech mengen, déi waren, si just op déi verschidde punktuell Dénger do agaang. Wéi gesot, zu Al-Schëtter läit e Plang vir. Zu Iwwersiren, Rue de la Cire, si mer, wäerte mer elo nach e Gitter virun de Grill maachen, dass den Dreck uewe fest, also uewen hänke bleift, dass dat net op de Grill geet, da geet deen net esou séier zou. Mee dat si Klengegkeeten. Dann hate mer och nach e Problem ënnen, wou ënnen an der Rue du Château, wou et dann eropgeet an d'Lachen. An do hu mer dann e Bureau d'études och ugestallt, déi hunn do e Projet ausgeschafft, fir do eng gréisser Rétentioun ze maachen op deene Wisen vis-à-vis vum, wou dann de Park an de Schlasspark erageet. Do si vis-à-vis déi Wisen an do hu se e Projet gemaach, fir do en natierlechen Damm ze maachen. Dat heescht, da géif een dat ganz Waasser vum Neihaischen, Dat kritt een eriwwer, ier et bei d'Haiser kënnt, virum Magirus zu Jacques, do e bësse méi erop, géif een dat eriwwerleeden an da wier eng natierlech Senk an do géif een esou en natierlecht Rückhaltebecken maachen. Dat do ass e Projet, do ware mer mat de Proprietären och eng Kéier zesummen. Do ass ee Proprietär, mat deem mer nach musse schwätzen, deen dat net esou direkt gesäit, mee do si mer amgaang drun ze schaffen. An an deem Kader hu mer awer och dee Bureau d'études chargéiert, eng global Etüd iwwer Staarkreen ze maachen. Dat heescht, do hu mer en Optrag ginn dem Bureau INCA, fir datt déi dat iwwert d'ganz Gemeng maachen. Si waarden do elo op de Feu vert vum Ministère, ech mengen, dat ass den Environnement, well déi huelen, iwwert de Waasserfong gëtt am Fong déi ganzen, déi ganz Etüd en charge geholl. An et muss een och déi Etüd, d'Resultat vun där Etüd hunn, fir dann och Mesuren ze maachen, well déi Mesurë ginn nëmme subventionéiert herno, wann déi Etüd virläit. Zu Al-Schëtter, do wou ech gesot hunn, déi 3 Haiser, déi do Waasser haten, do koum och méi Waasser, wéi es soss koum. Dat heescht, déi haten ni weidere Problem, mee do koum d'Waasser dës Kéier och e bësse méi erop an der Rue, an der Rue de Kanach dotëscht erausgelaf, wou et soss net erausgelaf ass. An ech mengen, do Ass och wichteg, dass mer déi Starkregenetüd do maachen, dass mer déi Terrainen do kucken. Wéi gesot, dat leeft alles, brauch awer seng Zäit, well dat muss vum Waasserfong ofgeseent ginn. An da muss ee wierklech kucken, wou kënnt bemol dat Méiwaasser hier? War et generell, well et méi gereent hat oder huet sech awer geännert? Well ënne bei der Sier sti jo elo zwee Haiser, déi hunn zwar Kompensatiounsmoossname misse maachen, och déi, déi nieft der Entreprise Lux do sinn, déi hat jo och hanne missen ausbaggeren. Dat ass och gemat ginn, also et ass och alles kontrolléiert ginn. Mee wéi gesot, mir sinn amgaangen, dat geet alles net esou vun haut op moar, mee mir, déi, déi, déi ganz Staarkreensetüd, déi kënnt an da muss mer dorophi wierklech konkret Projeten ausschaffen. An, wéi gesot, dat ass och ëmmer dann de Punkt, mat de Proprietären eens ze ginn, well verschiddener, déi gesi kee Problem. Du hues der awer och, déi da vläicht e Stéck oder esou hu wat dréchen ass, déi da fäerten. Mee d'Waasser steet jo och do net wochelaang. Dat ass jo just ee Moment, dass dat do kann an d'Lut goen an da muss ee vir iergend esou e Bauwierk maachen an dass dann erëm erofgeet. Mee mir sinn am Gaang mat all deene Saachen do. Ech mengen, mir sinn och Interess, also fir eis ass och wichteg, dass d'Leit net, net andauernd do Waasser kréien, well ech ka mer virstellen, dass ee wierklech net ganz roueg schléift, wann déck Wiedere gemellt sinn an et hätt een eng Kéier d'Waasser am Keller. Wéi gesot, do si mer amgaangen dermat. A just zur Situatioun zu Schraasseg, do war et jo och ganz schlëmm. Zu Schraasseg, do, ma dat muss mer beim Starkregen och kucken, wou dat och hierkomm ass. Do hu mer och de Flughafen, do solle jo elo Ännerunge kommen, wann dee Glykolsdamp. Déngen do fäerdeg ass, da soll jo manner Waasser, mee dat ass och de Flughafen, deen do spillt an do kri mir och net ëmmer alleguerten d'Donnéeën, mee dat gehéiert awer och zu deem ganze Konzept an dat geet dann och Bireler Baach erof, do ass och alles dann ausgeschwemmt, dat, jo. Mee wéi gesot, do hu mer elo nach, mir waarden op wierklech op déi Etüd, déi, déi awer, mengen ech, wichteg ass a méi wichteg ass ewéi jee. Well um Neiaischen ass et jo esou, datt een, am Moment kéiere mer jo do och nach den, den, wa mer d'Rue de Senningen nei maachen, kéiere mer jo elo nach dee ganzen Iwwerflächewaasser, wat bis elo am Fong ëmmer esou op d'Säit do verlaf ass, dat gëtt elo alles nach an de an de Kanal gekéiert, dat an dat gëtt och am Ufank gëtt och gëtt dat gepompelt an da geet dat duerch de Bielergronn erof. An an Zukunft, wann ee wierklech eng Retentioun zu Minsbech mécht, kann een och eng Kéier dat Iwwerflächewaasser dann d'Lachen oflafe loossen an da kann dat och an déi Déng. Mee dat sinn awer alles e bësse méi komplizéiert Etüden an da soen net, datt mer es elo maachen, datt elo déi eng dréche sinn an déi aner bemol ënner Waasser stinn. Mee mir sinn do derhanner. Soubal dat méi konkret gëtt, wäerte mer dat awer och hei eng Kéier weisen. Ech mengen och do. Jo, egal, Serge, du waars am Gaang. Ech hu just nach e puer Froen zu de Remarken, déi gemaach gi sinn. Dat eent war mat de Flexparkplazen. Okay, si géifen deenen erëmkommen. Sinn se dann entretemps erëm opgemaach ginn, datt all Mënsch do ka parken, oder si se nach ëmmer blockéiert, datt se, also well. Also Se misste lo frësch gezeechent, well d'Techniroute war lo am Gaang alles ze zeechnen. Dat ass alles ewech, jo. Ok. Gutt. An dann dat anert, ech mengen, du has dat ugeschwat um Groussbuer, jo, do war dee Problem mat deem Déngen. Ech mengen, et war och net nëmmen, datt do d'Loft drënner gaang ass, ech mengen, do lung um Buedem, wéi de Reen dra gereent huet. Bon, ech wollt just soen, et ass e bësse schued gewiescht, well déi Pottoe stungen do, do war alles ofgespaart, d'Waasserspillplaz war ofgeriicht. Ech mengen, de ganze Summer war d'Waasserspillplaz zou. Do hätt een och kënne, mengen ech, éischter eng Kéier intervenéieren. Also ech weess elo net, ob d'Pottoen e Sécherheetsrisiko waren, mee soss hätt ee wéinstens d'Waasserspillplaz erëm kënnen opmaachen. D'Waasser, jo, do war iergendeppes futti. D'Waasserspillplaz, pardon, jo, d'Waasserspillplaz ass och net, ech war da iwwerhaapt nach Waasser do dran, well normalerweis dréchent déi ëmmer aus. Nee, wéi et gereent huet, jo, mee. An dann eng lescht Fro, Vue que datt den d'Haus hei vis-à-vis fräi gëtt an vue que datt den Interesse d'Haiser esou séier besetzen, wollt ech froen, wéini dann ausgeschriwwen gëtt, fir datt en neie Locataire kann erakommen, ier mer elo erëm ze laang waarde fir en auszeschreiwen. Mir hunn nach eng Lëscht mat Kandidate vum. vun deenen Haiser hei a mir wollten eventuell kucken, ob mer mat dëser Lëscht dann och een huelen, fir an dat do, da brauche mer dat net méi auszeschreiwen. Ech mengen, wann déi dann d'accord sinn, fir an d'Appartement ze goen, dann. Jo, ech mengen, da misste mer awer och all d'Lëschten huelen, déi mer haten, well elo hunn jo vläicht Leit sech net gemellt, déi sech soss gemellt hunn. Ech mengen, da misst een eng cumuléiert Lëscht awer huelen, well soss ass et awer net ganz fair. Also ech si ganz dofir, fir eng Kéier Lëscht ze maachen, amplaz datt mer all Kéiers ausschreiwen an da méintlaang Wunnengen eidel stoen hunn. Dofir sinn ech ganz averstanen. Mee ech mengen awer elo net, fir sech eleng op déi Lescht ze baséieren, ass vläicht net de richtege Wee, mee. Jo, du hues vläicht, du hues Recht. Ech menge mir solle vläicht fairerweis eng Kéier ausschreiwen, mee vläicht net just fir dat Appartement, mee datt mer einfach soen, hei fir déi esou eng Wunnecht ausschreiwen an dann datt mer d'Leit op eng Lëscht sëtzen. Dat ass scho richteg, datt, a wann ee sech ofmellt, eppes huet, datt, wéi de Fong am Fong an d'SNHBM, datt ee esou eng Lëscht aféiert. Dat géif ech och besser fannen. Da géife mer dat do nach eng Kéier frësch ausschreiwen. Ech mengen, dat kascht jo och net d'Welt. Da maache mer dat nach eng Kéier. Dat ass och gutt. Jemp, du waars am Wort. Jo, ech wollt froen, mir hate virun e puer Méint hu mer hei déi Konventioun ënnerschriwwen mat der, mat der Marberry Bertrand, fir nees eng Kéier do den, deen Hall ze verlängeren, well jo nach den Hall technique net fäerdeg ass bis dann. An do hu mer jo nach, op där aner Säit huet jo och nach d'Gemeng en Depot, wou s du gesot hues, wou Gott sei Dank den Theaterfrënn mat mat d'accord ware fir anscheinend dat alles ze entsuergen. Du has de gesot, du giss ons eng Kéier hei soen, wéi et mat deem Déngen elo weidergeet. Nee, mir, mir sollten eng Kéier deen Depot kucke goen. Deen Depot ass ganz nei amenagéiert ginn. De Luc huet dat ganz propper an d'Rei gemat gehat, alles erausgehäit. Nee, nee, den Depot mat den Theaterfrënn, dat war ënnert der Schoul. Nee, nee, si haten Och uewenaus haten si och. Nee, do hat d'Fantasie hat do nach alles trëllen an 't war alles lauter ale Krëppeng an ween, 't war nach Saachen do an dat hu mer propper geraumt. Bon, ech giff proposéieren, mir kënnen dat gär eng Kéier kucken. Ech mengen och, och am Centre, dat ass och alles, ech mengen do hu mer och elo nach weider Regaler kaaft fir dat propper ze ze stockéieren, och ënnert dem Déngen, ënnert der Maison Relais, do sinn e ganz Koup Saachen, déi och emol liquidéiert gi sinn. An wéi gesot, deen doten Depot, do hu mer all méiglech Saachen och nach stoen. An da beim Bertrand och, jo, et gëtt Zäit, dass mer mat deem anere Projet weiderkommen, well mir si wierklech do virbäi an hanne widder iwwerall. Gutt, soss nach Froen? Dat schéint net de Fall ze sinn. Roby, och näischt? Alles, alles gutt. Ma da géif ech Iech villmools Merci soen. Dann e schéine Rescht vum Owend nach. A wéi gesot, mir mellen äis elo wéinst der Aarbechtssitzung. Mir kucken dat elo kuerzfristeg, Iech do Bescheed ze soen. Voilà. Villmools Merci.